แล้วนะโฆษณา iPhone อะนะติด2 ทีเลยอ่ะโอ้เหรอวะเชี่ยไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้แค่ iPad ตอนนี้อุปกรณ์ iOS ที่ผมพอใจที่สุดก็ iPad พอแบบพลังก็เยอะพลังก็เยอะทำงานได้ดีนะครับผมชอบที่สุดเลยนะไม่ได้ชอบเครื่องอื่นเลยโอเคสักครู่นะครับผมต้องหาอะไรกินด้วยไหมเนี่ยกลัวจะไอ้นี่มากน้ำขนมติดไว้เชียไอทิชชู่มีแต่ขนมไม่มียังไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ไปเซเว่นด้วยกูไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะไม่ได้ไปเซเว่นไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยในห้องมีแต่มาม่านะโอเคthank you เพื่อนที่มาล้างเสร็จมาโอเค คันนิดหน่อย iPhone 3 คลิปติดเอ้ยเฮียโฆษณาเด้งบ่อยวะตายห่าโอเคมาโอเคสวัสดีครับกับผมเต้มาท้อมาตอนนี้เรามาเล่นอยู่ในเกม Genshin Impact นะผมพาร์ทที่86นะผมแต่ผมทำหน้าปกผิดเป็น85โทษทีเดี๋ยวผมไปแก้ทีหลังนะผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมตอนแรกผมว่าจะเล่นอีเวนต์นะครับผมจะได้อีเวนต์ก่อนคาบอะไรบนจอยกูเต็มหมดเลยวะเนี่ยแล้วนะทิชชู่กูมีพร้อมไม่ต้องห่วงAll the world holds dear is but a backdrop of constant motion. I stand before it, alone and unchanging. คุณจะรับฟูรินะเฮ้ยไม่ต้องนะไม่ต้องไอ้นี่เดี๋ยวสปอยไม่เอาอย่าโอเคมา ตอนแรกว่าจะเล่นอีเวนต์นะครับผมจะเล่นอีเวนต์นี้เพราะมันเหลือ8 วันแล้วแต่มันบอกว่าให้เล่นเนื้อเรื่องก่อนเพราะว่าอาจจะมีภารกิจระหว่างทาง
นะครับผมที่ต้องที่ต้องมาเคลียร์ก่อนนะครับผมโอเคมาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาอะไรกินดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดหิวระหว่างทางผมอาจจะสั่งอะไรกินแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้มาเริ่มกันเลยผมไม่ได้เล่นมา2 สัปดาห์ติดเลยนะครับผมเพราะว่าเรียกว่าไงเดียคือไม่มีเรียกว่าไงเดียคือเกมชินตอนนี้มันเรียกว่าไงเดียคือมันลูปเดิมอ่ะมันยังลูปเดิมเหมือนกันผมก็เลยแบบยังเบื่อเกมอยู่นะครับผมแต่ว่าอีเวนต์เนี่ยอีเวนต์พวกเก็บเพชรหรืออะไรเนี่ยมันทำให้ผมมีแรงจูงใจกลับมาเล่นบ้างนะครับผมมาคือมันควรคือเอาจริงนะคือมันควรทำแบบคอนเทนต์ให้มันไอ้นี่หน่อยแล้วกันแบบมันแบบมันสนุกกว่านี้อ่ะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าตอนนี้คือมันเนี่ยมันซ้ำอ่ะมันซ้ำมันกิจกรรมมันซ้ำมันบ่อยเกินไปอ่ะผมเลยเบื่อลูปเลยบวนลูปโฮโยไปหน่อยนะครับผมแต่เนื้อเรื่องผมยังไงก็เล่นอยู่แล้วนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวดูสิอ๋อใช่กลับไปฝากแป๊บนึงตอนนั้นลงโอเคช่างแม่งไปไม่เป็นลิฟต์ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮียกดผิดชิบหายคอนเทนต์เลยไอ้เฮียเริ่มมาก็คอนเทนต์เลยไอสัตว์เริ่มมาก็คอนเทนต์เลยกูแม่งI knew you'd miss me. แม่เริ่มมาก็คอนเทนต์เลย Strike a pose. ไอ้เฮียผิดวาร์ปอ่ะเมโลพีดเนี่ยเหรอวะใช่เหรอเหรอวะก็ไม่ใช่ยังไงเราก็ต้องขึ้นลิฟต์อยู่ดีอ่ะเรียกไหมวะโอเคเสียงดังไหมปะหรือยังไงมันเบาเลยแหละทำไมรอบนี้มันเบาวะใครแล้วปรับเบาขนาดนั้นเลยก็ห้า Paimon coming in. Paimon coming in. Is this level okay? Can you hear Paimon? แต่เสียงสนทนาเดี๋ยวเอาไว้เหลือ4ดีกว่าเผื่อผมพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วผมพูดแทรกระหว่างที่เดินหรอกมันไล่อยู่อ่ะเดี๋ยวเสียงมันตีกันเบานิดนึงนะโอเคเดี๋ยวก่อนสิมา This world is full of unsolved mysteries. What shall we do? ไปรู้สึกว่าเหมือนผมจะมาตีบอสลิมิตเบรกของฟูรินะบ่อยไม่ได้ไปฟาร์มเลยผมไม่รู้ว่าไอของฟาร์มนี่อยู่ที่ไหนอ่ะไอเนี่ยไม่รู้ของฟาร์มอยู่ไหนอ่ะอ้าวเชี่ยกูเอาไปให้ใครวะโอเคเลือดใช่ไหมชำนาญท่าพลังชีวิตอ่ะยืมใครดีวะบาบาร่าขอโทษทีขอยืมก่อนขอโทษทีขอยืมก่อนนะดอกไม้โลกผมเกิดแล้วนะผมไม่รู้ไงหาที่ไหนอ่ะเหี้ยพลังป้องกันขอยืมหน่อยมีไหมของบาบาร่ามีไหมพลังชีวิตอีกเหรอ
คืออะไรเนี่ยพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมันคืออะไรวะเนี่ยวารูคาชาโกรลองดูหน่อยแล้วกันมาเฮียมาปุ๊บกูก็อัพอาร์ติแฟกต์ก่อนเลยเฮียหมดแล้วเหรอความแรงขี้ออกเว้ยช่างแม่งเอามาวาลูคาชาออกใช่ไหมป้องกันโบนัสรักษาเอามาเนี่ยความเสียหายไฟไม่มีคลิออกพลังโจมตีขีน้อยไปออกพลังชีวิตป้องกันเยอะไปออกความแรงคีป้องกันเยอะไปออกอัตราคีเก็บไว้ก่อนจำนานธาตุnoไอสัตว์ออกพลังป้องกันเอาเข้าไปอัตราคีโจมตีความแรงคีเก็บไว้ความเสียหายโจมตีปกติกับชาร์จเก็บไว้ก่อนโจมตีพลังชีวิตเพิ่มขึ้น2ตัวโอเคอย่างน้อยก็8มาแป๊บนึงนะความเสียหายชาร์จปกติพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอันนี้น้ำที่เราใส่คือโบนัสน้ำเอาพลังชีวิตเยอะๆก่อนเอาให้ฮิวเอาให้พลังการฮิวของนางมันเยอะกว่านี้ก่อนงั้นผมใส่อันนี้ไปก่อนดีกว่าโจมตีพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 20% โอเคมันก็ 20% อยู่ดีนี่หว่าพลังชีวิตโอเคขอนี่อีกเวลหนึ่งอันนี้อีกเวลหนึ่งอีกเวลหนึ่งตาขี้ความในขี้เก็บไว้ความเสียหายน้ำ15เสียหายน้ำไม่รู้เว้ยไปช่างแม่งส่งมาไปให้ส่วนตัวโอเคครับไปทีนี้ก็อ้าวเฮียลืมไปตัวนี้มันไม่เข้ากันช่างแม่งเอาไปเท่านี้ก่อนไปเริ่มได้สำหรับแอค5จัดไปก็คือใกล้ออกแล้ว This is the life. Wait a sec. Isn't something important supposed to happen today? Oh, today's our big day. We're supposed to leave the Fortress of Mirapede. Come on, we've got to go complete the release procedures now. แล้วแม่งผ่านไปกี่วันวะเนี่ยเราถึงได้ออกจากที่เนี่ยการต้อนรับของคนบาปมา45 วันเราอยู่ที่นี่ครบ45 วันแล้วและนี่ก็วันออกของเราวันที่เกิดเรื่องไอ้ที่ว่าน้ำบรรพการมันทะลุออกมากี่วันละ10 กว่าวันใช่ไหมไงสวัสดีครับเจ๊
Please, sign here. This document will be effective immediately upon signing, and you two may exit the Fortress of Meripede via the regular channels. It's been so long since we've been to the surface. Let's hurry up and... Huh? เฮ้ย What's happening? อะไรถล่มอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรนะฮะ I'm fine, thanks. But I wonder what that tremor was just now. Let's go ask the Duke. โอเคการเริ่มต้นชีวิตใหม่ใบอนุญาตปล่อยตัวใบอนุญาตปล่อยตัวแม้จะเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนจ้าว่าไง Your Grace? Ah, good to see you two. Is there something you wish to see me about? Yeah, what was with that earthquake just now? Ah, that. The tremor didn't originate from the seafloor. In fact, it seems it came from the surface. Over the years of serving as the warden here, I've developed a sense for distinguishing between what occurs on the surface and what occurs underwater. Besides, the seal that Monsieur Neuvillette set in place won't fail so easily. So the fortress is okay? มันคือน้ำบัพการใช่ไหม If you recall our last incident, if there really were a problem, there would be crowds of inmates in a panic right now. Huh, you've got a point. Okay, seems we need to get back up to the surface and ask about what happened. By the way, do you know what day it is today? จะไปแกล้ง I เขาอีก believe today is this month's pipe cleaning day. Wait, seriously? ถ้าพูดอย่างเป็นทางการแล้วก็เรามาบอกลาคุณนะ Ah, yes. Have you completed your release papers? เดี๋ยว Yep. It's you two. Are you leaving now? ไง That's right. Today is our last day in prison. But now that Paimon says that, it doesn't feel like we วาง were กาดไม่ลงเลยเฮียเจอ It's ที actually been pretty nice. เฮ้ยดูแลเราดีมาก Oh yeah, Paimon feels fond of this place now. Then be sure to come back and visit. I'll miss you. จ้า If you've signed the release papers, then you're free to go. The guards will escort you out. You're not going to see us off? I knew you'd ask. All right, sure. Let's go. Well, you actually agreed. No worries, you must be busy. Paimon was just joking. Ah, so you do have a polite side, I see. After being down here for so long, I imagine you must feel like you're lacking companionship. Shall I come along too? ไม่เป็นไรไม่ได้จะลาและลารับซะหน่อย Yeah, don't worry, we'll come back to see you. Yeah. Paimon really likes the cafeteria here. The chefs sure do know how to make good grub. I hope you won't be here as convicts the next time I see you. We'll do our best to stay out of trouble. กูจะกลับมาเป็นนักโทษเพื่ออะไรอะ Fortress of Meripede is finished. That's the end of another chapter in our journey. And since Neuvillette was the one who asked us to come here, we should probably go report to him now. Next up, the Palais Mermonia. อืม You're going to see Monsieur Neuvillette? ไปหาไอ้ฟูริน่าก่อนว่าเป็นยังไงบ้างอะ I'm sure just your regards will do, no? I believe it would be the polite thing to do. You're right. I've heard the Palais has been terribly busy these days. Tell him that I hope he hasn't been overwhelmed by the recent string of troubles. แต่แผ่นดินไหวตั้งแต่เริ่มต้นของวันมานี่มันก็แปลกๆนะ แน่ใจนะว่าผนึกมัน โอเคอะชอบไม่ไว้ใจ โดยเฉพาะเทรลเลอร์ที่เพิ่งฉายไป ไอ้เฮียโคตรวางกาดไม่ลงกูพูดแค่นี้อะไรวะเนี่ย
อ๋อก็คือไปพระราชวังนั่นแหละไปก็แปลกดีเฮ้ยไอตัวนั้นมึงจะไม่บอกลากูหน่อยเหรอไอคนที่มารับเราอะอะไรวะเป็นตัวละครใช้แล้วทิ้งเหรอวะโหไม่ได้เลยมึงไม่บอกลากูเลยเหรอ45 วันนะเราอยู่กันมาเป็นเดือนนะเราอยู่กันมาเป็นเดือนมึงไม่คิดจะบอกลากูบ้างเหรอมันหายไปไหนวะว้าไปเลยอ้อว่ะลืมไปแต่ช่างเหอะผมว่าชมวิวบ้างเหอะเชี่ยวาร์ปผมไม่รู้อ่ะคือมันเกมมันเร็วอ่ะไม่รู้แล้วก็ลงมาที่นี่นานเหมือนกันลงมาที่นี่นานพอสมควรไม่ได้เดินชมวิวหรืออะไรเลยขอเดินชมวิวก่อนเถอะมันคงไม่ละลายไปกับน้ำใช่ไหมนะไม่ใช่ดิทุกคนอพยพทันหมดไม่น่าใช่ไปนั่งรถรางสายนาเวียกลับไปด้วยอ้าวไม่ใช่ว่าขึ้นไปข้างบนเหรอเมโมเรียที่ไหนวะเมโมเรียนี่เดี๋ยวขอเปิดแมปดิเมโมเรียที่ไหนวะโอ้ โอ้ตรงนี้เหรอเฮียกูก็นึกว่าที่เราจะไปนี่ก็คือข้างบนแล้วก็เดินไปหาพอดีอ้าวไอ้เฮียไม่ใช่เว้ยกูเข้าใจผิดแล้วเนี่ยอ๋อHoly shit อ๋อเรายังไม่ได้นี่หว่าเรายังไม่ได้ขึ้นข้างบนนี่หว่าโอเค1 เดือนที่ผมไม่ได้มาที่นี่อ่ะ1 เดือนอ่ะคิดดูโอเคไงต่ออ้าวเอาไอ้เหี้ยมึงเป็นแอสเซทแล้วมึงก็ไม่ให้กูกลับขอบใจไปละไอ้เหี้ยแอคนี้เขาว่าตึงเทรลเลอร์โผล่มาขนาดนั้นพี่เอ้ยไม่ตึงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วพี่น้ำท่วมน้ำท่วม1 เมืองอ่ะพี่คิดดูแล้วมันเป็นเพราะเทพน้ำอ่ะพี่ว่าไงอ่ะมันจะไม่ตึงอ่ะแต่ถ้าเนื้อเรื่องมันยาวมากนี่ผมอยากจะหาอะไรกินมากเลยเนี่ยเอาจริงไม่เล่น The Palais Mermonia sure is buzzing with activity today. อ๋อไอที่ว่าคนเยอะเนี่ยนะโอเค Halt! Huh? Oh, it's you two. Apologies. Monsieur Neuvillette did say you'd be welcome at any time. จ้า Excuse me. Would you mind helping me take a look at this report? I'll be right there. Sorry, I've got my hands full here. You can see yourselves in. จ้าขอบคุณ Everyone's so busy. Seems a lot has been happening. เรื่องอะไรล่ะเนี่ยที่ว่ามันยุ่งกันเนี่ยนี่อย่าบอกนะว่า1 เดือนที่ผ่านมานี่คือไม่มีแสดงละครเลย Hello. You've come at the right time, but you'll have to wait for just a moment. Oi. As there are some urgent matters I must tend to first. รอ In the meantime, please have a seat. If you'd like to have something to drink, let the Melusine outside know. อะไรวะ That's all right. We just ate. เฮ้ยแปลกๆนะทำไมมันต้อง Very โอ้ well. มันถึงขนาดนั้นเลยเหรอ Let's take a break over there while we wait for him to finish his work.
ฟุยน่าอยู่ไหนอ่ะ All right. That should wrap things up for now. Are you done with your work? Yes, sorry to keep you waiting. ว่าไง Today should be the day you were released from the fortress of Meripede, and it appears that you have managed to complete all the release paperwork. That's right, and we came here to see you right away. ฟุยน่านั่งกินเค้กอยู่มั้งเอ้า A massive whale. Do you have any idea what that might be? Judging from your description, that cannot have occurred in any ordinary waters, but rather something like the primordial sea. A whale of that size and shape cannot usually be found in the waters of Tevat. Therefore, we can only assume that Child is presently immersed in primordial seawater. Immersed in primordial seawater? What the hell? Is he okay? ไม่ใช่ชาฟอนเทนนี่ก็ไม่เป็นไรหรอกMost people wouldn't be capable of entering in the first place. I'm not completely sure how he could have gotten there myself. ยังมีอีกเรื่องที่จะถามนะ Yes? What is it? แรงสะเทือนก่อนหน้านี้คืออะไรอ่ะOh, right. Paimon felt it too. We asked มา the ปุ๊บ Duke ก็ and he เป็น said แล้ว it wasn't from underwater, so we figured you might know something about it. คุณท้าพ่อสวัสดีครับมา It turns out that I have just received a report about this particular matter. In fact, that's exactly what I was busy with a moment ago. อ๋อ The source โอ of เค the tremor was here on the surface near Poisson. After the Poisson. shaking stopped, the water levels in the Poisson area rose at an alarming rate. The water levels rose? หมายความว่าไง No. What about all the people there? Fortunately, the water levels only rose for a short period of time and have already returned to normal now. However, I still have a bad feeling about the whole phenomenon. พอซองนี่เดี๋ยวนะ หมายถึงแถวหน้าประตูเมืองใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเหมือนตัวอักษรพอซองนี่น่าจะจำได้ในแมปนะใช่ปะใช่แถวที่เรามาประตูเมืองปะใช่ปะสวัสดีโอเค thank you if one music ad is annoying อ๋อ iPhone music ad is annoying มันเป็นอย่างนั้นแหละโทษทีมาทีเกินเหตุผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวผมได้รายได้หรือยังไอ้เหี้ยโฆษณาเด้งเป็นว่าเล่นเลยไม่เข้าใจเหมือนกันIf the change in water levels is connected with the leaking primordial seawater, then the situation in Poisson may be much worse than it appears. Navia should be in Poisson, right? We need to go check on her. นาวีเหรอวะสำนักงานใหญ่องค์กรกุหลาบแสงก็อยู่ที่นั่นด้วยอ๋อพอซองคือเมืองใต้ดินเหรออ๋อ I would also like to go there as soon as possible, but I'm afraid I can't leave just yet. We must immediately formulate disaster prevention plans for the surrounding coastal areas to avoid potential catastrophes. I'll have to ask you two to go to Poisson first. I'll meet you there to check on the situation once I finish things here. โอเคตามนั้น There's no time to lose. Let's get going. Please be careful. เชี่ย The two of you have my thanks. If you need any help, just let me know. ทำไมรู้สึกเหมือนคนภาคเขาเปลี่ยนเสียงไงไม่รู้ไม่ได้เปลี่ยนคนภาคใช่ปะเสียงแปลกๆอะเสียงคนเดิมทำไมมันเสียงแปลกๆวะเสียงไม่เข้มเหมือนแพทที่แล้วรอบนี้เหมือนเสียงเขาเองเขาไม่ค่อยดัดเขาไม่ค่อยอะไรเลยโอเคที่ไหนวะโอ้โหนี่ไงก็คือแถวๆนี้แล้วเดี๋ยวนะแถวกุหลาบน้ำฮะอยู่ตรงนี้เหรอเหรอวะเดี๋ยวนะอ๋อโอเคเมืองตรงนั้นเฮียแม่งสู้จำไม่ได้เลยค่ะไม่ได้ขึ้นบกนานมากไม่ได้ขึ้นบกตั้งแต่นี่ละตั้งแต่เล่นอะไรวะตั้งแต่เข้าคุกอ่ะตั้งแต่เข้าคุกอะไรวะแพทที่แล้วอ่ะไม่ได้ขึ้นบกนานมากมามันเป็นยังไง
มีวาร์ปตรงเควสกูก็เพิ่งเห็นนี่แหละ What happened here? อาคารต่างๆพังเสียหายบนถนนแทบไม่มีคน เฮ้ยน้ำประภาการเหรอ ใช่เหรอ มาถึงนี่เหรอ Around here, right? We need to make sure she's still. Jaima means we need to check on her. เดี๋ยวนะ ประชาชนตั้งกี่คนวะ เชี่ยที่นี่มีประชาชนเยอะมะมันเยอะพอที่เป็นหมู่บ้านหนึ่งได้เลยอ่ะ เฮ้ย ใช่เหรอทำไมขึ้นอยู่บนหลังคาเฮ้ย เดี๋ยวจริงเหรอทำไมน้ำตรงนี้มีแสงวะ กูปรับไฮปะแป๊บนึงนะ ปรับไฮปะโอเคปรับไฮน้ำตรงนี้ทำไมมีแสงวะ โอเคไปถามคนนี้สิ ยังไงเนี่ย แล้วทำไมขึ้นไปข้างอังคารวะน่ะ We haven't seen a single soul all the way here. Oh, this is getting scary. What will I ever do now? ประสบภัยพิบัติเหรอ Someone on the roof over there. Just stay put. We're coming up. Watch your balance. อ๋อโอเค All right, just hurry. มองไม่เห็นกูเลย อ๋อ สนใจช่วยคนแหละอ่ะ I'm not young anymore. How will I survive on my own? ใช่เหรอ My Desiree. ฮะ He looks pretty sad. เฮ้ยจะไปหาใครก็รีบไปหาก่อน My leg! ขา How could this have happened? It hurts! Just hang in there. Help is on the way. You can hold my hand if it makes you feel better. คืออะไรวะ แป๊บนึงนั่นโคลนหรือ เดี๋ยวนั้นโคลนหรือน้ำวะ ตกลง ตอนนี้สิ่งเดียวที่จะทำร้ายชาวฟอนเทนได้คือน้ำประภาการ คืออะไรอ่ะเท่านี้มีคน โอเค มีคนบาดเจ็บอยู่ตรงนั้น ลงมาข้างล่างใช่หรอ She's over there. รอดใช่ไหม Hey, Navia, are you okay? ประชุมอยู่ ก็น่าจะรีบส่งคนไปช่วยเหลือให้มากที่สุดนะครับ ไง You're here. We heard there was a situation in Poisson, so we came as quickly as we could. Yes. As you can see, the water level suddenly rose. Caused quite the disturbance, in fact. ก็คือน้ำธรรมดากับน้ำประภาการแบบผสมกัน เอาง่ายๆมลพิษทางน้ำแหละประมาณนั้นแหละโอเคท่านว่าเสียงภาคดีที่สุด ไม่ได้แตะนาน แสดงให้รู้ว่าไม่ได้แตะที่เดียวโอเคที่นี่อยู่เกิน100 คนนะฮะบอกมา มันยังไง There was a wounded resident next to a building southeast of here. We've already transported him to safety, but we've run out of medical supplies. He's wounded? How badly? He fell, so it's probably a broken leg. He's pretty shaken up. When the water level rose, he desperately climbed up to the roof. Once the water receded and he saw the ground, he became terrified and eventually... Huh? เดี๋ยว Jump down then. Find the leader of Squad 1 and tell him to take the wounded resident to see a doctor. He should know where to go. อันนี้หมายถึงลุงที่เป็นUnderstood. อารักขา I'll take over his search and rescue mission in the meantime. ลุงที่เป็นอารักขานาเวียในพาร์ทที่แล้วนั่นปะ All right, you'll be in charge.
I'm sorry. Where were we? The situation in Poisson? Ah, right. Allow me to explain. A little earlier, we suddenly heard a loud noise. At first, everyone thought that something might have exploded in the waterways. อ้าวแล้วอยู่ดีๆเสียงก็เบาลง Water started pouring out from everywhere. อ่า The rushing water seemed a little odd, almost like the unique color of primordial seawater. Some people didn't realize the danger and thought it was just ordinary water leaking from somewhere. มึงอย่าบอกนะว่าดื่มเข้าไปอ่ะ Who happened to be close to the water didn't have a chance to escape. As the water levels rose, they suddenly disappeared. They were all dissolved. Those who realized what was happening started to flee in a panic, desperately trying to get to higher ground. Many were injured in the stampede, and some people fell from significant heights. โอ้โหเชี่ยเอ้ยแป๊บนึงนะ The Spinach Rosula initiated rescue operations as quickly as possible, but there have been a lot of casualties. Fortunately, the water began to recede after some time, and the chaos came to an end. The water that flooded the area contained primordial seawater, so the lower levels of Poisson are still hazardous. To ensure everyone's safety, I've asked the people there to leave as soon as possible. No one knows if this could happen again. All we can do for now is try our best to help evacuate the residents. We still haven't completed the head count, but we'll have some numbers soon. โอเค Awful. มัน All of this just came out of nowhere. เอาจริงนะ ตอนนี้นะ วิธีแก้แค่วิธีเดียวเลยนะ น้ำประภาการเกิดจากอะไร สิ่งที่ผมคิดไว้อะผมว่าต้นกำเนิดอะน่าจะไม่ต่างจากซูเมรุเว้ยก็คือเกิดจากพิษที่อยู่ภายในต้นไม้ของซูเมรุจริงไหมแล้วเมืองเนี้ยต้นเหตุของพิษนั้นอะเป็นเพราะเทพองค์เก่าหรือเปล่า เพราะจากที่ผมได้ยินมาผมได้ยินสปอยมานิดนึงว่ามันมีเทพองค์เก่าอยู่ในที่นี่โอเคงั้นก็พอเข้าใจได้งั้นแสดงว่าเทพคนเก่าทำมลพิษทางน้ำในฟอนเทนก็เลยเกิดขึ้นแบบนี้ที่ผมเข้าใจนะเสียงภาคภาษาอังกฤษครับผมภาษาอังกฤษเพราะภาคอังกฤษฟ้าดีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเปิดซับไทยแล้วก็ฟังอังกฤษเอานะครับผมไม่ได้อ่านซับไปนะที่ผมเข้าใจในเรื่องพอผมฟังเอานะผมไม่ได้อ่านซับเลยนะครับผมโอเคมาต่อ It was quite frightening indeed. I only wish that everything that just happened was a bad dream. Is there any way we can help Navia? ให้พวกเราช่วยเถอะ Thank you for being so willing to help in a moment of crisis like this. You don't know how much it means to me. I really can't express how grateful I am. ไม่ได้อยู่คนเดียวตอนนี้เหมือนจะขาดใครไปหรือเปล่า Don't say that, Navia. ใช่ไหม That's what friends are for. ไอ2 คนนั้นมิลัสกับซิลเวอร์ว่าเอานี่ไม่รู้ตัวเหรอว่าอยู่ข้างๆกันอะ Demoiselle, we've got a situation here. I'll be right there. เฮ้ยเดี๋ยว Sorry, I need to go for now. เฮ้ยจริงปะเนี่ย And off she goes. Seems it might be a while before she can take a break. เฮ้ยเฮียโอเคไอคนอารักขาที่ผมพูดถึงเนี่ยคือคนที่พูดอยู่บนเรือเนี่ยอยู่บนเรือของเมืองเนี่ย ผมนึกว่าลุงคนนั้น And เว้ย we finished a preliminary head count. More support has just arrived, so I suppose I finally have a moment to focus on my own matters. โอเคอีเกเรียก็ตายไปแล้วเทพน้ำองค์แรกชื่ออีเกเรียตายที่ซูเมรุน้ำองค์แรกเทพน้ำองค์แรกตายที่ซูเมรุตายเพราะอะไรนะตอนนั้นเพราะไอพิษนะปะเพราะไอพิษไอเจ้า
ไอ้นะไอ้เจ้าสารนั่นปะไม่ใช่สารมันคืออะไรวะไอ้เจ้าภัยพิบัตินั่นอะภัยพิบัติในป่าซูเมรุมันเรียกว่าอะไรวะอันนั้นอะตายเพราะอันนั้นใช่ไหมก็เข้าใจได้อ้าวเดี๋ยวนะไม่ใช่เทพองค์ก่อนงั้นเหรอคานเดียระเบิดอ๋อโอเค Of course, we should remain ready for anything, and continue doing our best to rescue others. I'll be sure to have everyone at the Spina di Rosula ready to render assistance. Traveler, Paimon, would you two accompany me to my father's grave for a moment? Huh? ทำไมต้องไปล่ะ Right now? เข้าใจ Thank you. นันทางเข้าใจไงแต่ไพมอนยังไม่ได้สังเกตแค่นั้นแหละเหี้ยแม่งมันเอาทันทีเลยเว้ยแม่งทันทีเหตุการณ์แม่งเกิดขึ้นทันทีเลยไอ้สัตว์กูเพิ่งจะออกมาแท้ๆโอ้ถ้ากูออกเร็วกว่านี้วันเดียวก็ไอ้นี่แล้วหรือไม่นะเอาจริงนะคือถ้าเกิดเราไม่ทำตามกฎนะเราแบบเรียกว่าไอเดียเราออกมาเลยอ่ะก็ว่าไปอย่างไอ้นี่คือออกมาไม่ได้ไงมันช่วยไม่ได้อ่ะมันต้องทำตามกฎอ่ะเปลี่ยนไอ้นี่เลยเปลี่ยนเวลาเลย People here, huh? ก็ทำไม Well, given the time of day and the whole situation in Poisson, Paimon doesn't think there'd be a ton of people here visiting graves. Right. That's how things are now. The living are so exhausted that they've no strength to spare any words for the dead. ใจเย็น Navia? ไม่ต้องฝืนนะกลัวตายแหละกลัวตายแล้วตัวเองจะเป็นรายต่อไปแหละNavia, what's wrong? Sorry. I just... กลัวตาย Malus and Silver. They won't ever come back here again. โอเค What should I do, Papa? เชี่ยสองอารักขาอารักขายังตายเลยอะ What happened to them? เสียใจด้วยนะ Everyone agreed on the rescue plan, but still, I was the one who initiated it. They were helping evacuate the residents, but they couldn't leave in time. And they were caught in the seawater. เกิดขึ้นที่นี่เลย ไม่ได้เกิดขึ้นที่ไหนเลยว่างั้น What should we do? อพยพที่ว่านี่คืออพยพแค่คนในเมืองนี้ใช่ไหม And I know they weren't afraid. But I could at least hold a funeral for my father. And I know where he rests. But as for Malus and Silver, they're just gone. I just can't. Everything looks so clean after it rains. Even the gravestones. I didn't expect that you'd enjoy a glass of red wine in front of Master Callus's grave. ผมก็ว่าแม่งเหมือนอะไรวะภาพในหัวผมนึกถึงอะไรรู้ปะ LCL ผมนึกถึงอะไรรู้ปะ LCL คำนี้คำเดียวครับคำนี้คำเดียวอยู่ใน Evangelion นะครับผม Neon Genesis Evangelion ไปดูได้นะครับผมบอกตามตรงตั้งแต่ผมดูแอนิเมะเรื่องนี้จบมานะครับผมให้ Masterpiece เลยมันเป็นแอนิเมะที่สุดยอดมากแล้วก็ผมว่าเกนชินน่าจะได้แรงบันดาลใจมาระดับหนึ่งแต่ถ้าแรงบันดาลใจเต็มๆนะครับฮองไค Impact ได้แรงบันดาลใจมาเต็มๆครับผมและผมก็เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงหยิบเรื่องนี้มาเป็นแรงบันดาลใจของตัวเองประจำนะครับผมก็เลยเข้าใจละแม่งคือแอนิเมะที่เทพมากๆและมาสเตอร์พีซที่สุดเท่าที่ผมดูมานะครับผมแบบทำให้แบบแอนิเมะที่ผมเป็นแฟนทั้งชีวิตอะดูแบบมีค่าน้อยกว่าเรื่องนี้ไปเลยอีวากิเลียนแนะนำนะครับให้ไปดูครับให้ไปดูนะครับอย่างที่สุดเลยแนะนำว่าให้ไปดูอย่างที่สุดครับฉะนั้นโอ้เชี่ยตรงนี้แม่งเหมือนมากเลยโอ้โหแม่งกูก็ว่าเชี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันเหมือนอะไรวะโอเคเชิญต่อ I can understand. Besides, the scenery here isn't half bad.
see, it's not just me. I always want to bring something when I visit Papa. Perhaps we might even have a picnic. พูดไปก่อนนะติด He โฆษ wouldn't ณา be angry, would he? How could Master ever be upset with you, Demoiselle? Yet the cemetery is the home of those who have passed, is it not? Everyone ends up here sooner or later, no matter who you are. Buying yourself a plot in advance, are you? No need yet. But when I do, I hope you'll let me be buried beside Master Callus, Demoiselle. Hey, stop joking around. I'm quite serious. That way, it will save us both the trip to see each other whenever you visit your father's grave. That makes sense. In that case, could I be buried on his other side? After all, besides you, Demoiselle, the two of us could certainly be considered Master's closest companions, no? Personally, I believe we fill those shoes just fine. Why are you bringing this up all of a sudden? Seriously. All right. I'll remember your requests. But I'd really prefer not to talk about this stuff. And what do you mean by saving me a trip? I'd make the journey even if I had to visit you two somewhere else. I'd promised to let them rest in peace here. But here I am breaking that promise. I'm sorry for letting you see me in a mess like this. I don't usually cry, really. Paimon doesn't know how to help you feel better. But, well, she understands how you feel. I had always thought I could make my wishes come true. But now that I think about it, that never solely relied on me. Many things can only be accomplished with someone else's help. Luce and Silver have helped me so much. But by contrast, I could do nothing for them. I'm so sorry. You can spend as much time as you need here, Navia. We'll stay with you. พวกเราอยู่นี่ Thank you. Right now, you don't know how much that means. By the way, you can have a look at this. It's a list of victims from the incident that took place here. Obana, รายชื่อมาเลยเหรอ Burnett, Giverny, Francine, Karina, Daisy Ray, Joinville, Julianne, Esson, as well as Malus and Silver. So, everyone else is safe. But still... It's okay. I know what you're thinking. And you're right. We lost Malus and Silver. But we were able to save more than we anticipated. The overall outcome indicates that the cost was worth it. มันไม่ควรต้องเสียอะไรไปหรอก Right! Don't think that way, Navia. One person might be saved at the expense of another, sure, but that isn't something we should ever consider a trade. Malus and Silver were not the price for saving anyone. They're heroes. You're right. Thank you, Paimon. What you said just now was pretty amazing, actually. I'll remember your words. Oh, really? Seems you've become more eloquent in the time since we last met. อะไรวะเนี่ย The knave? What are you doing here? Is everything going well on your side? Yes, my people are carrying out the mission according to your request. All the residents of Poisson have been evacuated, and we're preparing to relocate them to higher ground. ฮะ As for these supplies, we have everything taken care of. There is no need to worry. Thank you very much. อะไรอ่ะเอ้า Wait, do you two know each other? We just met recently. Right, Miss Navia? เหรอ Usually, I would call this a coincidental encounter. That doesn't
quite fit this time. โอเค Besides, it never even crossed my mind that a Fatui harbinger would come looking for me. Thanks to the Knave, Spina di Rosula received generous support from the Fatui, which allowed us to complete the rescue and evacuation work so quickly. Mutual aid is essential to fostering positive developments. We were already in the area, in any case, so it was nothing. That said, I must say that you're a lot sharper than you let on. I'm sure you understand what I mean. I apologize for all the ways in which I tested you previously. We've never worked with a Fatui before, and it's extremely important for us to know who we're working with. My subordinates have reported that Fatui soldiers have been observing water levels and taking head counts in various locations. I hear that they've also prepared a large amount of emergency supplies. I'm quite surprised. This is nothing to brag about, nor do I intend to. It is simply the way of powerful organizations to act forcefully, whether they are doing good or ill. You've witnessed that firsthand, in any case. As I've told this traveler before, I know of the prophecy, and I intend to prevent the impending disaster. Lending your organization a hand was a natural first step in accomplishing that. As such, do not be troubled by this token of our sincerity. Perhaps one day, you'll also be able to help me in the same way. Without your help, there would have been many more casualties. I won't forget your kindness. Furthermore, I sincerely regret what happened to Malus and Silver. I only wish that my people could have arrived a little earlier to prevent this from happening. Don't say that. You and your subordinates did everything you could. As Paimon said, Malus and Silver didn't choose to sacrifice themselves for any specific person. And they weren't the price paid for others' salvation. They chose to become heroes themselves. I've never liked hearing people put it that way. It's like trying to relieve pain by saying some noble-sounding words. But right now, there's nothing more suitable. They really did become heroes. You're right. I'm sorry for your loss, Miss Navia. Water is life to Fontaine's people, and it also spells disaster. It's no wonder that people always say that prophecies represent fate. Fortunately, I've never been one for such opinions. So, you're one who will try to change fate then? Of course. That is why I'm going to Hotel Bouffe de Thé. I still have some things to take care of, and the children need my attention. By the way, traveler, Paimon, one more thing. มีอะไร Alright, then we'll just... Huh? This isn't right. Paimon thought you would ask us to walk with you for a moment so you could tell us something in private. That is a clever and useful conversation technique, which I do like to use when necessary. But there's no need today. It would not hurt to have Miss Navia listening in. Traveler, I'm sure you remember that I said we could work together when we had the chance. You and I both know that there may be issues with the Primordial Sea. Previously, it was the Fortress of Meripede's sluice gate, and this time it was the water levels in Poisson. These are both signals. หมายความว่าถึงเวลาที่ร่วมมือกันว่างั้น Indeed. Allow me to share the latest intel I've received from the House of the Hearth's intelligence network with you. During some recent investigations, a child claimed to have discovered some ruins near Poisson. The ruins date back to ancient times and seem to be worth investigating in many ways. Judging by the dating of the ruins, they may be related to the prophecy and the coming crisis. The situation is becoming more urgent, so any pertinent information will prove extremely precious. My people initially came to prepare for ruin exploration. Unexpectedly, this disaster struck, and at present, we're all busy prioritizing the rescue effort. So that's why the Fatui were already in Poisson. I wanted to take the children along, but unfortunately, Linny, Lynette, and Fremine have all been dispatched to higher ground to assist affected residents. Linny told me that outside of the house, the person they trust most is you. Which is why I want to give you
this task. ให้คนนอกมารับผิดชอบเลยนะ The House of the Hearth's members see each other as family, but Linny, Lynette, and Fremine said that they also see you as such, even though you are not from the house. I'm sure you already understand how earnest they consider their friendship with you to be. Oh, that somehow makes Paimon feel kinda happy. Okay. The intel I just shared about the ruins could fetch a high price. But since the children consider you family, it's only natural that I freely share it with you. Uh-huh. Got it. So all we gotta do is go to some ruins, right? We can handle that. Excuse me, but may I tag along? You wish to join, Miss Navia? But are you sure you're up to exploring some ruins? You need to rest. Well, I'm sad, yes. But I can't just go back and plop myself into a chair by the roadside and do nothing. There's no point in being depressed while we still have a disaster on our hands. As my father's successor, I must live up to the hopes he had in me. Besides, I'm also doing this for myself. I need something, a distraction, to keep my mind off Malus and Silver. Since you put it that way, I have no objections. What do you say, traveler? ยินดี All right. The ruins are to the south of Poisson. Here's the map. Okay, the three of us will handle it. Come on, let's pack up and get going.อะไรวะ อยู่ดีก็มีหีบโผล่ What เอ้า ไอ้สัตว์ภารกิจเซิร์ฟไอ้เหี้ยช่างมัน ผมไม่ทำช่างมัน ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งภารกิจเซิร์ฟไอ้สัตว์แม่งล่อกู มาไงวะเนี่ย ไปเร็วๆเควสนี้จับเรียงภาพไปเฉยลวดลายที่เกิดขึ้นจากดอกไม้ผืนหญ้านั้นเป็นเส้นทางธรรมชาติกูจะเล่นเนื้อเรื่องแล้วไอ้หอยแม่งหลอกกูไอ้หอยแม่งหลอกกูนึกว่าสมบัติไอ้ชิบหายแม่งเอ้ยเด้งภารกิจเสริม
ไอ้หอยมึงหลอกกูโอ้ยฮ่าไปแล้ว So, are these the ruins the knave was talking about? Whoa, talk about old. They seem to be pretty ancient, all right. Let's go in and have a look. Just be careful. จ้าเฮ้ยเราจะได้เป็นนาเวียเหรอวะถ้านางมาด้วยขนาดนี้มีเบาะแสที่ไม่มีใครรู้ซ่อนอยู่ก็ได้ช่างมันไปฮะข้างนอกมืดอยู่เลยนะแสงมาจากไหนได้เวลาเสียวอะไรวะI will have order. Showing you things! Shine down. Dada Kundala. เฮ้ยเฮียแม่งเฮ้ยครูกำลังจะถามเลยเอาไปไงต่อวะอย่าแตะน้ำกูว่าแล้ว contaminated by primordial seawater. Yeah. And a lot of it, too. A Fontanian would most likely dissolve the moment they fell in. ออกไปข้างนอกเถอะ Right. You can't go down if there's primordial seawater. It's too โดน dangerous. ทุกคนยินดีต้อนรับครับ You to just stay here. Don't get by my wrong. We're not saying you're useless. It's just that. No, you're right. I can't do anything in this situation. I'll leave this to you. ดูจากภูมิประเทศที่นี่แล้วคงจะอ้าวกลับไงวะ Complicates things. Maybe the only way left is forward. In that case, do you want to wait for us here? The water levels here are unstable, and there's a chance the water will rise. So staying here wouldn't be safe either. I'll go together with you. Perhaps we'll find the exit just up ahead. แล้วจะไปยังไงมีวิธีอื่นแล้ว All right. Come with us for now then, but please be careful. ไ
มา Oh no, it's a dead end. Let's try climbing over from the side. เฮ้ยไอ้เหี้ยแอนิเมชันแม่งจะดิ่งลงน้ำไอ้สัตว์เลยไอ้เหี้ยผู้พัฒนาเกมมึงก็ไม่ไอ้นี่วะมึงไม่ลบแอนิเมชันนั้นออกวะไอ้เหี้ยทั้งที่มึงบอกอยู่ว่าห้ามลงน้ำไอ้ชิบหายเฮ้ยทีนี้มีน้ำมาพักกันอย่าลงไปนะเดินมาตรงขอบวืบเดินตรงขอบวืบวืบเลยเฮียเฮียเกือบแล้วมึงเกือบอีเซไกยอมไม่เดินใหม่อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโหว่าแต่โหอะไรเนี่ยมันสวยก็สวยแหละแต่อะไรวะเนี่ยโอเคโอ้โหเหี้ยชัดเจนไอ้เหี้ยทูมเรเดอร์นี่หว่า Wait, there's something wrong with this bridge. อะนาเวียกูอย่าตกนะมึงเฮ้ยเดี๋ยวนะไอตอนนั้นนี่หว่าอ๋อใช่ตอนนั้นนี่เทเลอร์นี่เชี่ยกว่ามึงจะพูดเฮ้ยฮะDemoiselle? Huh? อ้าวรอดเหรอ Demoiselle, what are you doing here by yourself? Would you be standing here till dark if I hadn't come to get you? เอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อตัวละลายไปแต่จิตวิญญาณยังไม่ถูกละลายโอเคก็จิตวิญญาณอยู่ในน้ำโอเคเข้าใจก็คือไม่ตายหรอก Maybe she just wants some time to herself, Malus. แต่นี่มันอะไร Oh, was I sleeping? No Yes, it would appear so. No you're not I must be tired. That's quite possible. However, you were the one that suggested we go out for a walk. อารยธรรมเก่า Oh, มึง right. สวยจริง I nearly forgot. It must have slipped my mind when I dozed off. I haven't had a nap today yet. Have I? This is a familiar feeling, yet something's a little strange. Is something the matter, Demoiselle? เชี่ย Oh, no, I'm fine. I was just trying to recall why we came out for a walk. มันลบแม้กระทั่ง Do you โมเมนต์ remember ที่เจ็บปวดที่สุด Mr. ในชีวิต Giverny? ออกไปเหรอ He'd หรือยังไง requested our help before with foreign merchants who had a debt dispute with him, and we'd resolved the matter not long ago. We were headed to see how things were going with him at the moment. Ah, right. Yes, I remember now. Oh, Miss Navia. Ah, Mr. Malus. And Mr. Silver, too. It's good to see all of you. อ๋อนี่ไงผู้หญิง How คน have นี้ you been? เฮ้ย Thanks to your help, those bothersome merchants finally realized that I wasn't the one they were looking for. มันถ้าจะมีความสุขเกินไปเฮ้ยเธอก็รู้อยู่ว่ามันแปลกๆนะโอเคเล่นคนเดียวไป They ก่อ were นเดี๋ยวก็ knocking รู้ at ตาม my ไม่ทัน door day and night. Even my neighbor Obina was getting fed up with them. Sometimes force is required to calm someone down and get them to listen to what you have to say.
That's right. Oh, by the way, Burnett, what was it that you wanted to give to Miss Navia again? Oh, yes. One moment, I have it right here. Miss Navia, these are some flower seeds that I prepared. Please take them. They're a very good variety, and they'll become very big and beautiful once they bloom. I don't know what we would have done without your help, so this is a little token of our appreciation. I hope you won't refuse. Did you cultivate them yourself? Thank you so much. I'll certainly take them. Maloose, we do still have some empty flower pots at home, right? Why, we can have as many pots as you'd like, demoiselle. Perfect. In that case, we'll swap out some of the decorative plants for some of Mrs. Burnett's flowers. Very well. Wait. Something seems to be off here. Excuse me, madam. If I'm not mistaken, your name is Burnett, correct? That's right. Is something wrong? No, it's nothing. This is the first time we've ever met, but your name seemed familiar to me. I must have heard it when I was discussing things with your husband previously. I've heard this name before. Sometime recently, I'm sure of it. And why are there so few people around here? Where did everyone go? We must mind the time, demoiselle. We still have important things to attend to today. รีบไปไหน Like what? รีบไปไหน Well, now, did you forget? Miss Navia, here you are. I've been looking for you. Please, come to the Opera House. Your trial is about to begin. My trial? Wait, why would I need to go to the Opera House? Yes, she's right, demoiselle. It's just about time now, so we should get going. อันนี้คือ All right then. ตอนที่มาช่วยเราปะ time skip ไปตอนนั้นเหรอโมเมนต์มันดีแปลกๆเว้ยแล้วLook, it's Navia. และ She's here. และเบอร์เน็ตนี่ก็ And her two attendants are with her. Goodness, everyone's finally here. เนี่ยแล้วผมจำไม่ได้แล้วว่าไอตัวละครชื่อเบอร์เน็ตมีอยู่ปะมีอยู่ในเรื่องหรือเปล่า There sure are a lot of people here to see ก็ไม่ the คุ้นอะเอาง่าย trial. And they all seem to be oddly excited about something. I even know some of these people. Marina, Desiree, Jojo, Jolien, Essen. อ้าว Why are so many people here? อ๋อมันคือคนที่ถูกละลายไป Why โอ do เค I have no recollection of this case? And as for the judge... huh? Where's Monsieur Neuvillette? แล้วมาทำไม Please sit in the defendant's seat. Don't worry, Silver and I shall accompany you. All right. But are you sure you can stand behind me? Typically, it wouldn't be allowed, but today is an exception. Hey, what kind of place do they think this is? Come on. Do they have any idea what they're doing? Seriously. Enough with the whispering! Could someone please tell me where Monsieur Neuvillette is? And why I'm standing trial? My dear Miss Navia, have you not yet realized what you've done? In that case, allow me to explain. As all here know, you are Master Callus's successor, the head of the Spina di Rosula, someone held in high regard by every soul in Poisson. After you took over the Spina, you treated all of us just like the late Master Callus had. If anyone in need reached out to you for help, you responded. Not only you, but your butler, your subordinates, nearly everyone in the Spina di Rosula fought for the well-being of those in Poisson. Wait a moment. Aren't you just proving that I'm a good person? ก็คือมึงกำลังจะปั่น
จิตใจให้คนทั้งฟอนเทนที่ถูกน้ำบาปการนี่ตายแบบทรมานใช่ไหมหรือยังไงก็ดูจากที่มันพูดดิมันออกประชดประชันมากเลยนะ Yes, correct. Absolutely right. And that is why you stand accused. You have helped so many people get through so many difficulties. You are one with us. We are inseparable. We are one big family, all of us who are from Poisson, inextricably linked. And with you being so important, we couldn't possibly do without you. โอเคก็คือมึงจะให้กูตายนั่นแหละก็คือมึงจะให้กูตายอย่างสงบแหละแต่มึงใช้ผิดวิธีไงประเด็นน่ะ Therefore, this fair and honorable court shall declare you guilty, and you shall stay here. You will be together with us forever. โคตรไร้สาระเลย What are you saying? ทำดีแล้วกูผิดคืออะไรอ่ะ Everything you have said is correct. กูทำดีแล้วกูผิดละคืออะไรอ่ะ I have done a lot for my hometown, and I would be willing to be with you all, but what is the purpose of having me stand here like this? What is there to discuss? ทำดีเกินไปก็ผิดไอ้เหี้ย If that's what you think, then I have no further comments. How wonderful, Miss Navia! What? I know all these people. Why are they laughing? I seem to remember now. Yes, I get it. This trial is...ว่า Wait just a moment. This isn't right! คือสติมึงกลับมาว่างั้น ว่าไง What was that, Mr. Malus? Our conclusion is very clear and unanimous. Let the court judge her now. She's guilty! Stay here, Navia! You're one of us! Demoiselle, don't admit guilt. This trial means to keep you here forever. I wish to exercise my right to defend Our Lady. Mr. Joinville, you only know of Navia's goodness, but nothing of her utterly independent mind. She was born a free and independent spirit. She has never been tied down by anything. Indeed, even the death of Master Callus couldn't stop her. Her actions cannot serve as proof that she identifies herself as part of any group. She merely acted as an individual, extending her hand to help others. Please do not mistake her actions as being otherwise. Really? As an individual, you say? Don't forget, we are all Fontanians here. This is the nation of justice, the nation of Hydro. Even if Miss Navia only voluntarily rendered her assistance, that doesn't change the fact that her beautiful soul must return to everyone. Water accepts all, blends with all. It will surely accept her kindness. Everything is measured here in the nation of Hydro, and in the end, everyone shall meld together. Thus, when a unanimous opinion emerges, that opinion represents justice. Now I speak for everyone. Our opinion is consistent. Navia should stay. We and Navia are one. And you would call this justice? Preposterous. You are merely jealous that Demoiselle still has a chance to exist as an individual. โอเคตรงนี้ไม่น่าหงุดหงิดละปั่นแม่งปั่นหัวเรามากมันแม่งน่าหงุดหงิดมากเลยคือแบบมึงคือเรียกว่าไงเดี๋ยวผมว่าไอ้น้ำบัพการเนี่ยมันทำผิดต่อจิตใจคนที่โดนละลายเข้าไปเว้ยแล้วเรียกว่าไงเดี๋ยวถ้าเกิดใจไม่เข้มแข็งพอไม่สร้างจุดยืนของตัวเองอ่ะก็ต้านมันไม่ได้เว้ยตอนนี้มันต้านอยู่ตอนนี้ทั้งนาเวียทั้งมิลุสซิลเวอร์ต้านมันอยู่เว้ยแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะถูกละลายไปแล้วเว้ยก็ตอนนี้อยู่แค่ว่าจะตื่นยังไง Have you forgotten how much you all once longed to become individuals, to become independent? Do you mean to defy our justice? If your justice is flawed, then why should we acknowledge it? As you said, we can also have our own justice.
Silver and I shall defend Demoiselle. And that is how we will enforce justice. My head... It hurts. Demoiselle. Silver, it hurts. My head is spinning. All I can see is stars swirling in front of me. I remember now. Everything that seemed odd from the very beginning. Karina, Desiree, Joyville, Jolien, Essen, and Mr. Giverny and Mrs. Burnett, who we met earlier. Even Malus and Silver. I don't want to admit it, but they're all dead. Don't be afraid, and don't admit guilt. We will protect you to the very end. Absurd! Who are you to say that she cannot be judged? We are the majority, and in the nation of trials, the majority is absolute justice. We are the will of all. Don't let them escape! We shall keep Navia here with us! ชิคเคแม่งแบบแม่งเอาแบบอะไรนะความถูกต้องมาใช้เป็นอำนาจอ่ะไอ้เหี้ยปั่นดีดีว่ะที่เขาหยิบตรงนี้มาสื่อผ่านเนื้อเรื่องตรงเนี้ยดีนะโหแต่ว่าบอกตามตรงนะแม่งขยี้เหลือเกินแม่งขยี้จัดๆเลยอยากจะต่อยหน้ามึงทุกคนมากแต่ว่าถูกต้องพ่องถูกต้องมันพ่องไม่ถามชีวิตกูก่อนเนาะกูอยากได้แบบนี้ไหมไอ้สัสไม่ได้ Mr. Malus and Mr. Silver, must you be so stubborn? How could the two of you possibly hope to stand against the collective? Do not resist. This judgment is fair and just. Navia belongs to us. กูมองไม่ทัน After all that happened, she should not be left alone in Poisson. What are you saying? No more excuses. He says we're jealous. Jealous? How could she possibly be an independent individual? With these people, who's jealous of her? She belongs to us. Miss Navia, she... โอ้โห Silence. มาไงนี่ That's... Monsieur Neuvillette. เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ตัวจริงเหรอ Such commotion is prohibited in the court. The accusations you just presented are nonsense and cannot constitute a proper trial. เฮ้ยใช่เหรอมาช่วยจริงเหรอเนี่ย For the rest of the day. In this, I shall hear no objections from any unauthorized party. Our thanks, Monsieur Neuvillette. เจ๊โมเมนต์มึงหล่อสัตว์ There is still time. But... Mademoiselle, this is your only chance to leave this place. What, can't bear to leave us behind or something? เชี่ย My apologies. I couldn't resist making one little joke once I realized that this shall be our last goodbye. Malus, Silver. Quickly, you must come now. ไปเถอะ Goodbye. ไอ้สองคนนี้มีสติแล้วมาช่วยนะครับสองคนนี้มีสติแล้วยังมาช่วยครับยังดีครับยังดีปกป้องยามเวลาสุดท้ายใช่เชี่ยดี No, wait! Just a second! โอเคไม่ละลายใช่ไหม Navia? เกิดอะไรขึ้นทำไมถึง Good. มาไงนี่ I must have been dreaming. Malus and Silver were still alive, and they were defending me at some insane trial. It looks like you're all right. Did all the sad feelings cause you to have a nightmare? Paimon could give you a hug. The ruins you were exploring suffered a cave-in. When I arrived, I found you falling toward the water. You were just about to be dissolved within, but I... อ๋อมาช่วยทันโอเคอ้าวแล้วทำไมถึงฝันร้ายได้อะถ้าอย่างนั้นนะ I think I saw 2 Oceanids protecting you. It was only for a moment, perhaps even a fraction of a second.
but they gave me the chance to retrieve you. Okay. Were it not for their intervention, I would not have been able to rescue you before your consciousness dissipated. Wait, did you say Oceanids? You mean like what happened with Vache? คนที่กลายเป็นโอซินิสไปแล้วแบบเดียวกับแวชเชอร์Perhaps those two Oceanids were the people you saw in your dream. I always told them that they didn't have to protect me. To think that they'd keep doing so even after death. บอกตามตรงนะหลายเนื้อเรื่องไงนะหลายๆ chapter ของเกมเนี้ยบอกตามตรงนะแม่งถูกลิมิตที่ engine เว้ยเชื่อถ้าแม่งทำเป็นคัตซีนดีๆอ่ะแล้วแม่งแบบdialog ลื่นไหลคัตซีนก็ลื่นๆอะไรเงี้ยกูบอกตามตรงนะเว้ยมันจะเป็นคัตซีนที่ดีมากๆเมื่อกี้แม่งติดตรง engine เกมเลยแม่งใช้ engine เกมในการสื่อผมเลยรู้สึกว่ามันถูกลิมิตโดยการแบบโดย engine หมดเลยอะเนื้อเรื่องของตัวเนี้ยบอกตามตรงนะเอาง่ายๆเนื้อเรื่องหลักของเกนชินอะมันดีนะเว้ยแต่แม่งไอ้เหี้ยทำไมต้องใช้เกมเพลย์นำเสนอทั้งที่เกมเพลย์ทั้งที่แบบ engine อะมันถูกลิมิตไว้เว้ยมึงนำเสนอไปคัสซีนเป็นเลยคัสซีนจะยาวแค่ไหนก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าไม่ต้องไฟล์ใหญ่มากก็ได้อะไรเงี้ยเข้าใจว่านำเสนอผ่านเกมผ่าน engine เกมอ่ะมันลดพื้นที่การใช้งานน้อยกว่ามากกว่าแบบทำเป็นวิดีโอ 4K 1080p แล้วก็เอามาตูมเดียวใส่อัปเดตเดียวเข้าใจปะแต่คือเรียกว่าไงดีอะถ้าเกิดแบบมันทำออกมาแล้วมันดีกว่าก็ทำไปเถอะเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าโฮโย่พยายามนำเสนออะไรที่มันดีกว่านี้ได้เว้ยแต่ติดแค่อย่างเดียวไม่ต้องทำให้มือถือต้องทำให้มือถือเล่นได้เว้ยแม่งไอ้เหี้ยคือทำดีนะเว้ยเนื้อเรื่องมันทำดีแต่แม่งติดตรงที่ engine มันถูกลิมิตไว้อะแล้วก็เป็นแล้วทำให้ผมรู้เลยว่าทำไม Select Zone Zero ไม่ใช้ Unity แม่งกลับมาใช้ Unreal ไม่ใช่กลับมาใช้ดิเป็นครั้งแรกของ Hoyo World ที่ใช้ Unreal ไอ้สัตว์ลงทุนทำคัสซีนหน่อยนะ VA ผมว่ามาถูกทาง VA Voice Actor นะอะไรวะ VA นี่คือยังไงนายจำคัสซีน 480p 2.4 ได้ไหมนั่นแหละทำไมเขาถึงไม่ทำคัสซีนคุณภาพสูงเพราะคัสซีนคุณภาพสูงอ่ะมันถูกเรนเดอร์มาแล้วไฟล์มันใหญ่แน่นอนฉะนั้นมันใช้ engine เกมไหลไปง่ายกว่าประหยัดพื้นที่มากกว่าผมเลยบอกแล้วไงเนื้อเรื่องเกนชินอ่ะดีมันมีดีอยู่ในตัวแต่ติดแค่ว่าการนำเสนอมันถูกลิมิตที่ engine เกมเว้ยไอสัตว์บ่อยเหลือเกินดีนะเว้ยแม่งสัตว์เซ็งว่ะ Please come with me แต่อย่างน้อยไม่ใช่วิชวลโนเวลวะที่แบบว่ามีรูปภาพ2ตัวแล้วเขย่าเด้งๆอย่างเงี้ยอันนั้นผมไม่ชอบเลยขี้เกียจมโน Oh, I am quite all right. Perhaps there's something we could chat about? Why do you look so stiff all of a sudden? สีหน้าแข็งทื่อฮะมันก็สีหน้าอย่างนี้มาตลอดไม่ใช่เหรอ มึงพูดถึงอะไร โอเคเข้าใจแหละมันเป็นเกมโทรศัพท์แต่มีข้อจำกัดไอ PC อ่ะไม่มีปัญหาเราจะมีพื้นที่เท่าไหร่ก็ได้กันแล้วแต่เราขึ้นอยู่กับว่าเรามีพื้นที่ในการที่จะติดตั้งเกมทั้งเกมได้ไหมแต่มือถือมันทำไม่ได้ไงมือถือมันแบบเรียกว่าไงดีอะ128 จิกก็ไม่พอแล้วอะตอนเนี้ยจริงไหมไอมือถือ Android Android หรือ iOS ว่าที่ว่าไฟล์ใหญ่กว่าเพราะว่า Android ใช่ปะ Android น่าจะไฟล์ใหญ่กว่าถ้าผมจำไม่ผิดอะUnity มันฟรีทำไงได้ก็นั่นแหละเฮ้ยUnrealฟรีแล้วนะUnreal ก็ฟรีนะถ้า Fortnite ไม่ประสบความสำเร็จอะ Unreal ไม่ให้ฟรี Unreal ไม่ให้เปิดใช้ฟรีนะเว้ยตอนนี้ Unreal ก็ฟรี Unreal ก็ฟรีแล้วนะครับผมPaimon, you're the type who feels awkward when there's nothing to talk about, right? I merely thought that we should give Navia some time to herself. Huh? Why didn't you just say so then? Don't you think it's even more awkward to call us over like this and then have nothing to talk about? I suppose so. จริงสิซิกวีนฝากมาทักทาย Sigewin. I hope all is well with her these days. Her work in the fortress of Meropide has not been too much for her, has it? No way, don't worry.
worry. She's doing fine down there. She's an amazing head nurse. I see. Well, that is good. I have always worried that Sigewin would need a lot of time to understand the world of humanity, just as I have. Oh, and the Duke also says hi. Even though Sigewin made him do that. He hopes that you haven't been overwhelmed by all that's happened lately. Thank you. I have indeed been busy lately, and I also hope that everything is going well in the fortress of Meripede. He still doesn't know what to talk about. Let's chat about something else then. ตามที่เธอว่าเลยผู้เชี่ยวชาญ So, Neverlet, you're probably quite the swimmer, huh? อะไร Yes, of course. ทำไม This isn't going anywhere. Let's try something else. How did you find these ruins? Did the knave tell you? Yes, in fact. I had arranged to meet you in Poisson, but when I arrived, I discovered that the Fatui were helping the residents evacuate. They had even transported a large quantity of supplies to the area. โอเคเรื่องที่ว่าUnity ใช้ทำเกนชินอ่ะก็แผนของเขาอ่ะก็ใช้ Unity ต่อไปเว้ยแผนของเขามันเป็นอย่างนั้นเว้ยแต่หลังจาก Zenith Zone Zero มาโชว์แอนิเมชันให้ดูอ่ะคุณจะสังเกตว่าคุณภาพแอนิเมชันอ่ะมันดีกว่าหลายเท่าเลยมันดีกว่าเกมนี้หลายเท่าเลยเพราะว่า Engine มันให้ Engine มันทำได้ความสามารถของ Engine มันทำได้เว้ยแล้วบอกตามตรงนะผมเรียกว่าไงดีอะผมว่าถ้า Zenith Zone Zero อ่ะปล่อยให้เล่นในมือถือเมื่อนั้นนะผมพูดเลยว่าลุกเป็นไฟเพราะ Engine Unreal อ่ะผมบอกตามตรงนะผมไม่เคยเห็นเกมมือถือเกมไหนที่ใช้ Unreal Engine 4แล้วแบบไม่กินสเปคสักเครื่องเว้ยคือบอกตามตรงนะไอ้ Engine เฮี้ยนี่มันกินสเปคมากกินแบบเกมมือถืออ่ะคุณเกมมือถือ Unreal เท่าที่ผมเคยเล่นมาทั้งชีวิตเลยนะInjustice 1 มือถือจะเป็น Unreal 3ก็มือถือสมัยนี้ก็คงไม่กินสเปคแล้วล่ะ Unreal 4 Mortal Kombat X Mobile Injustice 2 Mobile เนี่ย2เกมเนี่ยใช้ Unreal 4คุณลองไปโหลดเล่นดูโคตรกินเครื่องเลยแม่งแบบโอ้โหแบบไม่อยากจะพูดอ่ะคือเล่นประมาณ10นาทีแบตคุณหายไป 15% อ่ะผมพูดได้แค่เนี้ยแม่งคือแบบ แล้วนึกสภาพดิZenith Zone Zeroแม่งใช้ Unreal Engine 4 Day 1 นะครับคุณจำไว้นะ Day 1 ร้อนเป็นไฟไม่ใช่แค่เพลเยอร์ร้อนมือถือกับ iPad มึงร้อนกันทุกคนกูพูดเลย มึงร้อนกันทุกคนเลยเชื่อกู Amid my astonishment, I ran into the knave. We had a chat. She informed me that she had asked you to investigate the ancient ruins here. Yeah, we originally planned to meet up with you, but we thought you might still be busy with all those official documents. ก็คือ The Knave มาบอก We didn't think exploring the ruins would take very long, and who would have thought you'd wrap things up so quickly? ทอดไข่ดาวได้ หวังว่าทำใจได้แล้วนะอะไรวะ I'm sorry to have kept you all waiting like that. I'm feeling much better now. I guess we should get going again. Will you come with us, Monsieur Neuvillette? Yes, if you wouldn't mind my company. All right! Another one joins the party! Let's get going then! Mining, going song! Strike a pose! Illusion shattered! This is order. Wipe out! Inazuma shines eternal! Nada Kundala. อ๋อ come on what the hell ฮะวิ่งทันไหมเนี่ยโอเคเริ่มตั้งแต่บันไดนี้นะ1 2 3 ฟึบ Oh no! Another unstable path!
เฮียมีสรุปด้วยสัตว์แม่เกือบละหาเฮ้ยมึงหลุดกระทั่งนี่เลยเหรอโอ้อันชาร์เต็ดสัตว์อะเฮียคือเดี๋ยวนะคุณจำไว้นะอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นในเกมเนี้ยแม่งจะเอาไปใช้อีกทีในเมืองหน้าเว้ย มันคือทีเซอร์ระบบไอ้เหี้ย มึงจำไว้มีเหี้ยอะไรใหม่ๆเข้าเกมอ่ะเดี๋ยวแม่งเอาไปใช้เมืองหน้าเชื่อกู Solidify. Illusion shattered. กูอยากเปลี่ยนตัวละครมากเลยเนี่ยเฮียแม่งจะได้วิ่งไวๆอ่ะอะไรอีกล่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเว้ยวะมีจริงเหรอเนี่ยมันก็สนุกนะมันก็ผจญภัยสนุกดีแม่ไม่นึกว่าจะเอาโมเมนต์แบบนี้เข้าเกมด้วยเว้ยเฮ้ยเชี่ยโอ้โหล่วงไวอยู่เหมือนกันนะถ้าสตามิน่าไม่พอนี่ล่วงไวเหมือนกันนะ เอาไอ้เหี้ยนี่ไม่ตื่นเหรอ Order guide you. Stabilize. ก็ตื่นนี่ Now you shall perish. ไหนครับมันลีลาลูกช้าปิดทันไหมไม่รู้มันก็สนุกดีอ่ะมีอะไรแบบนี้บ้างจะได้รู้สึกว่าแม่งเป็นเกมประจนภัยบ้างเชี่ยอันชาร์เต็ดโมเมนต์ก็เข้าเกมดีว่ะจะได้มีโมเมนต์แบบรู้สึกแบบผจญภัยจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบเดินสำรวจเดินชมวิวอย่างเดียวให้มันมีอะไรแบบนี้บ้างแบบเนี้ยดีละมีแบบเนี้ยดีละมาทราบอะไรหักพังแล้วไม่เจอเฮียอะไรแบบนี้มันรู้สึกแปลกอ่ะคือแบบโอ้เฮียเดินเฉยๆอะไรเงี้ยนั่นแหละครับท่านผู้ชมแป๊บนึงประตูเชฟพอยต์อยู่ไหนวะเมื่อกี้เห็นเชฟพอยต์ขึ้นนี่เปลี่ยนตัวละครได้ไหมอ่ะอ้าวเฮียไม่ให้กูเปลี่ยนด้วยอ้าวว่าไง Looks like we've reached the end. This is the place. There should not be any other hidden spaces in the vicinity. แน่ใจ The path sure had some twists and turns, but it turns out that this place isn't actually that big. เหมือนมีอะไรบางอย่างบนกำแพงอ่ะเห็นด้วยเหรอ Stone slates? It seems like they were put here as an offering. Could we take them down and have a look? พังกำแพงลงมาแล้วมึงเอามาดู For now. จะบ้าเหรอบานเบลเลอร์เธอว่าโอ้โหรูปก็ตั้งใหญ่มึงมองไม่เห็นอีกเหรอ There are 4 locations in total, but only 3 stone slates. The slate that should be in the first empty spot is missing. The surrounding walls also show signs of damage. There's something written below. Let Paimon see. Reason dictates that this nation be destroyed. I shall record the history of its future here in its past. อ๋อเนี่ยเหรอที่ถูกทำนายไว้อะ It feels like someone left these slates and these words here for a purpose. But does he mean that Fontaine should be destroyed? That would fit the circumstances dictated by the prophecy, yes.
Indeed, the slate's contents correspond to it. Take the second slate, for example. ก็คือมึงจะบอกกูว่าโลกาวินาศโดยการมีน้ำท่วมโลกนี่ก็สิ่งที่มึงทำนายไว้ว่างั้นโอเค There's a person kneeling here. She seems so dedicated. And there's a whole bunch of other people behind her doing the same. She's facing this... what is this? Some kind of island in the sky? Mm-hmm. And is that Lady Farina in the third image? Did the Hydro Archon fall into the water? And is that a ring of people around her? Paimon doesn't quite get it. Are they all in the water? The fourth image. I know this one. This exactly matches the content of the prophecy. เหรอ The people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain, weeping on her throne. โอ้ตรงกับคำพยากรณ์จริงๆเว้ยฮะเฮ้ยร้องไห้อยู่บนบัลลังก์โอเคเกิดอะไรขึ้นทำอะไรมาว่ามา More information should be hidden in these slates, but I fear I cannot easily uncover it, most likely due to us missing the first slate. I am very sorry. Don't blame yourself, Monsieur Neuvillette. Deciphering ancient stone slates More isn't content one of your high-fi. duties. Ooh, Paimon's getting the chills just looking at these slates. This says that it's the history of the future, right? That means the prophecy's sure to come true. ผู้หญิงในภาพที่2คืออีเกเรีย I really hope it doesn't mean that. Still, Paimon feels like these images are kind of weird when you look at them together. ไม่ใช่ฟูริน่าโอเคภาพที่3คือฟูริน่าแน่นอนภาพที่3ของฟูริน่าแน่นอนเพราะว่านี่คืออนาคตจริงไหมภาพที่2ถ้าคุณโก้บอกว่าภาพที่2คืออีเกเรียเทพคนแรกทำไมถึงถูกบูชาแบบนั้นวะทำไมถึงถูกบูชาแบบนั้นภาพที่2ผมไม่เข้าใจตรงนั้นภาพแรกเหมือนจะบูชาอะไรสักอย่างบนเกาะลอยฟ้าซึ่งไอ้เกาะลอยฟ้าเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าอันนี้คืออะไรเกาะลอยฟ้าที่ว่านี่คือฟอนเทนหรือเปล่าส่วนที่เขาไหว้เคารพกันคือซูเมรุอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าเกาะบนฟ้าด้วยเกาะบนฟ้าคืออีเกเรียเทพน้ำองค์แรกทั้ง2ภาพเป็นภาพน้ำองค์แรกส่วนองค์ปัจจุบันก็คือภาพที่3ก็คือน้ำท่วมโลกจนเหลือแค่บัลลังก์และเทพน้ำเพียงผู้เดียวนั่นคือตามที่ทำนายว่าไว้แล้วตามที่เทรลเลอร์มันสื่อออกมาและผู้หญิงปริศนาคนนั้นที่อยู่ในเทรลเลอร์คือใครก็ไม่รู้นั่นแหละผมสงสัยน่าจะเพราะลำดับของภาพที่3กับที่4เนี่ย That's right. If the images are in chronological order, shouldn't the fourth, the water's drowning fontaine, come before the third, where the Hydro Archon herself falls into the water? And yet the order is reversed here. ภาพที่2น่าสงสัยเหมือนกันภาพที่2น่าสงสัย If we go by timing, Lady Farina only emerges in the third image. That means that the person in the second image might be the previous Hydro Archon. Egeria, then. I had never met her, but her appearance here does match the records. The previous Archon kneeling before the floating island in the skies, as if confessing a sin. Did she herself commit that sin? And if not, why would she be in such a posture? Also, I'm still wondering why these ancient stone slates are here at all. Judging from their contents, could this place be the origin of the prophecy? Does that mean that someone, or some people, once saw these slates? But who would have created these slates and left these words here? สร้างแผ่นหิน
ทิ้งข้อความคือใครก็เดาว่าเทพองค์กรเพราะฟูริน่าไม่รู้เลยหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะพลิกล็อกกว่านั้นคือฟูริน่ารู้อยู่แล้วและทำลายแผ่นหินแผ่นแรกเพื่อไม่ให้รู้ความจริงอาจจะล้ำไปหน่อยอาจจะเพ้อไปหน่อยดีกว่าผมเรียกว่าคำตอบกูเพ้อคำตอบกูเพ้อมากอาจจะเพ้อไปหน่อยแต่ก็เป็นไปได้แล้วเรื่องพยากรณ์เนี่ยบอกตามตรงนะมันดึงมันอารมณ์แบบกอล์ฟวอลเลยเอาง่ายๆมันอารมณ์แบบกอล์ฟวอลเลยที่แบบว่าแผ่นจานแล้วพวกนี้มันจะสื่อแล้วก็อะไรนะไอเจ้าแผ่นศิลาที่มันสื่อถึงภาพอนาคตอะไรพวกนี้เหมือนกอล์ฟวอลเปรียบเลยโอเคก็เลยว่ามันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ใช่ไหมก็คือเราสามารถแก้ไขคำพยากรณ์นี้ได้แค่ตรงเนี้ยคือคำตอบไม่ใช่ตรงนี้คือโจทย์ให้เราไปแก้เว้ยแล้วคนรุ่นใหม่หรือเทพน้ำองค์ใหม่ต้องแก้ให้ได้มันขึ้นอยู่กับนางขึ้นอยู่กับฟูริน่าแล้วว่าจะรู้ตัวเมื่อไหร่จะลงมือเมื่อไหร่ไม่ใช่เพื่อประชาชนละอันนี้ไม่ใช่เพื่อประชาชนฟอนเทนละเพื่อตัวนางเองด้วยเกาะลอยฟ้าเซเลสเทียมันมีอยู่เกาะเดียวเกาะลอยฟ้าใช่ไหมสารภาพบาปกับเกาะลอยฟ้าเซเลสเทียสารภาพแล้วทำอะไรลงไปถ้าอย่างนั้นทฤษฎีมึงแม่งเยอะใช่ไหมว่าไง It seems that any further clues will have to come from Farina. ก็นั่นไง In that case, there's no time to lose. There's nothing else to be gained here, so let's head back first. ก็บอกอยู่ว่าขึ้นอยู่กับตัวนางแล้วว่ารู้ตัวเมื่อไหร่จะลงมือเมื่อไหร่เกิดขึ้นตามคำพยากรณ์จริงหรือเปล่ามึงจะถามอีกเหรอยังจะถามอีกเหรอนาเวียเสียใครไปแล้วไอ้เหี้ยคำถามมึงก็แปลกเนาะ Let's split up here. I'm going to check on what's happening with the Spina. You know how it is. There's some things you just need to be there for yourself. โอเคหรือยัง You still have energy for that, Navia? Paimon's already beat. Just head back to the Fluvsandra and have a rest then. Thanks for keeping me company all this time. I'll depart as well. Thanks for your hard work today. Rest well, everyone. Traveler, I will go talk to Farina tomorrow morning to ask about the stone slates. I'm sure that you're concerned about this matter as well. If you have time, drop by my office. I will share the results of our discussion with you. ได้ฮะสรุปให้ฟังจะไม่ให้กูฟังหน่อยเหรอ Are you really gonna talk to her about this directly? Will that be a problem? Paimon's getting a little scared now that it's come to this. She has long been harboring secrets and will not give them up easily, which makes it all the more my duty to ensure that she understands the present situation. เธอเก็บงำความลับเอาไว้ตลอดหรือนางรู้มาโดยตลอดแต่นางไม่ลงมือที่จะทำแบบทำเพื่อตัวนางเองก็ไม่ต่างจากนางฮิดะก็ไม่ต่างจากนางฮิดะที่ยังเรียกว่าไงเดียคือยังนับถือเทพองค์กรเหมือนพี่สาวของตัวเองแล้วเนี่ยก็ไม่ต่างกันเนี่ยก็ไม่ต่างกัน All right, we'll leave it in your hands then. You're probably the best person to talk to her anyway. I will be carefully considering my words tonight. Traveler, Paimon, our safe house at the Fluvsandra is always open to you as ever. So please don't think you're an imposition. All right. I'll be on my way then.
เดี๋ยวก่อนฝนตกได้ไงจากไปแล้วไม่นานโอเค We're finally back. เฮียกูนึกว่าฟูริน่านั่นน่ะเฮ้ยแป๊บนึงไอฝนตกเมื่อกี้ธรรมชาติของเกมหรือเนื้อเรื่องมันพาไปถ้าเนื้อเรื่องพาไปคือฟูริน่าเลยนะเพราะตอนเนี้ยตั้งแต่กูอยู่นี่นะถ้ามีฝนตกเมื่อไหร่อ่ะมีฝนตกเมื่อไหร่คือฟูริน่าแน่ๆกูรู้แค่นั้นเลยอ่ะWelcome back. We've got a special menu prepared for you two tonight. ล่ะ Yay! And there's good food too. Navi ธรรมชาติของเกม No, the แน่นะ bar is the best. แน่นะทำได้ดีเหมือนกัน Ooh, desserts. Nice. These are all Paimons. Paimon's already starting to forget what happened today. เฮ้ย Is that who I think it is? มาทำอะไรอ่ะ ฮะ It's you two. ทอมานี่ทำไมอ่ะ Doing in Fontaine. ไม่ต้องถามเธอ ไม่ฉันต้องถามเธอ เธอมาทำอะไร Mona? มาทำอะไรนี่ เรียนวิชาหรืออะไร ท่านมาจิซัสเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาชื่อนี้มาจากไหนวะ แขกรับเชิญอะไร ฮะ ไม่รู้มาก่อนว่าจะได้พบกันเนี่ย Seriously, nobody just uses a scry glass whenever they've got time to just see who they'll meet on the road. Still, we didn't expect to see you here. Wait, you're not a Fontanian, are you, Mona? Well, I have some business to attend to here, so I booked a hotel in the city. I was just out for a stroll when I bumped into you. Quite unexpectedly, if I might add. เฮ้ย ตอบกูก่อน มูชาฟอนเทนเปล่า ตอบกูก่อน How did you think I was from Fontaine, though? Okay. Is that because Magistus doesn't sound much like a Mondstadt surname? โอเค Yeah, let's go with that. Magistus ชื่อ Well, นาง I ไง used to เฮีย have ผม my ไม่ได้ยิน own ชื่อนี้ surname, นานแค่ไหนวะเนี่ย well, some other thing. Either way, the old hag told me when she took me as her disciple that the first step to being a great astrologist's pupil was to change that name. There was nothing for it, really. She really is amazing at astrology, so I changed my name to what it is now according to her wishes. To my surprise, however, Magistus is not the name of some ancient house or clan. อ๋อโอเค 2.8 เหรอ 2.8 มันปีที่2ของเกมนี่เหรอวะ เชี่ยผมไม่ได้ยินชื่อนี้นานมากเลยนะ ชื่อนานโดนเรียกเต็มยศใน 2.8 เชี่ยโอเคโอ้จำไม่ได้จริงเว้ยเชี่ยเป็นช่วงที่ผมเพิ่งจะมาไลฟ์ทวิตแรกๆด้วยนะนานมากแล้วนางไม่ค่อยโผล่เนื้อเรื่องเว้ยประเด็นคือนางไม่ค่อยหยิบมาโผล่เนื้อเรื่องอ่ะแล้วอยู่ดีๆก็มาช่วยเลยโอเคไปว่ามา It isn't? Nope. Although it is used by us in place of surnames, it generally just means great. Okay. Wow! Imagine including a boast in your name. Wait, are you gonna have to put that into your genealogy as well? So, in any case, I'd give my disciple a name like this as well, if I were to take one. อาจารย์ของเธอชื่ออะไร Astromancer Barbeloth Trismegistus. Trismegistus. Whoa, that's a long one. Does it also mean great or something? My name means Mona the Great Astrologist. As for the old hag, hers is, in plain speech, the thrice-as-great Scholar of the Stars. Just take it as a title specific to astrologists. Thrice as great? That's so petty. That's just how she is. She used to call herself Magistus, actually, but when she took me in, she changed her name to Trismegistus. Talk about excessive. Magistus is thus the calling card of our school, so to speak, which makes it about the same as a surname. It's all right if you don't get it.
You can look into it further should you need to study astrology more deeply. มันไม่น่าเรียนหรอก พูดสีขาวพูดเก่งเกิน3 เท่าอย่างเงี้ยตั้งชื่อที่มา I'm afraid of no ghosts. Well, I was born in Mondstadt, yes. My parents migrated to Dorman Port, and I traveled with the old hag for a while, after which I settled down in Mondstadt City. That's a good thing then. At least we know you won't be dissolved by Fontaine's waters. Speaking of that, I'm sure you're aware that a bunch of things have happened here in Fontaine, right? I know you're not a local, but I'd avoid getting too close to any water that looks strange all the same. There's something ominous about it. Well, the water, I mean. เหรอ โมนาที่มาฟอนเทนเพราะคำพยากรณ์เหรอ That was the main reason, yes. Just a while back, the Steambird invited me to take part in a panel and speak about the circulation of the prophecy as an astrologist. Charlotte ถ้าโมนาตายความผิดมึงนะ ถ้าโมนาตายความผิดมึงนะไอ้เหี้ยแล้วมึงมาเรียกเหี้ยแล้วตอนนี้เมืองมันเกิดเรื่องวะเหี้ยอะไรเนี่ยแล้วเรื่องนะสาเหตุคำพยากรณ์หนังสือพิมพ์สตรีมเบิร์ดเชิญฉันทำคอลัมน์พิเศษเข้าร่วมเสวนาฟอนเทนโอเคแสดงความเห็นต่อคำพยากรณ์ Alright, okay. The invitation was sent quite early on. I don't think anyone expected Fontaine to be in this much trouble. What do you make of that prophecy, โมนาคือเมืองมอน Just tell us what you think as an astrologist. วางกาดไม่ลง It พูด would แค่ go a เนี้ย long way to make things more certain and less scary. What I can tell you is that I'm an astrologist, and that this prophecy concerns the fate of Fontaine, even that of Ultivat. Ascertaining this is akin to reading the fortune of the whole world. I'm afraid that this is not something that just anyone can do. If I could do it, you would no longer call me an astrologist, but a visionary. ก็คือเอามาพิสูจน์ก็คืออยากให้แสดงความเห็นและพิสูจน์ว่ามันเกิดขึ้นจริงไหมประมาณนั้นมั้งก็สตรีมเบิร์ดก็อารมณ์เหมือนปาปารัสซี่ทำนักข่าวเป็นทำข่าวอะไรพวกนี้แหละประมาณนั้นแหละพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นไงเอาเรตติ้งเอาง่ายๆBut on the flip side, the prophecy is so huge and powerful that it must surely come from a powerful visionary. Its contents involve the fate of the world. Disregarding it would be a mistake. เหรอ A visionary? Sounds really powerful and all, but does such a person really exist? Of course. The old hag could do it, and I'd bet there are others amongst those Hexenzirkel colleagues of hers who could do something similar. ฉันต้องไปสู่คำน่าเชื่อถือของคำพยากรณ์แล้ว Are you sure? อะไร All right, I'll help you. It isn't often that I see you with such a serious look on your face. I'll tell you once I hear back from her. ยายแก่ท่านไม่เสียใช่ไหม You're amazing as always. ท่านมีชีวิตอยู่เหรอเนี่ย Well, ใครวะเนี่ย this is something only I can do after all. So yes, your praises are quite welcome. That's the greatest of astrologists for you. Of all the people we know, you know the star's the best. ยังอยู่ Indeed. That's the spirit. Oh, sorry. I came to see what all the commotion was about. If there's anything you need, do not hesitate to inform the Spina di Rosula. Oh, whoops. Guess we were getting a little too carried away there. Well, I'll go tend to my own business now. Okay. If I receive any news, I'll be sure to come find you two again. จ้าขอบคุณ And there she goes, quick as rushing water. And here we are with the Spina guy giving us suspicious looks. ก็สมควรโดนแล้วครั้งหน้าอย่าตะโกนโวกเวกแล้ว If Paimon hadn't spoken for you, it'd be you getting all the weird looks. The things Paimon does for you. ก็ได้ขอบคุณจ้ะ That's more like it. แม่มดมีมนุษย์อยู่2 คน
นอกนั้นเผ่าอื่นGood morning. To be honest, I'm still feeling kind of sleepy. อ้าวไอ้เหี้ย But it's time to get up, traveler. We agreed to go see Neuvillette, so let's pack it up and get going. เฮ้ยแป๊บหนึ่งเว้ยให้กูหาอะไรกินด้วยเฮียเพราะว่าตอนนี้แม่งยาวมากเลยนี่เท่าไหร่แล้ววะนี่2 ชั่วโมงแล้วด้วยเฮียแม่งหิวว่ะขอสักครู่นะครับอ่ะว่าไงต่อเอ้าเดี๋ยวหลอกหมดพอดีโอเคแป๊บนึงนะกินอะไรดีวะชิบหายสักครู่นะครับคือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะกินอะไรดีเครปเหรอแป๊บหนึ่งคือกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอะไรจะหาอะไรกินดีอ่ะไอโฟนฟากขอโทษนะไอ้เหี้ยสั่งอะไรกินดีวะผมก็ไม่ได้ใช้แกร็บนานด้วยแป๊บนึงนะเห็นได้ยินมาว่าสั่งแกร็บในไม่ใช่สั่ง KFC ในแกร็บมันถูกกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ามันจริงหรือเปล่าเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่รู้ดิก็อยากกินอ่ะรู้สึกอยากกินขึ้นมา What ค่าส่งเลย12 บาทวะต่อฟักใช่เหรอใช่เหรอวะเชี่ย The Box All Star เหลือ100เดี๋ยวนะ The Box All Star อัพราคาเป็น189เหรอขอลาแป๊บนึงนะครับผมไม่เนี่ยมันหิวอ่ะหาอะไรกินห่วยชีนิวนิมคืออะไรอ่ะร้านอะไรวะอยู่ในแกร็บเหรอไม่เคยเห็นอ่ะอ๋อชีนิวนิมอ๋อค่าส่งฟรีโอ้ราคาโอ้โหไอ้ป้าโอ้โหไอ้เหี้ยคำว่าประหยัดอยู่ไหนวะน่ะ
ไก่ไซส์ S ให้เยอะมากเยอะแน่นะไก่ไม่มีกระดูกไซส์ S เยอะแน่นะโอเคซอสพริกเกาหลีพาเมซานระหว่างข้าวกับเป๊ปซี่เอาอะไรดีเป๊ปซี่มีคาเฟอีนงั้นไอ้นี่แล้วกันงั้นไม่เอาแล้วก่อนเอาข้าวนี่แหละกระเทียมเผ็ดซอสกระเทียมผงชีสพาเมซานพริกเกาหลีเผ็ดปะวะสไปซี่กาลิกอร่อยโอเคสไปซี่กาลิกเอาข้าวโอเคได้เชี่ยเดี๋ยวลืมระบุที่อยู่แป๊บนึงนะอ๋อสแตนดาร์ดกูจะเหนื่อยใจเอ๊ะทำไม payment method ผมไอ้นี่วะอ้าวสวัสดีเพื่อนแป๊บนึงขอไอ้นี่แป๊บนึง FC สั่งข้าวก่อนเดี๋ยวต่อเนื้อเรื่องขอเวลาแป๊บนึงยังไงวะ tap card back to the phone to fill in the detail ไหนอะ tap card on the back of the phone make sure the card support NFC ก็ support เนี่ยไอสัตว์เคสมือถือแม่งปิดระบบ MFC เคสหนาไปอันนี้ได้ละ we can't detect your card we can't detect serious อ๋อโอเคอ้าวชิบหายกูก็ต้องเติมเงินเข้า YouTube อ่ะดิ ขอเวลาสักครู่ผมกำลังสั่งข้าวกินหวัดดีมากเพื่อนที่หวัดดีมากเพื่อนโอ้เฮียใครเขาพูดกันกันวะคุยthank you มากเพื่อนที่เข้ามาดูขอเวลาแป๊บนึงสั่งข้าวกินเพราะว่าเล่นเรื่องมา2 ชั่วโมงไงวันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ว่าจะเอาให้จบอยู่what the fuck ไอหมาตัวนั้นเป็นอะไรวะน่ะแล้วทำไมมึงขึ้นโต๊ะอย่างนั้นน่ะไม่รู้กูหิวข้าวไม่สนใจแล้วแป๊บนึงนะกูต้องเติมเงินเข้าไปแป๊บนึงนะเมื่อตะกี้เท่าไหร่วะเมื่อตะกี้200เท่าไหร่วะ200เท่าไหร่วะไอ้เหี้ยข้าวอะค่าข้าว200เท่าไหร่วะเมื่อกี้โอเคไปเติมไปหุ้ยยุ่งยากแป๊บนึงขอเวลาสักครู่ขอโทษอยากหาอะไรกินอ่ะ
ตัวนั้นก็ยังจะรออยู่บนโต๊ะเชี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวอีเมลตัวที่2ของผมมันโดนแฮ็กแป๊บนึงฮะเฮ้ยเดี๋ยวใครแม่งอัพโหลดคลิปวะเต้มอลท็อป AVC 6อะไรอ่ะแป๊บนึง I'm back to Genshin เฮียอะไรเนี่ยเนโกะอาร์กเหรออะไรอ่ะฮะใครอ่ะเฮ้ยอะไรฮะเห็นแล้วกดหาเมื่อกี้เฮ้ยอะไรไอลีใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไอลีมึงทำอะไรเนี่ยเฮ้ยไอเฮียชาแนลหน่อยลิมึงทำเฮียอะไรวะอันนี้ใครทำตกลงไม่ไอรู้รหัสได้ไงอ่ะผมรู้อยู่แล้วเฮียทำอะไรกันอะทำอะไรในช่องกูอะทำอะไรกับช่องกูไอลีอยู่ไหมเฮ้ยใช่มึงปะเนี่ยหรืออะไรเฮ้ยเอาดีๆทำเฮี้ยอะไรกันอะทำเฮี้ยอะไรกันแล้วอะไรอะแล้วทำไมชาแนลกูถึงอัพโหลดคลิปอะไรเนโกะอาร์กับเกนชินอะกูแล้วอะไรวะระหว่างไอ้ปราบกับเอลี่ตกลงว่าใครAfraid of no ghosts. เอ้าไอ้เฮีย NFC ไม่ติดสักมั้ง ค่ะ
คุยสั่งข้าวแล้วใครเอาชแนลอีกใครเอาอีกชแนลหนึ่งกูไปอัพโหลดคลิปอะไรอะฮะพี่จำได้ว่าอีเมลเนี่ยพี่ให้ลิไปไอ้นี่ไปฟาร์มโดคังทำอะไรเนี่ยแล้วใครให้อนุญาตทำแบบนี้มึงจะแกล้งหรือจะเฮี้ยอะไรก็เหอะแต่ไอ้นี่บ้างแต่บรรยังบ้างเอาอีเมลให้ไปทำอะไรคือทำแค่นั้นไม่ได้อนุญาตให้ทำอย่างอื่นคืออะไรวะไอ้เฮี้ยแกล้งเฮี้ยอะไรอ่ะมึงช่วยคิดด้วยกูไว้ใจใครได้บ้างวะกูไว้ใจใครได้บ้างกูเอาอีเมลไปอ่ะให้ไปฟาร์มเกมไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากนั้นอยู่ดีๆช่อง AMV อ่ะมีคลิปอัปโหลดเว้ยหน้าปกเป็นเกนชินแม่งบอกว่ากู back to เกนชินเว้ยแม่งบอกว่า I'm back to เกนชินซึ่งไม่รู้ว่าไอคลิปนั้นอ่ะเกิดมาจากอะไรเข้าไปดูในนั้นปุ๊บเห็นเป็นเนโกอาร์คอ่ะไม่ไอรีก็ไอป่าเนี่ย2 คนไอรีมีอีเมลจำได้ไอรีมีอีเมลซึ่งกูให้อีเมลไปอ่ะให้ไปฟาร์มโดคังไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากนั้นและไอวิดีโอส้นตีนนี่มาได้ไงไม่มีการล็อกอินอะไรทั้งนั้นถ้าล็อกอินอีเมลอีกตัวหนึ่งก็ต้องมายืนยันที่อีเมลหลักก่อนฉะนั้นไม่เนี่ยไอลีอ่ะให้เอาไปฟาร์มเกมแล้วมันคืออะไรวะแล้วมึงเอาไปอัพโหลดคลิปนี่คืออะไรเนี่ยถ้าไม่ใช่ก็บอกมาจะได้ไปเคลียร์เฮียมีเรื่องเฮียอะไรวุ่นวายนักหนาวะไอสัตว์เวลากูสตรีมเนี่ย
ลีไม่ได้ไม่ปราบไม่ได้ยุ่งอะไรกับอีเมลพี่ใช่ไหมอีเมลตัวที่2พี่อะไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมผมจะไปรู้รหัสพี่ได้ไงมันก็ไอริแล้วมันอัพโหลดคลิปพี่อะไรลงไปเนี่ย I'm back to Genshin คืออะไรแล้วข้างในแม่งเป็นอะไรวะแม่งเป็นคลิปอะไรวะไอเนโกอาร์คเด้าอะเนโกอาร์คเด้าอะคืออะไรของมันวะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจแล้วไอ้สัตว์ไอริอยู่ไหนตกลงไม่ใช่มึงใช่ไหมส้มปีนหีแตกไหนแม่งไอ้นี่วะแฮกเข้าอีเมลกูอีกเนี่ยโอ้ยไม่รู้พี่ผมไม่ดีละผมเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วเฮียไม่ไว้ใจละไอ้สัตว์อะไรวะทำไมต้องมีเรื่องเครียดวะทำไมต้องมีเรื่องเครียดตอนกูสตรีมด้วยวะไอ้สัตว์ทำไมต้องมีอะไรแบบนี้ด้วยวะ
ทำไมถึง Monsieur Neuvillette and Lady Farina, they seem to have gotten into a dispute. Please go see for yourself. คุยกูก็เครียดไอ้เฮียนี่ก็เครียดอ้าวยังไงอ่ะ2 คนอ่ะ I said I've already explained everything. ฮะ And yet the problem has not been properly solved. There is little space for excuses between us. It is not my intention to offend you, but please tell me where you stand. You are the Hydro Archon Focalor, are you not? Look at this. This is a list of the victims from the recent Poisson incident. You mean they're all... ไม่รู้ We did not arrive in time to avert this disaster, and I will not have it happen again. I will say this once more. You must tell me everything you know. Yesterday, I found 3 stone slates in some ancient ruins near Poisson. Do you know anything about those? Seriously? You're questioning me like this is a court case now. I don't know anything about that. But you found them in some ancient ruins, you say? That's correct, which is why I came to ask you some questions. There should have been 4 slates, but one of them was missing. The other 3 featured different images that seemed to correlate to the prophecy. The prophecy? The second of these slates depicts the previous Hydro Archon Egeria kneeling before a floating island in the sky, as if confessing something. Do you know nothing of this either? I don't. I've never seen such slates. I'll ask you again. Do you really have no information regarding the previous Archon? My deciphering of the slates indicates that the Hydro Archon Egeria once had to confess to, or apologize for, a certain sin. If anyone would know about it, it should be you. All gods don't have the same secrets, you know. She was herself and I'm me. Is it really so strange that I know nothing? I understand your concerns, but I'm sorry. I just don't have anything to tell you. Forgive me for saying this now, Lady Farina, but I have long known of your various secret investigations into certain matters. There are several indications that you have been investigating the prophecy on the sly. This is not strange in itself, considering that you are the Hydro Archon. But it is strange that you should also claim to not know any of Egeria's secrets, as well as do nothing following your inquiries. You have never been as superficial as you have presented yourself to be, nor are you a fool. And yet, your behavior is very inconsistent. So you've been watching me all this time, have you? I didn't think you were that type. You... Well, since you know about my secret investigations, then you should know I'm actually working to take care of it. There's no point questioning or suspecting me. You're the Eudix, but you're still my subordinate. You should be following my lead. Just trust in me, your Archon, and do as I say. Never mind whether you can truly convince yourself to or not. It'll all turn out fine. That's all I have to say. We do not discuss this matter again. Oh, the opera's about to start. Toodles! Did Farina not notice us standing by the door? Wonder what's up with her. She was smiling. She didn't seem in the mood to care if we were listening in or not. เรียงประเด็นรัวๆปิดบังอะไรไว้แน่ๆเลย I assume you've been outside for a while now? Oh, you noticed. Seems
Farina didn't even realize we were here. She was in a great panic, though I cannot discern the reason. Our discussion reached impasses time and again, a state of affairs that we cannot allow to continue. Still, I do not understand. Dialogue is the basis for understanding, so why did she keep refusing to engage? แค่ถามอย่างเดียวก็ไม่ใช่วิธีที่ดีต้องให้ฟรีหน้าตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ก่อนใช่ไม่งั้นนางก็ไม่นี่หรอกเห็นรายชื่อคนตายเมื่อตะกี้ยังไอ้นี่เลยยังช็อกเลย Everyone in her inner circle has noticed that she is hiding some secret. The issue is her attitude. I fear that she will not reveal anything unless absolutely forced to. We may have to create a situation in which she will have no choice but to speak. Oh? Like what? Normally, people will only reveal the truth when standing trial. Perhaps we must have the Hydro Archon experience just such a scenario. ก็นั่นแหละวิธีเดียว Farina's seen so many trials, and she's really good at dodging questions. How do we make sure that she won't just slip away at the first chance she gets? We will need to consider this thoroughly, join forces with various parties, and then do what we can. หมายถึงจะให้ไปสอดแนม If นะ at all possible, I would prefer to recuse myself from this affair. ไม่ห่าแม่จะไม่ใช่เท We พน้ำ must เลย prevent เชี่ the ย prophecy from coming to pass. This may be cruel to her, but all Fontaine is in crisis. The information a god possesses is too precious, and so we must take a chance on this. ต้องหาคนมาช่วยโอเค But who will lend us their aid to do such a thing? ฉันคิดว่าฉันน่าจะเรียกใครบางคนมาได้นะโมนาเหรอเรือลำหนึ่งแห่งหนึ่งในบนเรือลำหนึ่งนาเวีย Well, that's everyone, huh? Speaking of which, it was pretty smart of you to think of hiding here. Poisson was just involved in a disaster, so it's presently devoid of people. That naturally makes it the best choice. And here you are drinking tea like it's the most natural thing in the world, huh? That's what families should do. Sit and enjoy a leisurely time together. It's nice to enjoy tea here, you know? Care for a cup? Lend me your ears, everyone. Or perhaps one of you might like to start us off. How about you, friend? Me? No, I don't think I can. Then, how about you, good sir? I fear that I will cause the mood on this boat to become as somber as it is in court. Well then, I guess we're lucky we've got a local like me to organize things. Wonderful, the spotlight at last. I guess I'll be facilitating things from here. That was a little long-winded, don't you think? มาด้วยลูก You might be right. Anyway, to cut to the chase, our friend here, the traveler, has brought us together to discuss something. As for what that is, well, let's start by saying that we'll be pooling our efforts together to create a series of traps. Oh, how intriguing. Well, it's just an expression, ก็คือ really. จะโคตร One พ่อ that โค I ตรแม่ just สอด learned แนม from Glorand and used on the spot. So, let's invite her to explain in detail. A round of applause, please. Huh? Didn't you say that you would be facilitating this? Oh, come now. Your work doesn't involve much public speaking, right? This is a good chance to practice. You might even pick up some fancy oratory tricks to impress your boss with in the future. I see. And what does my boss say? He is glad that you consider him your boss. Do go on. ก็ใกล้ชิดเทพที่สุดก็คอลีนอ่ะ In that case, ก็ได้ do any of you have experience hunting? Not that I recall. Fremine and I once used a wooden stick in a basket to catch wild rabbits when we were younger.
As for Lynette, oh, right. You were sick that day, weren't you? I've also gone diving to catch some fish before. Does that count? I'm afraid not. You may or may not have heard, but Fontaine once played host to a group known as the Marechaussee Hunters. Though that was their name, they did not hunt animals, but rather various monsters left behind by the ancient dynasty of King Remus. Today, Fontaine's monster population has already thinned greatly, so the hunters have blended back into society, taking up arms in other lines of work. They even left a unique methodology of hunting in their wake. A trap comprises of the following components: bait, a trigger, and a containment device. Sometimes a lethal implement will also be necessary to deal with the prey. So, if we were to build a trap together, right now, what would you choose to build it with? For me, I would prefer something basket-shaped. Pigeons and rabbits will see the bait and naturally enter the snare. แป๊บนึงนะมึงจับ Our เทพ line นะ of work requires a deft hand, and we're some of the best in the industry, so you can count on our techniques. You used some of those techniques while moving the people of Poisson, didn't you? My subordinates mentioned that you even performed some magic for the bawling children. Yes, and I even managed to gather some intelligence in the meantime. I'm quite the multitasker if I do say so myself. I'm afraid I can't claim that as my strong suit. I prefer more stable methods, like placing bait in the water and waiting for the fish to come within reach. That's the kind of method I would count on. มึงจะวางเค้กรอว่างั้น Steady. Exactly the kind of person who would catch loads of fish. And I can be their assistant. With discretion, I'm sure. I'd probably use some sort of mechanical animal. Papa once bought me some small clockwork squirrels, mice, and such. When placed in the forest, they can attract others of their kind. I remember that you liked those too, didn't you? I did. And that would be a good way to go about it. If they're realistic enough, animals of the same kind will follow them all the way to the trap. What about you, Monsieur Neuvillette? I fear I do not have any related experience. That makes sense. You usually solve problems directly, without the use of any such tricks. But I do have one more question for you, Monsieur. If we were to create a trap now, how would you design it? I would like for it to be effective, but bring no harm to the prey. A more gentle trap would be ideal. Kind, as always. However, our intention doesn't necessarily change the containment device and the type of implement we need. If we wanted to kill the prey in one strike, we would need a powerful implement. However, that also goes for prey that must be captured and safely contained. Wait, why is that? Only a hunter who's a true expert at subduing their prey can snare it without harming it. The line that divides life and death is often exceedingly thin. So, are we going hunting together? Huh. We hadn't thought of seeing ourselves as hunters. It kinda works, but maybe it's still not the best metaphor. If our means of capturing and dealing with our prey is to put them on trial, then the hunting metaphor is actually quite accurate. But we shall require much more courage than any hunter to judge a god, being whose seat is an exalted throne. Oh, so that's what's going on. Sounds very interesting. เราต้องการกับดักจับเทพ นั่นไงสิ่งที่พูดแม้การสืบความลับของเทพเจ้าถือเป็นการล่วงเกินแต่เพื่อไม่ให้ฟอนเทนจมสู่ใต้สมุทรตามคำพยากรณ์พวกคุณจึงเลือกทางที่เสี่ยงแง่ดิไม่มีนักล่าหรือเหยื่อแต่จำเป็นต้องมีกับดักเพราะคุณต้องการกับดักโอเค
มาข้าวมาอย่างวะเนี่ยเอ้าเสร็จแล้วเว้ยข้าวมาแล้ววะหลังจากนี้ยาวใช่ไหมข้าวมาเหรอใช่ข้าวมาแล้วไปรับข้าวก่อนนะขอเวลาสักครู่เพื่อพิพากษาเทพเจ้าไอ้เหี้ยทำกำดักเพื่อพิพากษาเทพเจ้าจ้ายาวโอเคแป๊บนึงไปเอาข้าวก่อนช่างมันไม่เป็นไรเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วช่างมันเฮียกูมีเรื่องเล่าให้ฟัง เ
โอเคแชทกูมีเรื่องมาเล่าอ่ะไอ้เหี้ยของจริงเกิดขึ้นเมื่อกี้อ่ะไอ้เหี้ยตอนลงไปรับข้าวไอ้ซัดคือ พวกไลน์แมนพวกแกร็บเขาก็วางข้าวบนโต๊ะที่อยู่อะไรนะบนโต๊ะที่อยู่ในตึกเข้าใจปะผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยข้าวมาถึงแล้วแต่ผมไม่ได้อ่านแชทไงว่ากล่องข้าวของผมถุงข้าวของผมมีอะไรบ้างก็ยังดีนะที่ยังดีที่เจอแล้วก็หยิบผิดบางครั้งแต่ประเด็นคือไอ้ถุงที่กูหยิบผิดอ่ะมึงลองนึกสภาพนะกล่องข้าวแม่งเปิดอยู่แล้วก็เลยแบบกล่องเหี้ยอะไรวะทำไมเปิดอยู่วะหรือฝาหลุดกูก็เลยเปิดดูไอสัตว์ข้าวแม่งเน่าจนมีหนอนอ่ะแล้วแบบอุ้ยเหี้ยกูถุยแป๊บสัตว์เฮ้ยแม่งกูนึกว่าแมลงบินเข้าปากกูคือ คือมึงคือกูไม่รู้นะความผิดไลน์แมนหรือความผิดคนที่แบบแม่งเข้ามาดูข้าวแม่งเข้ามาเปิดแล้วมาดูข้าวหรือเปล่ากูไม่รู้ความผิดใครเว้ยแต่แบบใครสั่งใครสอนให้มึงดูข้าวแล้วเปิดแล้วเปิดฝาทิ้งไว้วะไอ้เหี้ยข้าวมีหนอนมึงข้าวแม่งมีหนอนไอ้เหี้ยโหกูจะบ้าดีนะไม่ใช่ข้าวกูเอาไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยหัวไชเท้าเหรอทำไมตรงนี้หัวไชเท้ากับข้าวไก่ข้าวไก่ทอดได้วะหรือเอาผักมาล้างปากเฉยโอเคข้าวกล่องหนึ่งใหญ่ดีมาผมเห็นคนสั่งข้าวไว้ไม่มารับ3 วันโหตั้งไว้จนเน่าโหปล่อยเขาไปเฮียรัวโอ้เฮียโอ้185กับค่าส่ง15 บาทก็โอเคโอเคเลยแล้วหัวไชเท้านี่เอามาทำอะไรกินล้างปากเหรอหรือยังไงแล้วไม่ไปทิ้งวะ ฝาเปิดแล้วใครจะทิ้งก็ไปทิ้งเองกูไม่เกี่ยวใช่หัวไชเท้าเอามาทำไมวะล้างปากมั้งเอามากินล้างปากมั้งนานไงไอศาสตร์ไม่มีช้อนให้กูด้วยโอ้โหเหี้ยแก้เลี่ยงคงงั้นมั้งก็กินเนื้ออย่างเดียวเดี๋ยวมันเลี่ยนแล้วเรากินไม่ไหวไงก็ต้องมีอะไรมาไอ้นี่บ้างโอ้แต่หัวไชเท้านี่ผมไม่ได้กินนานมากเลยไม่ได้กินตั้งแต่ยายผมทำแกงจืดให้กินโอ้โหก็เท่าไหร่แล้ววะ7 ปีแล้วก็เท่ากับที่กูเรียนมหาลัยนี่แหละยายผมเสียตอนผมเข้ามหาลัยได้เรียกไงเดียแค่เทอมเดียวนะครับผมเสียเพราะอุบัติเหตุเป็นแบบเรียกว่าไงดีอะเปิดเทอมมาผมไม่มีกระจิกกระใจเรียนเลยอะตอนนั้นอะบอกตามตรงไม่มีกระจิกกระใจทำอะไรทั้งนั้นอะแคสเกมก็ไม่แคสปีถัดมาแล้วจากยายกูเสียโดนแฟนทิ้งนั่นแหละเรียบร้อยชีวิตกูโคตรชินจิอะชีวิตกูแม่งชินจิสัสตรงนี้นะชัดมันอร่อยมาก
กินคู่กับหัวไชเท้าไม่แย่เลยอ่ะแจ็คมันดีมากแล้วกูคือเฮียอะไรของกูเนี่ยเอาซ่อมมาตักข้าวไอ้เฮียเอาเข้าไปคุยคือเฮียอะไรเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยเรื่องไม่เลยแป๊บมึงเหี้ยมันน้ำยาอ่ำจริงIt's been a tough few days, hasn't it? So much has been happening. ประชุมกันจนไส้กิ่วแล้วเนี่ยHyman didn't think the meetings would go on for so long, but everyone seemed pretty fired up, huh? ไก่ไม่มีกระดูกไซส์ S Maybe at least a little frightened. Well, Fremine was, now that Paimon thinks about it, but everyone else just looked a little surprised. ไพมอนมันใจในตัวเองไหมWell, it's hard to say. Paimon doesn't have any experience with this sort of thing. But with you around, Paimon sure will do great. After all, you're the most reliable person in the world, aren't you? Huh? มีอะไร Did you just pour some tea? Paimon didn't notice you doing that at all. เปล่าพูดถึงเลย Then what's that? Paimon's never seen that cup before. Don't be frightened. I'm just joining you two for tea. I merely refrained from saying anything till now. Who's that voice? But there's no one here. ฟูริน่าเหรอ Aw, have you forgotten me already? Wait, you are familiar. You're the voice we heard from the sky in Sumeru. The voice from the sky, I fear that description is wrong. Huh? Though, not completely wrong. You're feeling lost now, just as you were feeling previously. I sensed that confusion and thus came to you. Guiding people is an irresistible hobby of mine, after all. คุณคือใครมาหาแล้วทำไม Consider me a passerby, just accepting a commission from my friend's disciple on a whim. ฮะสิทธิ์ของเพื่อนอาจารย์โมนาผู้ลึกลับผู้ลึกลับคนนั้นเป็นสมาชิกของสมาคมแม่มดเหรอคำพยากรณ์ของฟอนเทนเป็นจริงหรือเปล่า The prophecy. Yes, what has been prophesied will be fulfilled. You may view such things as the history of the future. What? Then is there any way we can stop it? I believe you have witnessed a failed attempt with your own eyes. Can everything in Tevat so easily be changed? คือสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตาอีกแล้วอ่ะ So you've caught on. Just as prophecies are usually only the future as seen from the perspectives of the gods, could things be happening in hidden corners where the gods' gaze does not fall? Are the things that you shall see different from the fate that the gods perceive? หมายความว่าไงเราคือตัวเปลี่ยนชะตากรรมของทั้งเทเวตเหรอ It all sounds really impressive and important and stuff, but it also sounds kind of scary. I believe that you understand, right? Some things are insignificant, but others you must reach out to change. Ultimately, fate shall serve as your only guide, no matter what will happen in Tevat's future. All you need to do is to play your part. This was good tea, by the way. Thank you for your hospitality. Well, that'll be all for today. The voice. It's gone.
แม่มดเอ็นนี่ก็คือคำนั้นที่คุณทิ้งเอาไว้เหรอข้อมูลที่ไม่คาดคิดทำให้รู้สึกซับซ้อนเมื่อตื่นขึ้นมาอีกทีด้านนอกห้องมันจะมีใครอยู่I want to hear someone talking. All right, coming. ขยันขึ้นเยอะเลยนะ Hey, it's you who's getting lazy, okay? Well, I see I've walked in on some lively banter. เอาช่วงนี้เป็นไงบ้าง Fine, just fine. I went to take part in that Steambird panel. It turned out to be more interesting than I expected. กูรู้เลย Not all Fontanians are pessimistic about this. One journalist mentioned that sitting around and waiting for the end to come would be wrong, and that they should make their own rescue preparations. I agreed, so we had a brief chat with her. Does she have pink hair by any chance? Why, yes. It was Charlotte. I assume you've heard of her, no? That daredevil journalist? I'm in full support of her view. Prophecies are very important, but how can people allow their lives to be commandeered by just a few words? That's right! Paimon's glad to hear something sensible for once. ก็ยิ่งใหญ่เป็นบางที About what we had discussed before. I did try, but I'm afraid I couldn't reach the old hag. I'll try again tonight, but I wouldn't get your hopes up. อันนี้จริงมีคนติดต่อมาแล้ว Huh? What? Goodness gracious. Are you serious? เขาเป็นคนส่งข่าวมาอ้าวสรุปว่าเป็นอาจารย์มึงเหรอ She said that even the god's gaze has blind spots. Pretty bold if you ask Paimon. Most people would believe the gods to be all-knowing, right? The Hexen Circle members are certainly anything but ordinary. As for the mage named N, the old hag has mentioned her a few times. She said that N's sense of direction is incredible, and that she loves guiding those who are lost. But I've never met her, and if she were still alive, she'd be... Well, suffice it to say that the hag's at least a few hundred now, and N's been around for longer than that. โอ้โหเสียงสาวมาก The Hexen Circle sounds like a scary group. But they must really stay in shape to live so long. อาจารย์มองหน้าตอนโตบี Pretty terrifying. If she came to see you personally, then the problem you're facing must truly be of great importance. Well, if Paimon could understand anything she said. Yes, she was quite cryptic, but I suspect she means that there is still a way to turn things around. She didn't say when or what that would be, though, so... Perhaps it is something that you cannot know right now. Traveler, Paimon, are you two all right? Oh, we're fine. We're just a little down right now. It kind of feels like the end is coming, you know? I see. I feel that same sense of desperation, too. La. I guess you could consider me someone who has often witnessed fate. So far as I have seen, it cannot be swayed. But even so, I still hope for and believe in miracles. Astrology is eternal and rational, but fate may not be. It is cruel, but it can also be beautiful. ทำไมพูดอย่างนั้นวะ Perhaps that's what N was trying to tell you. Not to lose heart, and to believe that what you are seeing playing out before you is not yet set in stone. I did originally think of steering clear of all this, but I couldn't. Even if this is all futile, I still wish to help everyone. If we don't struggle to the last, then how can we face the end when it comes? Huh. You do have a point. There I go, talking about astrological principles again. Sorry about that. The moment I start talking about work-related stuff. Oh, I need to get going. ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ขอบใจมาก It was worth trying to comfort you, even if only a little. I believe that you'll help those who are struggling in the same way I did.
I suppose that might be why we always seem to meet by coincidence. Paimon feels kind of moved by what Mona said, but also kind of sad too. Hey, Traveler, Paimon suddenly feels like going outside for a walk. Let's go. Let's walk around the city, shall we? There's a few spots we always like to walk by. แม่มดเอ็นคือแม่ของเอบิดู AKA ซอสเบโดแน่ใจมีเสียงทะเลาะกันที่สำนักข่าวสตีมเบิร์ดทะเลาะกันฮะไปเฮ้ยหน่วยล่าเงาเอ้าฮะอ้าวแล้วมันคืออะไรกันแน่เดี๋ยวนี่ภารกิจใหม่หรือภารกิจเนื้อเรื่องหลักงงอ่ะอันนี้เควสอีเวนต์หรือเควสของเกมถ้าเควสของเกมผมไม่สนใจนะเฮ้ยโอเคเนื้อเรื่องเสริมอ่ะช่างมันแล้วทำไมมันชี้ไปตรงนั้นวะทำไมมันพาผมชี้มาที่นี่วะพี่ก็งงไปเอากูออกไปมันจะบอกว่ามีเควสโลกใหม่ตรงนี้เอ้าก็นี่ไงโอเคอ๋อว่ะใช่ละมันไม่ใช่เควสเดียวกันโธ่ไอ้เหี้ยกูก็ว่ากูวาร์ปมาแล้วมีอะไรชี้อยู่ตรงนี้วะอ๋อเนื้อเรื่องหลักลืมสนิทเลยทำไมจะมาหาข่าวสาร Our names are written in this newspaper. What's going on? เป็นคนดังมั้ง Let Paimon see. The underwater stronghold, the Fortress of Meripede, has continued in its noble autonomy, but that does not mean that others cannot interact with it. My recent attempts to enter the fortress bore little fruit. Guess Charlotte still hasn't given up on that. Thus, did an Outlander friend become the focus of this report? A blonde adventurer with their white fairy, legends trailing in their wake. It is said that this mysterious traveler once visited the underwater fortress. So while the fortress's interior remains a mystery behind closed doors, do not fear, for the tales of the traveler contain surprises in spades. Journalist Charlotte's biggest scoop yet, the Traveler's Trail, World Walker. Charlotte took so many awesome photos of us and we never even noticed her. She hasn't been able to get a hold of anything at the fortress, so since we're easier to find, she's using us as the subject matter กล้องมาหักหน้า instead. ไปมองว่ะใช่ลืมมาSeriously? Well, fine. Those headlines and photos do look cool, so Paimon will forgive her this time. แอบถ่ายกูตอนไหนยังไม่รู้เลยแม่
เดินหน้าต่อไปวัดทำไมชื่อภารกิจมึงนี่จังวะไอ้เหี้ยชื่อภารกิจมึงขนลุกมากอ่ะWe're here! Paimon's hungry. Should we go in and get something to eat? ไอ้เหี้ยบอกตามตรงกูกินไม่หมดจริงๆว่ะชี้เยอะมากโอเคเข้าใจละ185มึงไอ้นี่จริงคุ้มจริงไอ้เหี้ยคุ้มกว่า KFC อีกตอนเนี้ยใช่อะยังขายไม่หมดอีกอะ It was so delicious the last time we tried it. Despite the tense situation we were in, let's give it another go. I'm sure it'll be great. ห้ามใครมาแย่งไปเชียวนะเฮียกูว่าฟูริน่าแม่งหวังหมดแล้ว One slice of cake, please. Someone showed up after all. เฮียเรียบร้อย Oh, wait, you're the one from the Palais Mermonia. อ้าว Oh, are you here to buy cake too? It seems Monsieur Nervalet was right. You really can eat. Yeah. Wait, did he really say something like that? That's right. Even he has his own preferences when it comes to food. As for me, I love the cake and coffee here. Do you come here often? Usually every day. โอ้รอ Every day? กินทานข้าวเลย My daily schedule, apart from work. I shall have my cake and coffee. Then what if someone told you one day that this place would be closing soon, and you wouldn't get to eat cake here anymore? What would you think? But why would it close? Well, Paimon doesn't know either, but maybe the waters will rise tomorrow. You know, like in the Oh, the prophecy. To be honest, I haven't paid much attention to that. Okay. Still, even if there'd be no more cake โล่งใจ tomorrow, that นึกว่า would คน be อื่น cheaper เขาจะ than กลัว having กัน some today. No, it's the same for eating in general. You might not be able to eat tomorrow, but if you can do so today, then you should carry on. That's what people call living, you know. โอเคมองโลกในแง่ดีมากโคตรน่ารักเลย Don't be sad. Excuse me, could I have 2 more slices of cake to go? These 2 slices are for you. Sijuin said that this kind of expression you're making is what humans call being sad. ขอบคุณครับ you know Sijuin? I sure do. She was born before me, and she sometimes comes to the surface to teach us things about humans. Oh. She said that humans are creatures that are saddened easily, yes, and you can only lift their spirits by feeding them delicious food. So please try the cakes here. I've got something else to do, so I'll be going now. You two try to stay in a good mood after eating, all right? Bye. แหมเอาเค้กลิมิเต็ดมาให้ขนาดนี้กูจะอารมณ์บูดก็เสียได้แย่เลยดิแม่เอาของลิมิเต็ดมาล่อกูเลย All right, let's dig in. I'm unsure this cake will be delicious. ขอออโตมาโทนมิกุได้ไหมราคา 2,000 ราคา 2,700 ตอนนี้ It's more delicious than last time, and the flavor gets even better with a sip of tea. เมนูจริงใช้ชีวิตมากกว่ามึง Come again tomorrow. Sure would be nice if we could always eat delicious food here. ชื่อภารกิจมันแปลกๆมันดูชิลชอบผม Let's go look for Charlotte and have a chat. เอาไปหาซะงั้นไหนอะฮะสัมภาษณ์งานเอ้าไอ้เหี้ยโดนภารกิจอื่นขวางเอาเข้าไปไอ้สัตว์เอ้ยจะทำอะไรกันแล้วเอาเร็วคุยติดเควสไอ้เหี้ย
มีดสั้นที่หายไปกระดุมรอยบากที่ฐานไหนต่อไหนก็ยังต้องให้ทำอยู่ดีขวดใบนี้เหม็นจะอ้วกแท้มีกลิ่นคาวปลามีความเกี่ยวข้องข้อหนึ่งกูก็ว่าอยู่ทำไมอ็อบเจกต์ไม่ขึ้นวะมีไหมไม่มีนะอากาศดีมากนั่นสิโอ้ติดเควสเฮียอ๋อภารกิจชื่อเสียงเหรอเนี่ยเชี่ยกูก็ว่าไอ้เฮียกูมาเมืองนี้แม่งขาดอะไรวะเธอนกกระทุงด้านหน้าเหมือนโดนลักพาตัวอ้าวว่ะกูก็ว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้เปล่าวะแป๊บนึงไหนได้ยังได้แล้วอ้าวสวัสดีครับ Wow! If it isn't the traveler and Paimon! Have you seen the article I wrote about you? จ้าเห็นแล้ว You've got some nerve! You just used us to make some quick mora! No! แบ่งเงินให้ฉันหน่อยสิ Oh, you needn't worry about that. I heard that you were in Poisson some time back, so I sent you a letter to discuss just that. It appears you didn't receive it, though. It's all right, though. I've set aside the amount intended for you. I've even set the table with some food. Really? Oh, you're the best! แป๊บนึงเพิ่งจะไปกินมา You're almost a little too easy to win over, Paimon. If I were a journalist with ulterior motives, you'd be in trouble now, you know. Oh, Paimon knows you're not like that. Still, what brings you here all of a sudden? Are you looking for me? A friend of ours met you a while back, and when she mentioned it, we thought of coming to see you. Her name's Mona. Ah, so you know Miss Mona as well. She's a guest columnist for our paper. A really good one, too. She's so young and already such a brilliant astrologist. So she mentioned me? What did she say? She said that you're a real daredevil of a journalist. Nice. In which case, can this daredevil journalist dare to request an exclusive interview with the legendary traveler and Paimon? Huh? So your article in the paper today doesn't count? Oh, of course it doesn't. That was more like live photography. What I'd like to do is dive deeper and ask you to talk about the things you've seen and experienced. เธอจริงๆเหรอ Yeah. Are we even qualified enough? Why not? If I say you're worth an interview, then you're worth it. But not right now, of course. I'll need a few days to prepare. Oh. Okay. In that case, we'll just chat when you have the time then? Oh, so that's a yes? Ooh, splendid! I'll tell the editor-in-chief immediately. I'll have to apply for lighting, a venue, some props, and... Whew, so much to get done now. Talk to you later. Wait, Charlotte. Paimon's still got a question for you. And what's that? If, just for example, Fontaine were to be flooded tomorrow, what would you do today? Huh. That's the prophecy you're talking about, isn't it? I mean, I do hear about it often, but I've never once thought that the day could be tomorrow. If you're seriously asking, then I might try and think of a way to leave Fontaine. Oh, but I'm still a journalist first and foremost. That means I have a duty to be reporting from the scene. And secondly, I wouldn't forsake my homeland that easily. From what I've seen, most people don't know what they'd do should the worst come to pass. In truth, it might be better just to behave like normal rather than worry over such an end. So in all likelihood, I'd probably still be prepping at the office for that interview of ours. I know what you're thinking. That sounds a bit sad, but I've always believed that it's best to do what you enjoy. Just think about it. If this nation really were to be suddenly destroyed tomorrow, but I still successfully finish an exclusive interview with a truly unique person, then the story I would wind up writing would truly be timeless.
And then do you know what I'd do? Well, I'd write that story, send it for printing, and use messenger pigeons to get copies out to the various nations as soon as possible. I'm not a dreamer, nor am I a workaholic, but I do love my job. And I'd be proud of leaving such an article behind. I guess you could say that I was born to be a journalist. But anyway, that's my answer. And on that note, I'll get back to my preparations. That's so nice. All of a sudden, Paimon actually kinda envies her. Anyway, let's go and take a look at the sea, shall we? ทะเลเหรอไอชื่อสิ The sea breeze and scenery can be a pretty soothing combo, huh? Paimon's been thinking. If it wasn't Fontaine, but all of Tevat that would be destroyed tomorrow, where would we go and what would we do? No, Paimon should ask, if you could choose, what would you like to do? เฮ้ยคำถามเนี้ยคือควรถามมึงมากกว่าไหมก็ไม่อะถามเราทั้งคู่อะWe've always been moving to the next destination, so we haven't spent much time thinking about these kinds of things. We didn't have to either, with us always being on the road and whatnot. ถึงตอนนั้นก็คงเดินทางอยู่แล้วมั้ง You mean still traveling? มองโลกใบนี้ให้ดีๆอีกครั้ง Huh. Wait, isn't that what we've always been doing? อ๋อมันคือวันชิวๆวันหนึ่งไอ้เหี้ยแขนทะลุราวระเบียงฮะหลายวันต่อมาฉันขอมาสัมภาษณ์คุณและสถานที่นั้นสัมภาษณ์คือฐานองค์กรกุหลาบน้ำโซเลซันเดรนาเวกลับมาถึงฐานหลังจากจัดการเรื่องของเมืองโพเซนก็ยังได้ถ่ายรูปพวกคุณอีกด้วยทุกอย่างรับรื่นดีอ๋อโอเคโอ้สกิปแบบนี้เลยโอเคไม่ว่ากันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยหลายวันมานี้ You'll grow mold if you stay here long enough. But it's still better than the Fortress of Mirapede, that's for sure. It's not only damp there, but salty too. So the two of you are still here. Wonderful. Oh, you're from the Palais Mermonia, aren't you? อ๋อเหรอ Yes, I'm Isadora. Monsieur Nervillet sent me to look for you two before. I heard that afterward you went to the Fortress of Meropide. เพราะงั้นคิดว่าเราคืออาชญากรรมในหมายจับเหรอ Not at all. I'm well aware that you're friends of his. Actually, I'm here to pass along a message from him. ว่ามา Yes, inside the Opera House. The Maréchaussée Phantom has declared the incident a small-scale riot. A riot? Well, that said, I don't personally think it was that serious. Oh. Lady Farina was watching a performance at the Opera House. And while she was resting during an intermission, some other audience members suddenly started harassing her, loudly accusing her of doing nothing about the prophecy crisis. And before she could respond, others started to join in. What? The crowd continued to grow, and protests against the Hydro Archon started to break out. So people have started to put the blame on Farina. Guess they finally found an outlet for the pressure they've been under due to the prophecy. I agree. People will naturally rely on gods, as is customary. But the moment people feel threatened, gods are also the first to be blamed. Okay. So what happened after that? Is Farina okay? Seeing that the situation was spiraling out of control and that further argument was pointless, she claimed that she'd gotten tired of this and left in a hurry.
The Marechaussee Phantom had their hands full maintaining order and did not catch where Lady Farina had gone. Only when things had stabilized did we realize that she had gone missing. So, you mean she's still missing? That's right. The Marechaussee has dispatched many people to search for her, but we don't have any leads yet. That said, I don't think there's much to worry about. She is a god after all. Even if she were to fall into the hands of rioters, what could ordinary people do to her? Good. Monsieur Nervillet sent me to tell you about the situation, but he didn't say anything else. Don't worry. This is more than enough to go on. Thanks for keeping us informed. Is that so? Well, all right then. In that case, you two take care. I'll be heading back to the palais now. Ciao. อ้าวเดี๋ยวอ๋อคือแผนพวกกูอ่ะ อ้าวคือแผนพวกกูมาตลอดวะกันโอเคเรียบที่เมืองกันหัวไว้ดิเนี่ย If we know Farina, she won't try to fix things in this situation. Instead, she'll look for a place to wait out the heat. And as we also know, she may be loud and dramatic, but she doesn't have a heart of stone. ไอ้เหี้ยแม่ง When Nervillet was talking to her in the Palais Mermonia, and she heard about Poisson, she couldn't hide her sadness and remorse. It would be hard for her to ignore being accused by the public today. Paimon thinks Farina's probably taken the opportunity to slip away to Poisson and try to relieve the sense of guilt that she's feeling. แป๊บนึงนะคือไปกล่าวหานางหรืออะไรแบบนี้ใช่นางใจแข็งเว้ยแต่รับหลังนางไม่ได้ใจแข็งแบบนั้นไงนางอาจจะร้องไห้แล้วถ้ายิ่งร้องไห้น้ำท่วมโลกขึ้นมาพวกมึงทำไงสวัสดีเพื่อน I ain't afraid of no ghosts. Of course, but Paimon can do the analysis to back it up too. Cool, huh? นิยายสืบสวนก็มีประโยชน์อยู่นะ In that case, there's not a moment to lose. Poisson, here we come. โอเคน่าไปพอซองจริงเหรอโอ้จะติดกลับง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเจอพายุหิมะไปไหนไม่ได้เลยใช่เหรอเฮียเป็นไรเปล่ามึงเป็นไรเปล่าเฮ้ยอยู่ในบ้านดีๆนะมึง This place looks deserted. Guess all the survivors must have evacuated already. All that's left here are signs of devastation. Could Farina really be here? Let's try to find her as soon as possible. ไม่อะหิมะสนุกดีโอเคแค่รถไฟเครื่องบินจราจรทุกอย่างปิดเดินยาวๆเชี่ยมาจริงสินะติดกลับแล้วเนี่ยโอ้ That's Farina right over there. She really is. อย่าเพิ่ง Should I just give up? This is all meaningless. ตามนั้นแบกทุกอย่างไว้กับตัวเองคนเดียวแก้ปัญหาเองคนเดียวWhat was meant to happen did happen after all. Everyone's dead. มาทอนเพิ่งถึงโรงแรมจองฉุกเฉิน I'm sorry. I'm so sorry. ฝนตกอยู่สินะข้างนอกแหมร้องไห้ขนาดเนี้ยกระเป๋าลากไม่ได้หิมะเป็นกองต้องแบกไปเฮ้ยก็เดินทางดีๆไม่ต้องห่วงGive up, Farina. There's no point in holding out. หมายความว่าไง I'm sorry. But what can I even do other than to repeat meaningless apologies over and over? ในน้ำนี่แหละที่หยดFarina. Who's that? อย่าหนี Don't worry, Farina. It's just us.
So it is you, blonde traveler from another land. ไม่ต้องเฟกเลย I almost thought you were someone from that mob of my ignorant subjects. Come to kneel and beg for my forgiveness. Yeah. Farina, you were crying just now, weren't you? The tear stains on your face are obvious. ที่นี่4 ทุ่มไปแล้วกินข้าว4 โมงครึ่ง What do you mean? 4 โมงครึ่ง tear stains? โอเค I remember. The show at the Opera House earlier this ขอให้ morning อร่อย was ขอให้อร่อย so เพื่อน moving. I'm still trying to process it. อย่ามาเฟก Who พู did ดกัน that ตรงๆได้ละ uncivilized rabble think they were? Disturbing my enjoyment of the arts. มึงพูดกับกูตรงๆได้ละ They even dare to tout their Archon. I must teach them a lesson. I can just imagine their twisted and frustrated faces once they realize that I'm nowhere to be found. Oh, and I'm sure Nouvellette and those people from the Maréchaussée Phantom are freaking out right next to them too. เลิกฝืนตัวเองเถอะ Of course not. Hey, there she is. The Hydro Archon's over there. เฮ้ยเดี๋ยว Quick, after her. เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว Those people seem to be after you. ใช่คนที่ไอ้นี่ปะเนี่ยที่อยู่ในแผนปะ They're just some rabid fans who want to cut the line because they haven't been able to meet me in person, aren't they? ไม่ใช่ That's against the rules. I can't let them get their way. อะไรเกี่ยวอะไร Farina just ran off. แฟนเฮียอะไรล่ะไอ้ห่าเขาจะมาล่ามึงเนี่ยคัดซีนไม่จบให้ด้วยโอเค3 คนเนี่ยนะมากล่าวหานางเดี๋ยวนะคือมึงมากล่าวหานางตั้งแต่ลงละครจนมาถึงนี่เนี่ยนะโหมึงเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรขนาดนั้นวะอ้าวบ้านใครล่ะนั่นน่ะ Place, right? Hey, Farina! There's a good hiding spot over here. Quick, come to Paimon before the rest of them catch up to you. What is this place? Hurry, they're almost here. Fine. I suppose haste is warranted. Lead the way. กูก็จำไม่ได้เหมือนกันบ้านนี้บ้านใครวะไอ้เฮียบ้านใครวะลืมโหลดนานซะด้วย Paimon's exhausted. I'm so tired. I totally thought they had caught me. ตกลงแฟนคลับหรือจะถูกจับ No, I mean, I merely gave in to the sheer enthusiasm they displayed. เบาลงหน่อยเดี๋ยวโดนจับได้เอา You're right. Yep, that's a good girl. What's happening? The ground's shaking. Is it an earthquake? ภัยพิบัติอยู่แล้วมั้งเนี่ย Yeah, a quake of this kind preceded the flooding in Poisson, didn't it? เชี่ยคราวนี้เกิดที่ไหนอะถ้าไม่ใช่พอซอง It can't be. It's happening again. Well, there's Oh, no am I? need to worry too much about that. Nouvellette's made some emergency plans, so the evacuation should go a lot smoother this time. Yeah, I hope you're right. But the people of Poisson, they've already... พูดมาตรงๆเร็วยังไงIt's true. I've been investigating the prophecy for hundreds of years. I once had informants all over Tevat, searching for clues and feeding information back to me. I tried all kinds of ways too to hold back the sea. Anything to keep the coastline from advancing. But all my efforts proved to be futile in the end. Really,
The truth has been clear to me for a very long time. แป๊บนึงหลายร้อยปีมึงส่งสายลับหรือหาอะไรก็แล้วแต่ไปค้นคว้าทั่วเทวแวตเพื่อที่จะหาต้นตอแล้วก็หาทางแก้คือมึงรู้มาตลอดมึงรู้มาตลอดแต่มึงไม่ลองเอาพลังของตัวเองไปลองทำอะไรสักอย่างดูอย่างเงี้ยมึงเป็นเทพมาหลายร้อยปีโอเคก็ทำอะไรด้วยตัวเองบ้างไม่ใช่พึ่งข้อมูลอย่างเดียวมึงต้องไปทำเองบ้างครับ We cannot make an enemy of the divine. No matter what we do, the will of the heavenly principles will have its way, and the prophecy shall be fulfilled. ก็ไม่ได้ยอมแพ้มันก็ดี Give up. I do love the sound of that phrase. It would mean finally coming to terms with fate, but also for me to finally be free. ปรับพัฒนาการจำนนต่อชะตาและมาถึงการปลดปล่อยพัฒนาการปลดปล่อยพัฒนาการเดี๋ยวคือจะบอกว่าน้ำปรับการเกิดขึ้นเพราะมึงไม่ใช่เทพองค์กรเนี่ยเหรอแต่มันก็หมายถึงความหวังที่ดับสูญเช่นกันเนี่ย Indeed, I've thought about giving up so many times, especially after we almost lost Poisson. Fate is really unreasonable, isn't it? It has no heart and obeys no rules. The prophecy has only just started to come true, and so many people have already lost their lives. But just now, it all became clear to me. I still don't have the right to come to terms with fate on behalf of everyone else. As long as the final moment hasn't come, it's still not too late. Don't worry. I will keep hope alive for everyone until the very end. จะไม่ทำเลยเหรอจะรอถึงวินาทีสุดท้ายแล้วมันแก้ไม่ได้ That's enough for now. I got the impulse to play the stricken maiden, but honestly, considering my rank and station, that wasn't a good fit at all. เดี๋ยวมึงใจเดี๋ยวมึงกลับมาพูดกับกูก่อนคือทำไมไม่ทำตอนนี้จะรอให้มันถึงวินาทีสุดท้ายแล้วทางแก้ก็ไม่มีทำไมไม่ลองทำเองบ้างอ่ะมีพลังก็มีไม่ทำเองวะไม่พิสูจน์บ้างอะว่าแบบพลังตัวเองทำอะไรได้บ้างแล้วมึงจะรอคันทำนายมึงจะรอวิธีแก้จากเบาะแสอื่นรอบโลกเงี้ยไม่ทำเองอะมึงมีพลังมึงเป็นเทพไม่ทำเองบ้างอะลงมือสิเจ๊ Don't take any of what I just said seriously. How could I possibly let Fontaine fall to the whims of trivial prophecy? ก็มึงไม่ทำอะไรเลยอ่ะ Come on! Paimon could have sworn you were actually being honest just now. ไม่ต้องแบกมันไว้คนเดียวก็ได้แต่ประชาชนของคุณยินดีช่วยแบ่งเบาภาระให้คุณได้ Share my burden. That's impossible. It was fated right from the start that this would be my duty alone. แต่อย่างน้อยก็เลือกที่จะระบายได้เธอคือผู้เป็นพยานระบายกับฉันได้ A witness. Yes, I've heard that you came to Tevat from beyond the stars, yes. In other words, you never belonged here. And if Tevat is, in its entirety, a show on a stage, then you're just a spectator, aren't you? คำพูดนี้ลึกเหมือนกันนะ If that's the case. ทำไมรีบพูดมาเถอะนะ
คัสซีนเลยเหรอมาเร็วเร็วโอ้ยังแค่ Ladies and gentlemen, this concludes my opening performance. โอ้โหโอ้โหเฮียโอ้โหโอ้โหไม่เป็นไรกูขอไปเก็บข้าวมันโอ้โหเฮียมึงเล่นใหญ่สัตว์เฮียเอ้ยแม่งอย่าลืมเรามาจับเทพกูจะไปรู้ไหมหรอกก็เนื้อเรื่องแม่งเคิร์มอยู่อ่ะไอ้เฮียเอ้ยแม่งทำกูเคิร์มทั้งคนเล่นเกมทั้งอะไรนะทั้งแบบบรรยากาศที่มันพาไปเฮียเคิร์มไอ้สัตว์มึงหลอกกูแม่ You have a trick on your sleeve, huh? ไอ้เหี้ยโอ้เจ๋งว่ะ Now, without further ado, we may proceed to the trial of our god. So, this is what it is. Yes, you deserve praise for the effort you took to raise the dramatic stakes. Do not forget, however, that I am Focalor, the god of justice, the embodiment of justice itself. Does it not strike you as even the least bit absurd to bring the very concept of justice to trial? May I interpret these words as your refusal to stand trial? In that case, you will have the opportunity to defend your honor through a duel. Okay. Blade against a god? เอาดิ I see. It seems like you have made up your mind. Oh. Raymond can't believe it. She just surrendered. Oh. What the heck is going on? Did I just see an Archon surrender to a human? Wow. How utterly humiliating. บอกมา Lady Farina, what is the meaning of this? ความจริงของมึงคืออะไรมึงบอกมาบอกมา It would seem that there has been a misunderstanding. To be clear, the raising of both hands is not always an indication of surrender. Looking for excuses again, huh? I raised my hands just now to indicate my acceptance of the trial. No duel shall be necessary. ไม่ใช่ I will admit that I've been running away for a long time. I'm sorry, everyone. I was unable to protect the people of Poisson. It is my duty to stand trial for my crimes. You are not the only ones to be disappointed in me. I, too, am exceedingly disappointed in myself. But now, it is time for the Hydro Archon to show you her courage and resolve. I, Farina, will use this trial to show the world the true meaning of justice. This time, I will protect you. Applaud and rejoice. One of the most outrageous and fantastical arcs known to the opera epiclese is now unfolding before your eyes. Mark my words. This shall be one of the most exhilarating and brilliant shows ever to grace the stage of Fontaine. The trial of the Hydro Archon, Focalor,
กูนึกว่าจะจบกูนึกว่าจะเข้าคัสซีนประโยคนั้นน่ะว่ามา Why does it feel like Farina just took over the whole thing? Like, come on! Didn't she just get forced to stand trial for her crimes? Also, even though she's still acting super dramatic, she is taking this seriously this time, right? All right, then. Who will be my opponent in this trial? The court asks the prosecutor to please take the stand. Whoa. เหรอ Is that so? Very well. Then please speak, witness of to that, my accuser and fated opponent. Also, please allow me to ask, as a final question before the trial begins. Okay. Just how much work did you do to force me onto this stage? Well, we did do a lot of prep after the meeting that day. I can go over the tasks assigned to the Spina di Rosula, since they were rather straightforward and easy. Navia, the president of the Spina di Rosula. Most of the people who participated in the disturbance this morning were my subordinates. They changed into plain clothes and came to the Opera House as regular audience members, waiting for the perfect opportunity to incite insurrection against you. The people's resentment against their Archon has been building as more and more of the prophecy is fulfilled. A spark was all we needed to turn smoldering anger into a flame. Moreover, according to our understanding and analysis of you, when something like that occurred, you would likely flee the scene and head to Poisson by yourself. So, we arranged for a second group to lie in wait there. So, the ones who scoured the settlement for me were also from the Spina. Okay, ก็ว่าทำไมมันแค้นจัง to force you to step into the giant magic box so you may personally participate in the greatest magic performance in all of Fontanian history. เช็ดแม่มึงบอกกองมึงบอกกับดักใครจะไปนึกล่ะมึงเอาบ้านข้างหลังมา As the ไม่ใช่บ้านจริง version of the setup that I used when I first performed at the Opera Epiclese, the volume of the box was increased by a whole order of magnitude, and the distance it traversed was the entire gap between Poisson and Aranias. Its cargo, of course, was an Archon instead of a human. My thanks, Farina. Without your help, we could never have pulled off such an extraordinary performance. You're welcome. Okay. Of course, this performance was only made possible with Father's support. The House of the Hearth spent a massive amount of labor in Mora to pull this off. We had to select a location, construct the giant magic box, dig a tunnel, and open up a path through the water. It was a lot of work for all of us. So, in other words, the earthquake that we felt within the giant magic box was just a normal tremor from the transportation of the whole house? Huh? เดี๋ยวแต่มันเคยขึ้นตั้งแต่วันแรกที่เรา Oh wait hold up what the fuck เดี๋ยวนะคือมึงจะบอกว่ามึงอพยพผู้คนได้ด้วยวิธีนี้เหรอแต่แผนเพิ่งเริ่มรวมพลคนเหลี่ยมเทพไอ้เหี้ยกูนึกไม่ออกแล้วแผนมึงทำให้แผนงี้ไอ้นี่ได้ไงอ่ะมึงทำให้แผนสำเร็จได้ไงอ่ะ What That's right It wasn't a sign of another disaster to come ตอนนั้นที่หลอกคุณไปอ่ะThen I can guess Nervilette and Cloran's parts. You gathered a crowd, prepared a stage, and made sure that the champion duelist would be immediately ready for a fight. Also that as soon as I appeared on the stage, the trial may commence without a hitch. Am I right? Yes, that is correct.
Well, Clorand, I must commend you for your courage. Only the most outstanding champion duelist in all of Fontaine would accept a duel with an Archon without flinching. Thank you. As for you, ตอบได้แค่นี้วะ I suppose your role was to keep me distracted with conversation once you found me in Poisson. You'd make sure that I didn't notice anything amiss before revealing yourself as my prosecutor once we'd arrived onto the stage. ดาวผิด Oh? ให้โอกาสคุณเป็นครั้งสุดท้ายโดยหวังว่าก่อนที่จะมาถึงที่พิพากษา Is that so? Then I suppose I must have missed my final chance. บอกมา It's นะ fine. It matters not. What's done is done. The stage is already set, so there's no reason to disappoint the audience. Let's see this trial through to the very end. อย่ามาชี้หน้ากูเรื่องคอขาดบาดตายขนาดนี้ยังจะทำเป็นเรื่องการแสดงอีกไอ้สัตว์เอ้ย Prosecutor, please allow me to pass this along. This is a document that Miss Charlotte applied for and received permission to share with you during the trial. According to her, it should speed up the proceedings. Huh? Charlotte wanted to give us something? Oh, so she's here too! Hey, Charlotte! Oh, let Paimon see. Isn't this the exclusive interview that she did with us before? So she's already finished it, huh? เอ้า Wait. จะช่วยอะไรอ่ะ Then that means this document is a perfect timeline of everything that's happened ever since we stepped foot in Fontaine. อ๋อโอเค So in other words, we can refer to this anthology of evidence every time we want to use something from our journey as evidence for an argument. เฮีย4 ชั่วโมงแล้วเนี่ยโอเคมันมีประโยชน์จริงๆนั่นแหละ Let's quickly confirm the information in it. Just think of it as a refresher, alright? You defeated the Hydro Archon in the very first duels you took part in at the Opera House. That's one for the history books, all right. What? I didn't think that you'd wind up getting to the bottom of the case I'd been following all this time. I guess you could also see this as a happy coincidence. This is the first time Monsieur Nervillette had a difference of opinion with the oratories. Even the Hydro Archon can't figure it out. A Fatui Harbinger. She's an extraordinary person. Her instinct must mean something. The fortress of Meripede was almost destroyed in a single day. That I didn't witness that scene personally will always be a source of professional regret, I think. According to Monsieur Nervillette, both Child and that whale should have been in the primordial sea at that time. I nearly lost my awesome friend Navia. To be honest, that still gives me shivers. The words of someone as extraordinary as a witch can probably only be truly understood when something surreal happens to you. ไต่สวนได้เลยมันคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเลยของเราโอเคมา The prosecution and the defense are both in position. The trial shall now begin. Oh, come Okay. on, Nervillette. There's no need to repeat all the unimportant legalese. Just fast forward to the part where the prosecution lays out my offenses. As the defendant and the lead actress of this performance, I still haven't even been informed of my supposed guilt in all of this. Of course, it is only natural for humans to struggle to understand the actions of a god. However, you will need more than that to convict me of a crime. That's true, but my charge here is unrelated to your conduct as an Archon. เฮีย ไอ้เหี้ยตั้งตัวไม่ทันเลยเวลาตัวละครกูพูดเนี่ย Instead, I would like to charge you as a fraud who's never been the Archon in the first place. Huh? Wait, what was that? Lady Farina's a fraud? เฮ้ย Hey, เดี๋ยวเอาอะไร I came here thinking that we were going to try the Hydro Archon for forsaking her duty, but What? did I hear that right?
เฮ้ย Not our Archon at all? ใช่เหรอ Charge accepted. การกล่าวหามีผล Lady Farina, do you plead guilty to the charge? เฮ้ย ใช่เหรอ Lady Farina. I plead not guilty. How can I be guilty? There is no way that I, Focalor, otherwise known as Farina de Fontaine, a member of the Seven and the Regina of all waters, kindreds, peoples, and laws of Fontaine, could be anything other than your true Archon. โอเค กล้ายืนยัน Even though Lady Farina can be rather eccentric, isn't it going too far to doubt her very identity? ผมเคยพูดอยู่นะ เฟรน่าไม่มีความ I've never questioned her identity either. Sure, Lady Farina can be super irresponsible, but what grounds does that prosecutor have to make such a huge claim? ใช่ ไม่มีความเป็นเทพ ก็จริง I have cause to believe that common sense will prevail in this case. Many of the members of the audience have known me as the Hydro Archon ever since they were born. There would be no fooling their memory. See? Even the Oratrice has decided to show me its favor. Are you sure you want to commit to a charge that will never be upheld? โอเค ประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมยังเอียงไปหา If you wish to drop the case, I can promise you as the god of justice that you will not have to face trial for making a false accusation. We will treat everything that's happened as a dramatic spectacle and move on with our lives. What do you say to that? An argument with near impossible odds, huh? You have to not only refute Farina's claims, but also overturn the long-held beliefs of the people. โอเค โอเค ตอนแรกผมก็ว่า มีเชื่ออยู่บ้าง มีเชื่ออยู่บ้างว่านางอาจจะไม่ใช่เทพ แต่ประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมมันส่งผลแล้วว่าแบบว่าฟุลแบบมันคือความจริงที่นางโต้ไป ก็แสดงว่านางยังเป็นเทพอยู่นั่นแหละโอเค ประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมเลยหักไปที่ฟูริน่านะโอเคยังยืนยันตัวเองได้ประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมก็ไม่ได้ชัวร์ว่าจะ 100% แต่มันมีแค่บางเคสเท่านั้นที่เกิดขึ้นแบบนี้ไม่ใช่ว่าความเชื่อมานานเหรอก็เพราะว่าความเชื่อมาอย่างยาวนาน Well, I tried to give you the chance to surrender. If you must persist, then let me ask. If you believe I'm not the Archon, then what manner of being do you think I am? And if I was not the Archon, then how did I manage to live for over 500 years? ถ้า Gnosis เกี่ยวไหมถ้าคนธรรมดาครอง Gnosis อยู่กับตัวมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ทำให้เป็นอย่างนั้นไหมเชื่อมานานย่อมหลอกง่ายนะเชื่อมานานย่อมหลอกง่ายก็ใช่ The Knave เคย First of all, ใช่ you may be a member of another long-lived race, which would allow you to naturally possess an extended lifespan. And second of all, even if that wasn't the case, there could be other ways to extend your life. เช่นคำสาป Who gave you that idea? Was it the knave? You'd sink so low as to use a harbinger's words against me. สำคัญอยู่ที่ว่าความจริงคืออะไร A curse. I once thought it possible that the aura of an Archon might naturally resemble a type of curse. But in light of this claim, perhaps what I sensed was not your divinity, but a curse after all. You sensed it too, huh, Nervalet? คนเป็นเพียงมนุษย์ต้องสาปใช่ไหมมนุษย์ต้องสาปเหรอ Is actually a human? Well, it is true that it's extremely difficult to tell humans and gods apart just by looking at them. มนุษย์ต้อง It's สาป not impossible. คุ้นๆนะมนุษย์ต้องสาปนี่คุ้นๆนะมาจากไหนนะ
มาจากไหนในเกนชินนี่แหละ Well, don't start celebrating too early now. Even if I have been carrying a curse like you said, how does that prove that I am merely a human being? เรื่องของฟอนเทนส่วนไหนที่มีเกี่ยวกับคำสาปไหมมีไหมมีปะผมจำได้ว่าคุ้นๆอ่ะมันคุ้นมากๆอ่ะเชี่ยแอคไหนวะแอค2เหรอแอค2ปะแอค1เราเป็นพยานให้ลินนี่เลนนี่กับเลนนี่กับอะไรว่าลินเน็ตแต่ประเด็นคำสาปของเดนออกไปได้เลยไม่เกี่ยวกันอ๋ออันนั้นเดนเซฟใช่ไหมโอเคไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับฟอนเทนเนาะฟอนเทนไม่ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ต้องสาปอะไรพวกนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคผมว่าแม่งคุ้นจากไหนวะคุ้นมาจากเดนเซฟเหรอโอเค Besides, everyone knows that the main difference between a human and a god is the possession of authority. Gods can do what humans cannot. That's why they're worshipped as gods. For centuries, manifestations of my authority have served the nation of Fontaine. มนุษย์ที่ถูกบูชาเป็นพระเจ้าพระเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นมาได้เป็นพระเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างนั้นเหรอวะมันฟังไปฟังมาเหมือนพระเจ้าถูกสร้างขึ้นมาได้ One need only to turn their eyes towards the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale in this very opera house, or consider the endemnitium that is used in every aspect of life. มีเรื่องหนึ่งไม่ใช่เจ้าของประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมโอเค You tried to reference the Oratrice, but weren't you as confused as all the rest of us when the Oratrice declared Child to be guilty without any proof? Otherwise, you should have come up with a good explanation for that by now. Didn't I make myself clear at the time? The decisions of the gods are naturally difficult for humans to comprehend. There is no need to provide an explanation. Lady Farina, I believe a reminder of your current circumstances is in order. While the court is in session, the principles of justice and the law must come before all else. While you are an Archon, you are also first and foremost the defendant in this trial. You will prove yourself unable to defend against the prosecution's charges if you continue to withhold vital information against the rules of the court. I never thought you'd use that kind of rhetoric against me. That was no trick of rhetoric, Lady Farina. ควบคุมกฎหมายอยู่อ่ะกูใหญ่กว่า should respect and follow. กูใหญ่กว่าที่นี่กูใหญ่ You neither knew why ทำไม่ได้ Child was declared guilty, nor นี่มันกฎหมายอ่ะ understand the structure and operations of the Oratrice. Instead of having been created by you, the manifestations of authority you mentioned have been made by the real Hydro Archon, haven't they? The real Hydro Archon? Well, now you're really losing me. It is true that I did not know why the Oratrice gave out a guilty verdict that day. But the Oratrice handed out that verdict unilaterally, and it has been operating independently ever since it was first created. You can't argue that just because a divine creation is flawed, that the god behind it must also be no god at all. She's still throwing out all kinds of excuses. Seems like she's confident that we won't be able to produce proof that she has no power over the Oratrice. ถามไม่ตรงนี้เลยคุณสามารถแสดงพลังของเทพเจ้าให้ที่นี่ให้เราเห็นที่นี่ได้ไหม My power as an Archon. There are many ordinary citizens in the audience. How can I just carelessly demonstrate the formidable power of an Archon? If that poses a concern, I'm prepared to extend my protection to the audience. You don't need to go that far. นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์เป็นสิ่งที่แม้แต่มนุษย์คลองวิชั่นก็ยังทำได้ Aren't you the Hydro Archon?
Or is it that you can't even wield the power of Hydro, much less the authority of a god? Indemnitium! Yes! It's all because of Indemnitium! All Archons derive their power from the faith of the people, and I've converted the people's faith in justice into Indemnitium. Thus did I give up all of my divine power to provide everyone with energy for their daily lives. Have you ever seen a more magnanimous god? Isn't that a huge... มันฟังไม่ขึ้น Yeah, no matter how generous an Archon can be, how could they give up all their power? Can a god with no power even still be บน called โตไม่มีวิชั่นใช่เอ๊ะเดี๋ยวนะหมายถึง Seems like nobody's ถ้าไม่ได้หมายถึงเกมเพลย์ใช่ไหมHey, come now, everyone. Please don't stare at me as if I was a liar. I'm still the same Farina you knew, right? The one that you loved. Shouldn't you want to believe ผู้ชม in ที่โตแย้งมาโคร Please? เหรอ You've got to believe me. If what the prosecutor said is true, she really has committed a grave offense. Did she deceive all of us? And all of our parents and grandparents too? And all of our ancestors? Ever since they were born? Enough. That's enough. Tell me then, if I'm not the real Hydro Archon, then who is? If you have no evidence of another Hydro Archon's existence, nor can you find anyone who can back up their claim to be such, then what grounds have you to say that I'm not actually the real deal? Wow, she came up with yet another argument. How can we refute her now? Okay. She really doesn't want to give up. ถ้าฟูริน่าเป็นมนุษย์อาฮ่าเสร็จกู Sound right? Paimon doesn't think this clue can be used as compelling evidence to build our case. เฮ้ยอะไรวะไม่ใช่เหรอเนี่ยโอ้ยเฮ้ยคุณนึกว่าเลือกถูกแล้วโอเคไม่ใช่เหรอเนี่ยโอเคพี่สวยเป็นมนุษย์ได้ใช่ไหมอ๋อโอเคอันนี้ก็ได้นะ It has been established that all Fontanians can dissolve in water from the primordial sea. And that means... Since you insist on claiming to be a god and not a human, then there's a method that you can use right here and now to eliminate all suspicions of you being the latter. Miss Navia, please apply to serve as a temporary attorney for the prosecution before addressing the court. Though you act in partnership with the prosecutor, you must still adhere to proper procedure. Super sorry, Monsieur Chief Justice. I swear this really will be the last time that I'll speak out of turn. กูได้ยินผิดหรือเขาพูดว่าซูเปอร์ซอรี่วะซูเปอร์ซอรี่มีด้วยวะนะ As everyone knows, a massive flood struck the area not long ago, แป๊บนึงนะ taking many lives. โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเมื่อกี้กูได้ยินศัพท์ที่กูไม่เคยรู้มาก่อนว่าใช้ได้ซูเปอร์ซอรี่เหรอวะใช่เหรอวะไม่เคยได้ยินหรือผมฟังผิดวะกูได้ยินว่าซูเปอร์ซอรี่จริงปะเนี่ยไม่เคยได้ยินอ่ะมันสุภาพด้วยเหรอคำนั้นอ่ะ Including those of some of my closest friends. So, Miss Farina, Super sorry, what? Would you dare to touch some of the seawater? If we are to believe that you are indeed the real Hydro Archon, touching the seawater would have no effect on you. All it should do is strengthen your case. But if you don't dare to touch it, then we would have basically proved the reverse. Oh, and I must remind you that after the disaster at Poisson, nobody wants to see any more people dissolve. I do hope you'll act prudently and choose the simpler path of admitting guilt. Navia from the Spina di Rosula.
The Spina has governed Poisson for many years. I guess her suggestion is valid. Okay. If Lady Farina is indeed just a human, she's probably Fontanian like all the rest of us. Would she really dare to try? กล้าลงมาเว้ย Farina. Lady Farina, this test has been unilaterally proposed by the prosecution. As it falls outside the realm of standard court proceedings. Test your might. Test your might. Well, of course you have to tell her that. But refusing to participate is basically the same as a confession of guilt. She's just staring at the water without saying a single word. It really does seem like she's quite terrified of it. That could only mean... What's going on? Is she really planning to... That's not what we thought she would... Due to the inherent risk of the test, Lady Farina, you may... Hey! กลัวอะไรอ่ะคำถามคือกลัวอะไรก่อน Fine. Look at me, everyone. My hand is still here. ไม่ It's been dissolved. Will you believe me now? I really am your Archon. I'm nothing like a normal human who would fall apart as soon as they touch this water. แล้วทำไมต้องกลัวล่ะ Was this not the most obvious thing in the world? Miss Siegewin? If you're present, Miss Siegewin, please come forward and attend to the defendant. Siegewin? Don't be nervous. It'll just take a few seconds. ทำไมเหรอ Let me see. That should be enough. Please announce the results of your evaluation to the court, Miss ถ้า Siegewin. รับน้ำตรงๆมีอาการ As หัวใจเต้น everyone แรง doubtlessly หาย saw, ใจไม่ Miss Farina was displaying symptoms of hyperventilation and flushed skin. These indicate that she was experiencing the adverse effects of exposure to primordial seawater. The extent to which she was affected is the same as other humans when exposed to primordial seawater of a similar concentration. Thank you, Miss Siegewin. Lady Farina, you may return to the defendant's stand. อ๋อโอเคโอเค I didn't get dissolved. Shouldn't that be enough to prove my innocence? ใช่เฟมิเนต Considering ก็ your เป็น tendency to run from your problems, we did originally prepare a direct sample of the seawater around Poisson. แม่เก็บเก้าอี้ไว้ให้นางนั่ง Discussion, we exchanged แผ it for น a sample that is not concentrated enough to ถ้าเป็นเทพ dissolve จะไม่ an มีผล actual human. After all, on the off chance that something entirely unexpected might occur, we don't want anyone else to lose their life to the sea. Yeah, so out of regard for Farina's life, you secured a low concentration sample and asked the head nurse to serve as an expert witness. It's a great thing that the direct sample wasn't actually used. Farina could have... I can't believe you... ทำไมยังสู้อยู่อ่ะ Listen to me, everyone. Please don't give me such cold and disdainful looks. What happened just now didn't prove a single thing. Think about it. How can you conclusively prove that an Archon can't also be affected by the primordial seawater? Also, if I was really just a human, ใจเย็น why would I dare to just put my hand in that kind of water? ใจเย็น Please, everyone, anyone, just listen to me. I swear, I really am your Archon. ใจเย็นเดี๋ยวนะจะบอกว่านี่แสดงหมดเลยเหรอเฮ้ยเหรอ I don't think anything she says at this point will sway anyone. The odds are just too stacked against her now.
With all the things that have been said, Paimon doesn't think there's any way left for Farina to win. I believe the time for arguments and presentation of evidence has come to an end. If there are no objections, we will move on to the final judgment. I don't think anything she says at this point will sway him to just be stacked against her now. In my capacity as Chief Justice, I shall now render judgment on Farina's misrepresentation of herself as the Archon of Fontaine. As a human who knowingly deceived her fellow citizens, Farina is guilty. We shall now turn to the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale to render the final verdict on the charges. แก้ไม่ได้ถูกบันทึกไปแล้วคือนางเก็บอะไรอยู่นางเก็บอะไรอยู่เว้ย Of the Oratrice Mécanique d'Analyse Cardinale, Farina is. Well, what's wrong? What's the Oratrice's verdict? ตัดสินว่าไม่มีความผิดใช่ไหม No, the Oratrice also displays a guilty verdict. Isn't that correct then? However, the exact wording of the verdict is thus: the Hydro Archon, guilty, to be punished via the death sentence. Huh? The death sentence? Hey! That's actually one of the available sentences? I've always thought that it was just a myth. Hey! The one and only time the death sentence has been handed out at the court, and it's been given to the very person we've worshipped as the god of justice? What an unexpected twist. เฮ้ยเดี๋ยวดิไม่เคยได้ยิน Sentenced to death by the Oratrice? We just wanted to use the trial to show her the seriousness of things so she'd tell us the truth. ประหารชีวิตแรกในประวัติศาสตร์ฟอนเทนเหรอ What the fuck จริงปะเนี่ยเชี่ย False God อะนะข้อหาเป็น False God อะนะแบบพระเจ้าจอมปลอมเลยนะเชี่ยโอ้มันระดับนี้เลยเหรอโหเอาเรื่องนี้มาเล่นเลยเหรอเชี่ยให้มันได้อย่างงี้เชี่ยแม่งอุ้ยอันนี้เหนือคาดจริงเดี๋ยวเราจะประหารยังไงอะประหารยังไงประเด็นอะแล้วบอกตามตรงนะครับนางเก็บอะไรบางอย่างไว้เว้ยแล้วนางไม่กล้าเผยนางพูดออกไปไม่ได้แม้แต่หน้าชั้น3ก็ตามนางเคารพกฎไหมนางเคารพแต่นางไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงนางไม่รู้ว่าจะเก็บยังไงให้ตัวเองรอดเว้ยนางเลยสิ่งที่นางทำได้อยู่ตอนเนี้ยมันมีแค่ลนอ่ะนางไม่มีทางอื่นที่จะทำได้เลยนางไม่มีสติพอเอาง่ายๆคือนางเด็กไปนางยังไม่โตพอแล้วผมว่านางอ่ะเก็บความลับอะไรบางอย่างไว้ไม่เหมือนเทพองค์กรฝากฝังไว้อะแล้วแบบว่าไอ้เหี้ยคือมันอยู่ที่ตัวนางอย่างที่ผมบอกไปพัฒนาการของเทพของเทพฟอนเทนตอนเนี้ยอยู่ที่ตัวนางหมดเลยเว้ยนางต้องตัดสินใจเอาเองว่าจะเผยมันออกมาไหมเพื่อให้ประชาชนมีวิธีแก้กับคำทำนายที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้แต่นางเลือกไม่เปิดนางเลือกไม่พูดเหี้ยอะไรเลยอะตอนเนี้ยคนทำผิดคือฟูริน่าแต่ทำไมใช้คำว่าเทพแห่งน้ำแล้วคำตัดสินด้วยทำไมถึงเรียกเทพแห่งน้ำผมถึงบอกไงนางเก็บอะไรบางอย่างไว้แล้วนางยังไม่ลงมือทำทั้งที่นางน่าจะรู้วิธีแก้ไขแล้วว่าจะแก้คำทำนายนี้ยังไงแต่นางไม่ลงมือหรือนางอาจจะรู้แค่นิดเดียวแต่ไม่รู้วิธีแก้หรือเปล่ารู้แค่ต้นเหตุว่ามันเกิดจากอะไรแต่ไม่รู้วิธีแก้และการที่สัมผัสน้ำบรรพการเนี่ยมันทำไมถึงส่งผลกับเทพทำไมถึงส่งผลกับตัวเทพซึ่งงงมากๆ
เฮียแต่ประหารเนี่ยนะไม่เคยมีใครถูกประหารจริงไหมฟอนเทนเพราะจากที่ผมดูคือมันเป็นเรื่องบันเทิงใช่ไหมแล้วก็ความช็อกของผู้คนที่อยู่ในตอนเนี้ยความช็อกของผู้คนที่อยู่ในตอนเนี้ยคือแบบแม่งแบบมีจริงเหรอมีจริงเหรอ เพราะว่า ที่มันผ่านมาถูกตัดสินหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันจะถูกขังอย่างเดียวแค่ถูกขังเว้ยถูกขังแล้วไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนถูกลืมหรือเฮียอะไรก็แล้วแต่ช่างมันนะแต่ครั้งนี้คือแม่ประหารอะมันประหารเพราะว่าพระเจ้าหรือเทพน้ำคนก่อนอะอยากให้แผลมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอยากให้ฟูรินะหายไปจากโลกใบนี้หรือเปล่าถ้าความลับถ้ามันเก็บความลับไม่ได้แล้วผมว่าเทพน้ำอ่ะคือเขาน่าจะคิดอะไรบางอย่างไว้เว้ยไม่งั้นไม่สลักกำแพงบนไม่สลักกำแพงเปิดคำทำนายหรอกจริงไหมไม่สลักกำแพงเพื่อให้เห็นคำทำนายหรอกว่าอนาคตของเทพน้ำจะเกิดอะไรขึ้นแล้วต้องคิดดูครับนางใจสลายแล้วนางหลั่งน้ำตาหนักที่สุดตั้งแต่เรามาฟอนเทนหนักที่สุดตอนนี้คือหนักที่สุดแล้วคำทำนายเริ่มเป็นจริงแล้วเราเป็นคนทำด้วยซ้ำแล้วเนี่ยคือทำไงอ่ะจะทำไงอ่ะคือถ้าบอกว่าความผิดฟูริน่าไหมความผิดของนางก็คือตอนเนี้ยความผิดของนางนะไม่ว่าต่างฝ่ายต่างผิดอ่ะเรากดดันนางเราอยากให้นางเผยความลับให้ได้แต่นางไม่เผยเพราะมันคือความลับระดับเทพเจ้าอ่ะแบบความลับระดับเทพกับเทพด้วยกันอ่ะมันเหมือนจงหลีที่เซ็นสัญญากับใครก็ไม่รู้แล้วลูมีนต้องการคำตอบจากตรงนั้นแต่จงหลีทำไม่ได้เพราะมันคือการเซ็นสัญญาไว้แล้วผิดสัญญาไม่ได้ฟูริน่าก็ไม่ต่างกันมันเปิดเผยไม่ได้มันคือแบบมันคือแบบก๊อดท็อกก๊อดมันคือแบบพระเจ้าพูดกันอ่ะมันพูดกันไม่ได้อ่ะมันพูดแล้วมันเอามาเผยไม่ได้เว้ยแล้วถ้าเกิดนางเก็บคำลับไม่ไหวไอ้เจ้าตัวตีอะไรว่าไอ้ประกาศสิทธิ์ที่ทำเนี่ยเลยตัดสินแบบนี้หรือเปล่าให้นางหายไปจากโลกซะแล้วก็ไม่มีเทพน้ำอีกเลยอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้คือทฤษฎีของผมนะเว้ย This outcome is indeed quite strange. According to Fontaine's current definitions of justice, as well as its recommendations for criminal sentences, is this sentence really appropriate for the crimes that have been committed? Yeah, even Fauché wasn't sentenced to death by the Oratrice. You know, the real evil mastermind behind the serial disappearances case. เทพผู้ชายกงเหล้าสบายในขณะที่เทพผู้หญิงซัฟเฟอร์ ที่แปลกกว่านั้นน่ะมันเขียนว่าเทพแห่งน้ำแต่ไม่ใช่ฟูริน่านี่ไง Indeed. Is Farina's sentence overly excessive? เชี่ยตรงนี้ไม่สนุกว่ะนี่แหละผมบอกแล้วเนี่ยผมบอกแล้วเนื้อเรื่องเกนชินอ่ะไม่ทำออกมาดีแต่การนำเสนอของมันอ่ะมันติดอยู่ที่เอนจินเกมอ่ะตอนเนี้ยมันนำเสนอออกมาไม่ดีเว้ยไม่มีการแบบถ่ายทอดมุมกล้องไปมาหรืออะไรพวกนี้เพราะเกมมันโหลดไม่ทันเว้ยอ้าวแล้วถ้าเกิดไม่ทำเป็นคัสซีนอ่ะคัสซีนก็ไฟล์ใหญ่เผื่อคนเขาเล่นเกม 4K กันเผื่อคนเขาเล่น 1080p กันอ้าวก็ต้องมาเรนเดอร์ทีละไซส์ไฟล์อย่างเงี้ยเหรออ้าววิดีโอก็กินดิอะไรเงี้ยคัสซีนก็เรียกว่าไงดีอ่ะคัสซีนก็ใช้พื้นที่ในการดาวน์โหลดเยอะกว่าเดิมมันเลยใช้เอนจินเกมในการนำเสนอเพื่อประหยัดพื้นที่แล้วมันง่ายกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องความละเอียดเว้ยเพราะนี่คือความละเอียดภายในเกมผมถึงบอกไงว่าการพรีเซนต์อ่ะของเกมเนี้ยมันอยู่ที่เอนจินเว้ยเอนจินแม่งทำไม่ได้เว้ยเนื้อเรื่องอ่ะดี But now the Oratrice seems to have deliberately invoked the title of the Hydro Archon. What does this mean? แซ่บมีนะพี่อันนั้น Unreal Excuse me พี่อันนั้น Unreal Engine พี่เกนชินกับฮงไคเป็นของ Unity พี่ The trial's still going? Fremine! You finally made it. I assume this means you've completed your mission? Mm-hmm. Any mission Father assigns to me will always be top priority. ฮะ
ทำอะไรมาว่าไงเข้าใจโหพี่อันนั้นเอนจินเทพกว่าทำไงได้ That the first prophecy slate? ไปได้มายังไงอะ Huh. So the knave privately arranged for Fremine to try and find the missing slate. ดำน้ำลงไปเหรอ Finally found it at the bottom of the sea. It took me a long time to get around some dangerous stretches of water. แป๊บนึงนะคนเดียว Has the trial already concluded? Then doesn't that mean I've come too late? Oh no. Father will be disappointed in me. ตอนนี้ยังไม่นับว่าสายไป Thank you for your hard work, Mr. Fremine. Please allow me to review the record left on the slate. Traveler, I believe that you have already seen the other existing slates. I'd like you to come here and confirm their contents. เข้าไปเถอะไอ้เหี้ยตกใจใครเข้ามอกวะ So what do you see? What is it? โอเคมันยังไงมาขอดูหน่อยเหมือนจะเป็นเทพแห่งน้ำในอดีตใช้พลังแห่งเทพเปลี่ยนเราโอชินิตให้เป็นมนุษย์ What? เหมือนเทพแห่งน้ำในอดีต I believe I've now made sense of the Hydro Archon's crime. It has to do with Fontaine's lost history. Huh? Isn't the Hydro Archon just guilty of deceiving her people? Oh, wait, no, that's Farina, and we've already proven that she's not the Hydro Archon. So when you say Hydro Archon, do you mean the real Hydro Archon we've been kind of talking about? In truth, everything that you've encountered in Fontaine up until this point can be traced back to the contents of these stone slates. However, I'm uncertain as to how much sense they currently make to you. คนละลายกลายเป็นน้ำลงเป็นโอชินิตลองทำกลับกันสิโอเคก็คือเอาง่ายๆคือโอชินิตมีชีวิตมาโดยตลอดอยู่แค่ว่าจะโดนน้ำบรรพการนั้นเมื่อไหร่โอเคความเชื่อมโยงระหว่างเนื้อหาบนแผ่นหินกับเหตุการณ์เกิดขึ้นเป็นความในความเป็นจริงOkay, let's try to recall the contents of the other 3 stone slates. Paimon will do her best to help you remember. เลิกดูเนื้อหาที่อธิบายไว้บนแผ่นหินแล้วแยกเป็นข้อมูลสำคัญของแผ่นหินหาสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาของแผ่นหินจากเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในคู่มือคือคู่มือการสัมภาษณ์ก็จะทำการพิสูจน์ได้เมื่อความคืบหน้าของการพิสูจน์เพิ่มขึ้นระดับน้ำของสระน้ำพุในหน้าเมนูก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อคุณทำพิสูจน์ของเมื่อทำการพิสูจน์ของแผ่นหินทั้งหมดสำเร็จความจริงที่เกี่ยวกับคำทำนายถูกเปิดเผย The first stone slate describes what you just said. It seems to show the previous Hydro Archon using her divine power, and then the Oceanids turn into humans. Does that mean that Fontainians are transformed Oceanids? Oh, Paimon wasn't expecting that. But if Oceanids can turn into humans, then perhaps this process can be reversed as well. เชี่ยเรื่องแม่งสนุกว่ะยอมว่ะ The second stone slate shows Celestia floating in the sky, and the Hydro Archon and her people worshipping it together. But the heavens still brought judgment down upon them. เทพแห่งน้ำกับประชาชนกำลังคุกคามแสดงความเคารพต่อเซเลสเทียลที่ลอยบนฟ้าอยู่แต่สิ่งลงโทษเพราะมันผิดกฎธรรมชาติของเทเวสหรือเปล่าที่จากที่แบบมึงเป็นโอชินิตอยู่แล้วทำไมถึงกลายร่างมาเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยหรอ This must be the point when the Hydro Archon and the Fontainians were branded with their original sin. Does this mean that the original sin and the Hydro Archon sin are the same thing? The third slate shows the Hydro Archon sinking into the sea surrounded by many people.
to someone else? ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นใครสักคนตกลงไปในทะเลเหมือนกันใช่ไหมตกลงไปในทะเลเหรอ Well, the first slate is the prophecy the Fontanians have been talking about. People dissolving into the sea, the Hydro Archon crying on her throne, and so on. นั่นไงก็นี่ไงเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย We didn't believe that such a crazy disaster could happen at first, did we? But after that incident, it was just a question of when and not if. ไพมอนนี่คือนี่แค่การลงโทษนะยังดีกว่าเป็นตะปูลงหัวตะปูลงหัวอ๋อไอตะปูที่อยู่ในแคสซึมมานะ ตอนแรกพวกเราไม่แน่ใจวันซีโร่เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่หลังจากเกิดเรื่องนั้นเราจึงเข้าใจว่ามันขึ้นอยู่แค่เวลาเท่านั้นเหตุการณ์จริงที่เกี่ยวข้องกับแผ่นพิสูจน์ความจริงเหมือนจะว่าเทพแห่งน้ำในอดีตใช้พลังเทพเพื่อเปลี่ยนโอชิเน่ไปWe know from the case of the serial disappearances of young women that Fontanians can be dissolved in primordial seawater. And the first stone slate tells us that long ago the Hydro Archon used her power to turn Oceanids into humans. This might be the reason that Fontanians can dissolve. เฮียเอารูปนี้มาด้วย โอ้โหเฮียรูปโคตรหลอนเลยดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งเอารูปจากภารกิจนั้นมาด้วยโอเคยังคงลงโทษพวกเขาโอเคไม่ใช่เนาะPerhaps what is about to take place has all happened before. The true sin of the Hydro Archon that Nervilet mentioned, and the original sin cast down on the people of Fontaine by Celestia, as recorded on the stone slates. อ๋อไม่ใช่เก็บความลับเอาไว้แต่มันก็ถูกลงโทษด้วยเหมือนกันโอเคแสดงว่าเทพน้ำถ้าเกิดเรียกว่าไงดีอะคือเอาง่ายๆคือถ้าทำความผิดแล้วคนอื่นไม่เห็นอะมันก็ยังไม่ผิดเว้ยแต่ถ้ามันเห็นแล้วยังไงก็โดนคุณเคยได้ยินปะคุณเคยได้ยินในแบบคำพูดประโยคนี้ปะแบบเราทำชั่วทำเลวแค่ไหนคนไม่เห็นก็ไม่ผิดอะไรประมาณนั้นเคยเห็นปะเคยได้ยินปะเคยได้ยินอะไรแบบนั้นปะนี่แหละเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะเลยโอเคไปยังมีผู้คนมากมายล้อมเขาเอาไว้อะ It's not as simple as falling into the sea. When Navia fell into the sea, her consciousness was subjected to judgment. The stone slates show the people gathered around the Hydro Archon in the sea. Could that be alluding to the same thing?เฮียสนุกว่ะ สนุกอ่ะเฮียตรงนี้แม่งทำสนุกว่ะเฮียแม่งมีปริศนาหรือเลยพวกเนี้ยแล้วเราก็ต้องมาคืบเนี่ยเราต้องมาต่อเหตุการณ์เอาว่าแบบเนี้ยเฮียอันนี้สนุกจริงอุ้ยชอบว่ะเฮียเฮ้ยเนื้อเรื่องซูไม่รู้กับฟันเทมชอบว่ะเฮียแม่งเจ๋งมากเจ๋งทิ้งจากระยะนั้นลงมาแรงเท่าอุกกาบาตชนเปลือกโลกอ่ะ เขียนในเนื้อหาตรงกับคำพยากรณ์ที่ลืมมาตลอดสุดท้ายแล้วชาวฟันเทนจมละลายหายไปในท้องทะเลเพื่อทำให้เทพแห่งน้ำร้องไห้อยู่บนบัลลังก์โอเคแท้จริงตามคำทำนายมันควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่น้ำประภาการนิทะลักออกมาแล้วน่าจะเป็นเหตุการณ์นี้แหละ
เห็นไหม Slates found its way into society, but not many people believed it at first. The fortress of Meropide was nearly flooded with primordial seawater, which we know can cause Fontanians to dissolve. It seems increasingly likely that the prophecy may come true. If we hadn't dealt with it in time, things could have gone very badly. ทำให้โอกาสที่คำพยากรณ์เป็นจริงสูงขึ้น เห็นไหม primordial sea but won't cease to exist. Their essence will flow in the seawater, converge, and take the form of an oceanid. ชอบว่ะ The Hydro Archon was sentenced to death in court, shocking everyone present. Perhaps this means that her sin was actually Fontaine's original sin. Navia fell into the water inside those ruins, and she nearly dissolved. She was surrounded by the people of Poisson in a court within her consciousness, and was forced to take part in a trial meant to make her stay. The eruption of the primordial sea at the fortress of Meropide was the surest sign that the prophecy was about to come to pass no matter what. The prophecy's contents can all be verified by recent events. If we combine what we know together, loads of truth should come to light. เฮ้ยชอบโอ้ชอบกูชอบว่ะโอ้ยเหี้ยกูชอบในเรื่องโอ้ยเชี่ยแม่งกูชอบว่ะเชี่ยแต่คุ้มเวลาที่เสียไปไหมมันรู้สึกว่ามันยาวไปอ่ะรู้สึกว่ามันยาวไปเชี่ยแม่งแต่คุ้มว่ะแต่ก็รู้สึกคุ้มแรงมันคุ้มแรงนะแต่มันไม่คุ้มเวลาเท่าไหร่ผมรู้สึกว่ามันยาวไปเชี่ยแม่งกูชอบว่ะชอบเนื้อเรื่องนี้กูชอบมากฉันพูดมาชาวฟอนเทนไม่ใช่มนุษย์ที่แท้จริง Incredible. Linny, did you hear that? We're not real humans. All Fontanians were originally created by the late previous Hydro Archon, with oceanids as their basis. The evidence for that can be found in how only Fontanians could dissolve in primordial seawater, and how all the girls Vacher dissolved were also turned into oceanids. Oh, and according to Navia, when she was about to get dissolved, she also saw everyone gathered around for a trial, all of them in the shape of oceanids. Indeed. แผ่นหินที่ 2 Yeah, and it follows from the content of the first slate that she probably angered Celestia by creating humans without prior permission. นั่นไง That could also explain why the Oratrice judged the Hydro Archon to be guilty. It's to account for that ancient sin. The Hydro Archon's true sin was creating us? And yet, after many hundreds of years, the Hydro Archon's creations have turned around to try to judge the Archon within the Opera Epiclese. The twists of history are often the most unexpected of all. กูชอบว่ะกูชอบในเรื่องเว้ยกูชอบอ่ะเชี่ยกูชอบเลยสัตว์ Isn't the image here just like when Navia fell into the sea? So wouldn't it be trying to show the image of the Hydro Archon also falling into the sea once the prophecy has been fulfilled in the fourth slate? แผ่นหินที่ In the end, the people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain weeping on her throne. Only then will the sins of the people of Fontaine be washed away. Did Paimon get all that right? You've made some keen deductions. I must say, given how much you still don't know, it is impressive that you've already managed to connect so many pieces of the truth. However, while you were able to decode all the information on the slates, they've also been etched with an additional layer of hidden information using a different power source. When we were at the ruins, I tried to decipher the hidden information recorded in the slates. But since we only had 3 slates at the time, I was unable to come to a full conclusion. Now that the slate collection is complete, I shall make another attempt to decipher the narrative recorded within.
If everything goes well, we should finally be informed of the unadulterated truth. Well? Did you get it? I believe I should share this truth not only with you, but with all the people of Fontaine as well. I will try to briefly summarize it for you. เอาเลย Your hypotheses regarding the origin of Fontainians and the sin of the Hydro Archon were both correct. In the Fontaine of old, the previous Hydro Archon sensed the yearning of her Oceanid familiars for life on land. The Oceanids were enamored with the beauty and romanticism of human beings, and wishing to have those experiences for themselves, expressed to the Hydro Archon their desire to become of a similar kind. However, even though water as an element is intricately linked with the power of life, the Hydro Archon, as one of the seven, did not possess the authority to create a new form of human life. Not one to give in, she eventually found a way to create permanent humanoid bodies for her familiars by appropriating the power of this planet's primordial sea. She poured primordial seawater into the Oceanids' blood vessels, creating humanoid mimics in the process. But if Fontainians were to ever come into direct contact with water from the primordial sea, the power within their bodies would escape these artificial restraints and return to the sea. As a result, their forms would collapse, and they would be reverted to their original forms as Oceanids. แป๊บนึงนะแม่งคือ Seed of Life มันคืออะไรวะมันคือ Seed of Life กับอะไรอีกนะใน Evangelion อ่ะไอ้เชี่ยเหมือนกันเปียบเลยสัตว์แม่ง Of course, the Hydro Archon never received permission from the heavenly principles to create a new human race. And thus, the Hydro Archon and all of her creations came to shoulder the original sin of appropriating the power of the primordial sea. That is the true history of how the people of Fontaine first came into being. มันคือ Second Impact เว้ยมันคือ Second Impact ของเกนชินมันคือ Second Impact ของเกนชินเว้ยเพราะมันเป็นครั้งเดียวเว้ยไอเทพองค์ก่อนอะเทพองค์ก่อนอะนั่นคือครั้งแรกเว้ยนั่นคือ First Impact เว้ยถ้าเกิดขึ้นครั้งนี้อีกทีอะคือ Second Impact ละเชี่ยแม่งโอ้โหเชี่ยแม่งมึงดึงแรงบันดาลใจมาจากอีวาอย่างเงี้ยเยี่ยม So we were all Oceanids before we turned into human beings? That's way too โคตร much อีวา information จริ for ง me. มันโคตรอีวาเลย I'm just going to pretend that I never heard a single thing. โหแม่งเอ้ยเชี่ย Wait, but if that's the truth, we can't let the Hydro Archon be sentenced to death. After all, her only sin was creating us. This really might be too much information for your regular Fontainian, but it does answer a lot of our questions. งั้นแสดงว่าความลับที่ฟูลิน่าบอกไม่ได้ คือกูต้องปล่อยให้ทุกคนกลายเป็นน้ำเพื่อที่จะชำระล้างบาปออกแล้วภาระอยู่ที่กูคือคนสร้างบาปที่สร้างมนุษย์ขึ้นมาทั้งที่มันควรจะเป็นโอเชียนิดเว้ยโอเชียนิดนั่นแหละนะเชี่ยแม่งโอเคโอเคเราได้รู้ความจริงแล้วต่อหน้าฟูลิน่าเลยฟูลิน่าตอนเนี้ยก็นั่งร้องไห้ไปก็ช่างมันเพราะความจริงอยู่ตรงหน้าแล้วแล้วทุกคนก็ได้เห็นแล้วถ้าปากของนางถ้าพูดกับปากของนางคนอื่นอาจจะสาปส่งนางตรงที่อ้าวมึงต้องปล่อยให้กูตายใช่ไหมคำอะไรว่าคำทำนายถึงจะจบลงถึงจะสิ้นสุดมึงต้องปล่อยให้กูตายใช่ไหมซึ่งนี่คือคำตอบที่เราตามหาและทุกคนตามหาอยู่ว่าจะแก้ไขคำทำนายนี้ยังไงตอนนี้ฟูลิน่าก็
พักซะเถอะนะพักซะเถอะนะมึงนั่งร้องไห้เท่าไหร่ก็เชิญตอนนี้เรารู้หมดแล้วว่าจะแก้ยังไงแต่ไอ้น้ำบรรพการเนี่ยมันไม่มีทางหายไปใช่ไหมมันมีทางแก้แล้วเว้ยแต่มันแก้เหมือนไม่แก้เพราะไอ้น้ำบรรพการเนี่ยเอาออกไปยังไงก็ไม่รู้ Alas, your hypothesis regarding the third and fourth stone slates was inaccurate. The slates' respective positions are, in fact, correct. ลำดับของมันไม่ได้สลับกันกับแผ่นหินที่4เหรอแผ่นที่3สื่อถึงอะไร A key point of the visual on the third slate is how all the individuals depicted in the water are humans rather than Oceanids. They have not been dissolved, which implies that the water depicted in this slate is not water from the primordial sea. The nation of Fontaine is the nation of Hydro, as well as the nation of Trials and Justice. Instead of being the literal element, the water in the scene symbolizes judgment and justice. You may also recall Navia's experience. When she fell into the sea, her consciousness was surrounded by that of many others who intended to hold a trial to determine her fate. Therefore, the meaning of the third slate is that the people of Fontaine shall try the Hydro Archon at the court of justice. พวกคนจะทำการพิพากษาเทพแห่งน้ำบนศาลพิพากษา Yes, it refers to our present situation. ใช่ไง I think I'm following now. So, what you're saying is, even though we decided to put on this trial to avoid fulfilling the prophecy, in truth, everything we've done has happened exactly as the prophecy foretold. ใช่ So now, it seems, we're the ones making sure it comes true. ใช่ What should we do? คำสวีทเด็ด ใครรู้จักเพลงนี้บ้าง ใครรู้จักเพลงนี้บ้าง คำสวีทเด็ด No matter what, the prophecy will be fulfilled. Is this what it feels like to be a prisoner of fate? If that's the case, does that mean the scene in the fourth slate will also be fulfilled soon? ใช่ Traveler, I would like to point out another small fallacy in your deductions. About the fourth slate, you probably thought that the eruption of primordial seawater beneath the fortress of Meripede served as the surest sign that the prophecy was about to come to pass, yes? ใช่ However, I believe that rather than being a sure sign, that eruption could in fact only be a small warning of something far worse to come. As for the root cause of the catastrophe, I believe you've already encountered it once before. ฉันเคยเห็นมาแล้วขวานกูล่ะเฮ้ยอะไรอะต้นตอนที่แท้จริงของภัยพิบัติ This eruption was just a small warning of the things to come. We must find the root cause of the disaster. root cause ต้นตอนที่แท้จริงของภัยพิบัติเกรงว่าภัยพิบัติในคำทำนายเริ่มแพร่กระจายจากที่นี่ใช่ต้นเหตุวางขนาดยักษ์ต่อหน้าเขายากที่จะบรรยายออกมาลอยอยู่กลางทะเลรวมถึงวานขนาดยักษ์ It was both dream and reality. ไอชายอะอยู่ไหนอะมันอะ Talking about a true culprit that could only be that thing inside the primordial sea, right? แล้วทำไมชายถึงไม่ถูกพิพากษาถูกกักขังอ๋อใช่ลืมไปเป็นมนุษย์ธรรมดาลงไปน้ำบรรพการนี่หว่าโอเคก็เลยเจอต้นตออย่างนั้นเหรอโอเค The truth, the original sin, the trial, and the root cause of the disaster.
Wait, what? What? Wait, what? ไอ้เหี้ย โอ้โอ้นึกว่ามึงจะไม่ตื่นแล้วไอ้เหี้ยอ๋อยังไม่ตายโอเคเชี่ยอ้าวเป็นไงบ้างมึงเฮ้ยลงมาคุยกับกูก่อนเป็นไงบ้างเนี่ยมึงอะเอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงรอดกลับมาแท้ๆมึงล่วงลงไปทำไมใช่ So we've met it at last. I understand very well why it has chosen to make an appearance here. นางไง That whale does not belong to Tevat. It is a monster that has traversed the stars, weeping all the while. Huh? It has been greedily consuming the energy from the planet's primordial sea, using it to grow. That is the main cause for the rising sea levels. And once it has finished consuming all of the energy contained within the sea, its next step will be... You said that when the Hydro Archon first created Fontanians out of Oceanids, she filled their blood vessels with primordial seawater. Precisely. That whale finds the blood of Fontanians nigh impossible to resist. วานตัวนี้ไม่ใช่โอเคไม่ใช่ของโลกนี้ดูจากสภาพฟ้าเลยกาซี่เริ่มสลายเเหี้ยคือมันสู้อยู่ในมิตินั้นมาโดยตลอดใช่ไหม คือไอ้ชายมันเหมือนจะมีสติเว้ยแล้วมันก็คอยใช้พลังแล้วก็สู้กับมันอยู่โอเคเลือดเลยโอเคเทพเจ้าเอาน้ำบรรพการนี่เข้าสู่เลือดตัวเองเพื่อเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นมนุษย์แล้วก็สร้างมนุษย์คนอื่นขึ้นมาโหเฮ้ยอ๋อเทพน้ำตัวแรกตายเพราะน้ำบรรพการด้วยกับเหตุการณ์ที่อยู่ในซูมิรุด้วยโหโคตรแท้งอะแท้งนั้นอะ Therefore, when it left the primordial sea, it decided to make its next stop a packed opera house full of food. Food in the form of Fontanians. We just barely managed to push it back, right? In that case, won't it come back to target the people again once it's managed to recover its strength? That is correct. Indeed, it is more accurate to say that we should thank that harbinger for buying us some time. Without him, the whale would have likely come onto land far sooner. From the way he looked, he must have been fighting the creature for quite a long time. ก็คือไอ้ชายมันสู้อยู่ในนั้นนะ We've always known that he had a special connection with that whale, but we definitely didn't expect it to help us out like this. Anyway, now that we know that this whale is the actual cause of the disaster recorded in the prophecy, all we need to do to stop the prophecy would be to find a way to beat it up, right? It is too late. หมายความว่าไงอะ It had already absorbed too much of the primordial sea's energy before we could notice it. At this point, it has become practically integrated with the sea itself. Even if the entirety of Tevat were to be destroyed, it could still survive and swim off towards some other world. โอ้พ่อมึง เฮียใช่เหรอ โอ้เฮียมันเรียกว่าอะไรเนี่ยอะไรวะอีวา13เหรอ
นี่มันเลยไม่มีพลังมากพอ That's not something I will accept. We've already done everything we can, and we even found the true culprit. We've come so far. You can't just tell me that the last hurdle is some impossible foe. That's just not fair. ก็มันอยู่เหนือความเข้าใจอะเจ๊จะให้ทำยังไงอะไอ้นี่วันเหล็กก็แบบกูเป็นมังกรเทพน้ำกูมีพลังสูงสุดบนโลกใบนี้แต่ไม่ใช่นอกโลกไอ้เหี้ยจบไหม Indeed, that's not how a grand performance should end. I'll fight it to the end, no matter what. So the prophecy will be fulfilled no matter what, huh? ฟูลิน่าล่ะไปเตือนนางก่อนไหม The prophecy. Yes, what has been prophesied will be fulfilled. You may view such things as the history of the future. สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ยากที่จะขัดขืนโชคชะตา Just as prophecies are usually only the future as seen from the perspectives of the gods. Could things be happening in hidden corners where the gods' gaze does not fall? แต่ถ้าในมุมสายตาเทพเจ้ามองไม่เห็นนั้นจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็คือจะให้กูโดดเข้าไปแล้วไปสู้กับมันในนั้นนะ Ultimately, fate shall serve as your only guide, no matter what will happen in Tevat's future. All you need to do is to play your part. ก็คือกูไม่ต้องโดดเข้าไปสู้กับมัน กูคือตัวบั๊ก ไอ้เจี๊ย หรือว่าต่อให้คำพยากรณ์เกิดขึ้นจริงยังมีวิธีช่วยเหลือทุกคนได้จะมองข้ามอะไรไปหรือเปล่าข้างบนน่ะโฟลิน่าอยากจะบอกอะไรกับฉันกันแน่มาไปเรียกเร็วยื้อไม่ได้แล้ว What's happening with the oratories? มันดูดพลัง It is preparing to carry out the death sentence. Marina! ไปเร็วไปหานางเร็ว No, I still need answers. คนที่ขาดชะตากรรมได้คือเราเป็นตัวบั๊กโว้โอ้โห You. Sorry. That shocked expression on your face is just too amusing. I couldn't help myself. You are not Farina. Who are you? The sweet sound of bewilderment. Marvelous. A sure sign that my attempt to deceive everyone was a resounding success. But to answer your question, I am Focalor. You know, the god. Focalor? Why did you deceive us? Oh, that wasn't my goal, of course. Goodness, no. But I had to fool everyone else too, if I was to stand any chance of deceiving the heavenly principles. Deceiving the heavenly principles? It's all because of that pernicious prophecy. Dreadful, wasn't it?
everyone doomed to dissolve, Fontaine condemned to be flooded. One was not amused. In fact, one was positively bemused when that problem was thrust upon me by my dearest predecessor. That's the former Hydro Archon Egeria for the uninitiated. It hardly gets more disastrous than a preordained national catastrophe, now does it? อันนี้คือฟูรีน่าจริงไหมฟอร์สลอฟูรีน่า same voice actor same voice actor จริงปะเนี่ยเฮีย She knew full well that the prophecy would surely come to pass. And as one of the seven, she also knew full well that one defies the heavenly principles at one's peril. So yes, as you have no doubt surmised, it was a rather impossible situation that I found myself in. I spent a terribly long time mulling it over, alone on the ocean floor. And I was almost growing barnacles by the time I finally realized there was only one possible solution to this confounding conundrum. I had to outwit the heavenly principles, allow the prophecy to be fulfilled, ostensibly at least, while saving everyone at the same time. I'm a genius, I know. I can only assume that's why Egeria chose me as her successor. Although, looking back now, it was hardly the inheritance one dreams of. Between the task of saving the nation, the quotidian duties of the Hydro Archon, and not to mention the original sin of creating a new race of humans, I dare say she left me quite a colossal mess to clean up. But one can only play the hand one is dealt. I did not choose this, any more than I chose to be one of her Oceanid familiars. So you were also once one of the Oceanids, transformed into a human by Egeria's hand? Yes, I was. I always dreamed of becoming human. And I still do, even now. In my eyes, to be human is to be part of the greatest opera ever known. After becoming a god, I separated my divinity from my body and spirit, leaving behind only a self that was as naive and bewildered as my past self on her first day as a human being. The me you see before you now is that divinity. And the human counterpart I left behind, I named Farina. She could feel joy, sorrow, and everything in between. She could be as vain and conceited, or as meek and vulnerable as she wished. Her strengths were of a kind only a human could possess, as were her shortcomings. มึงไปรักษานางเลยมึงไปรักษานางด่วนเลยไอ้เหี้ยคือโบกเห็นแล้วอ่ะมึงไปรักษานางเถอะ But in my eyes, Farina's humanity was what made her perfect. She was perfectly human in every way. The person I always wanted to be. Anyway, so then I cursed her. All part of the plan, of course. The plan to deceive the heavenly principles. Do you still remember the final scene of the prophecy? The Hydra Archon alone, weeping on her throne. In order that the prophecy might appear fulfilled, I invited Farina to be an actress, to play the part of the Hydro Archon in the prophecy. Under the curse I placed on her, so long as I, Focalor's divinity, continued to exist, she could not die. But nor was she free to live her life in the pursuit of happiness. Instead, she was forced to take the stage in the opera house, to embrace the role of leading lady, to forever play the part of the god from the prophecy,
all to create a deceitful appearance of that prophecy coming to pass. I suppose now you probably understand why your court is called the Opera Epiclese. But Farina is only human, isn't she? Even though she has had a long life, her mind is no stronger than that of any other ordinary human being. I cannot begin to fathom what she has had to endure. It must have been torture for her. It has indeed. And although she is, in a sense, me in human form, I most definitely owe her an apology for it. It's been 500 years. And all along, she's been playing her part in the most unimaginably long, unbearably lonely, and agonizingly painful opera of all time. นางก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปเฮียละ500 ปีมึงOh, who permitted you to come onto the stage? Now, I understand your admiration for my august self, but I must ask you to keep to the rules. ฉันเอง All right. It is not my intent to reprimand you. There is no need to state your name. Just be off with you. Do not distract me from my performance. ที่นี่ไม่มีผู้ชมนะ Oh, do not jest. Can you not feel it? I am Focalor. The eyes of countless Fontanians are upon me. I must, at all times, display the utmost elegance and nobility. Dear audience, the performance is experiencing a technical difficulty, but worry not. The guards shall resolve it soon enough. Shine down! Inazuma shines eternal! ไอ้เหี้ยกราฟิกไม่อยู่ที่โลหมดเลยอะเชี่ยกราฟิกทั้งหมดกลายเป็นโลเซตติ้งหมดเลยอะ Hey, what gives? The audience is still watching me, you know. Guards? Wait, where are the guards? Guards! Solidify! Yeah!
ปู่เอาเสาไปได้แล้ว อ้าวเชี่ยมึงลบอินเทอร์เฟซออกเชี่ย Farina. Farina. Huh? Who's that? Who's calling me? Where are you? Be not nervous. Be not afraid. I am before you. Wait a moment. You're near me? How can this be? Mirror you, huh? You know what? That's not bad. Let's go with that. Mirror me? What do you wish to say? The prophecy. Have you heard of it? What prophecy? Wait. I know. I think. I don't know why, but it's in my head somehow. The people will all be dissolved into the waters, and only the Hydro Archon will remain, weeping on her throne. Only then will the sins of the people of Fontaine be washed away. Oh, very good. You know it well. What's going on? I can't seem to remember anything clearly. The only thing I know for sure is this prophecy. Will it really come to pass? Yes, it will. And that is why I've come to you. Disaster will come to Fontaine sooner or later. Things will develop just as the prophecy declared. There is no escaping it. But doesn't that mean everyone will die? I'm a Fontainian just like them. Will I dissolve too? Oh, don't worry. Magical meetings exist in this world precisely to give people a chance to turn things around. It is the reason why you met me today. I will tell you how to save everyone, but you may have to suffer somewhat. Oh, so there's still hope after all. Goodness, you frightened me. You spoke so much and with so much certainty. อย่านางมีชีวิตชีวามากขึ้น The นะ suffering. Well, I will admit that the first thing that came to mind was, why do I have to be the one to suffer? But if the prophecy will come true, I'll also die anyway, right? So if I've already met you as my magical meeting in this world, if there were scales, with all the people of Fontaine on one side and my pain on the other, is it not obvious where the scales should tilt? You truly are the perfect human. My ideal. I suppose this would also be the justice that belongs to you. Huh? Don't worry, it's nothing. Listen well. Fontaine has just lost its Hydro Archon. I need you to play a role. That of the new Archon. Play as a god? That's right. You must begin a never-ending masquerade. You must never let anyone suspect your identity. If you can keep it up, then I shall have my way of defying this prophecy. But should your identity be revealed, then all hope will be lost. But
how will I do this? A human assuming the role of a god without being exposed. Don't worry. What you must do is not to turn yourself into a real god. You simply need to play the role of a god as humans imagine them to be. Being a human yourself, I'm sure you already know what such an entity would be like. Remember, your true challenge will not be pursuing divinity, but contending against humanity. I'm still not sure I understand, but I'll try. I'll try to do this. So, how long am I going to have to play this role? To accomplish this mission, you will have to stay on the stage for many, many years. You will endure and not grow old until your task ends. But I promise you, all will eventually end in a magnificent and dramatic trial, and everyone will be saved. A trial, huh? How exciting. I'll be looking forward to it. The Maison Cardinalise has announced my accession, but this is my first time facing the people. What should I say to most appear like a god? To be honest, I still don't know. Perhaps I should first try to act natural. ลงความกล้าไว้ Ladies and gentlemen, good evening, and welcome to the Opera Epiclese. I'm sure you've all heard about how I have taken on the role of Hydro Archon. Indeed, I am Verena de Fontaine, your new Archon. แสดงออกจริงจัง In truth, I know little about becoming a nation's new god, but it will be my honor to guide you all. As the god Focalor, the god of justice, I shall do all within my power to lead you into an age of fairness and justice. ปิดท้ายอย่างสุภาพ Once again, thank you all for coming. If you should have any questions or suggestions, please send them to the Maison Cardinalise. The future of Fontaine will require us to work together, after all. This should do it. I thought I might stammer, but thankfully, I was able to convey my thoughts just fine. Okay, and next. That's the new Hydro Archon. Is this some kind of joke by the Maison? I would have thought that a being that surpasses humanity would be a bit more assertive. Hey, did you hear that? She even told us to send her suggestions there at the end. Shouldn't gods be all-powerful? She's being so modest. What's the difference between her and an ordinary person, then? If you ask me, perhaps the succession didn't actually happen. She might just be a Maison-backed puppet. Wait, what's going on? Why is everyone suspecting me of being a fake? Oh, this is bad. If I get exposed here, there'll be no saving the people from the prophecy. Right. Mirmi said that I just need to play the role of a god as humans imagine them to be. Calm down, Verena. Think. What do the people want? How would they imagine a god to speak and act? Assertive, with a strong sense of presence. One who can dispel all doubt. That is the character I'm fated to play.
humans such as you are deserving of my rule. Now, I was wondering if some weak puppet were to one day come onto the stage and claim ownership of this opera house, would the children of Fontaine follow them? Well, it seems that you would all see right through them. Having passed my test, you are qualified to witness wondrous trials alongside my august self, here in this opera house. You may consider my previous act a door gift of sorts. I thought it was a debut that suited the atmosphere. Now then, let us be reintroduced. Ah, so that was just a performance. How could I have forgotten that we were inside an opera house? Her personality. It's quite shocking, to be honest. I suppose it's a better look than before. Such a fascinating and bold deity. How wonderful! Our future may yet be bright after all. It seems I've turned them around. Best follow this flow and restart my accession speech. มุ่งมั่นแน่วแน่ My dear people, whether you acknowledge me or not, whether you trust me or nay, I say to you, keep faith in your ardor for justice. We have heard it said that this nation's sins can no longer be washed away. Well, I say that justice is most fragrant when it blooms amid sin. จริงจังมันก็น่าจะกลับไปซอฟเหมือนเดิมงั้นก็ต้องเกินจริงแล้วล่ะเพราะเราต้องแสดง The scales of justice should not weigh heavy in the hands of its God. On one side, it must carry fairness and justice. And on the other, praise and applause. May law be the prayer on our lips. May judgment be our worship. Let us light the fires and drink to the future of Fontaine. เป็นอย่างน่าประทับใจ There is no trouble in this world that justice cannot solve. All that is needed is for you, my people, to believe in it, heart and soul. So long as I, the Archon Focalor, stand within the opera epiclese, so long as I stand before the oratrice, I shall even judge the gods of this world! Hmm. เชียร์ก็ได้แต่หลอกคนว่าตัวเองเป็นเทพอะเนาะเพราะว่าเทพตัวจริงอะเรียกว่าไงดีอะคือจะว่าไม่เชิงตายแล้วกันแค่เชื่อมกันแค่มันเชื่อมกันระหว่างร่างมนุษย์กับร่างเทพ as well as a summary of the follow-up for your perusal. Come now, was I not just at the opera house in person? Leave these kinds of things to Neuvillette. Besides, none of these trials were the one that I'm looking forward to the most. If I may be so impertinent, what kind of trial are you truly looking forward to? A magnificent, dramatic, and wondrous trial. A trial to end all things. How could you hope to understand? That's true. I fear I lack the ability to grasp your divine thought, Lady Archon. No need for fright, and do not take what I said before too seriously. Go now, do your duties. The trial I await. It will come one day. Lady Verena, I don't know what to say. Thank you for agreeing to see me. No need to thank me. Or rather, thank your own sense of perseverance instead. Long have you stood in line to meet me, have you not? ใครว่านางไม่ทำงานนางทำนะ I'm afraid แสดง that's just an แสดงไปเรื่อยๆว่าตัวเองเป็นเทพน้ำ All
ได้แค่ทำอย่างนี้ Deuteria, 500 ปี how is your son's illness? You remembered me, and you knew of my family too. He is doing much better now. In fact, he is far more of an ardent believer than I. He was the one who forced me to seek an audience with you, and to bring your words back to him. แป๊บนึงนะ ตรงนี้มันจำเป็นต้องเอามาเล่าเหรอวะ Good. ผมรู้สึกว่าตรงนี้มันออกน้ำไปหน่อยนะ If this should happen again in the future, please do not คือเราได้เห็น hesitate to แล้ว come and ว่า tell แบ me. บนางทำหน้าที่ได้ไหม Going down to citizens' เราได้ homes เห็นแล้วเว้ย every so often แต่มึงไม่ต้อง will จำ not เป็น be ลากยาวขนาดนี้ก็ได้ should serve as a fine change of pace. You're such a gentle and wise God. Thank you once again. เนี่ยอันเนี้ยมันคือการแสดงอารมณ์เว้ยว่าแบบว่านางทำหน้าที่เทพได้ดีไหมนางแคร์คนอื่นด้วยแล้วเวลานางทำหน้าที่นางทำแบบไหนคือเรียกว่าไอเดียคือโต๊ะแรกนางโชว์การทำหน้าที่ของนางโดยการที่ว่าถ้าทุกคนเห็นว่าตัวเองเป็นเทพน้ำจริงๆไม่ได้ก็แสดงให้ถึงบทบาทไปเลยก็คือตัวเองเป็นเทพน้ำไปเลยได้แต่โชว์แบบนั้นให้ทุกคนเห็นแล้วคนมันก็จะเชื่อไปเองว่าเป็นเทพน้ำจริงๆเว้ยโต๊ะที่สองทำหน้าที่เป็นเทพยังไงโดยไม่ต้องแสดงโดยไม่ต้องอยู่บนเวทีโชว์ความเห็นใจความแคร์คนอื่นแคร์ว่าครอบครัวเป็นยังไงบ้างลูกชายเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยโต๊ะที่2เป็นอย่างนี้มาโต๊ะที่3อันนี้ไม่ใช่โต๊ะแต่ห้องสมุดสั้นๆก็ได้เอาจริงไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้ Lady Farina, here are the latest hydrological reports. As for the specific parameters you asked to take note of, I'm afraid things still don't look good. เขาโชว์ว่านางโดดเดี่ยวแค่ไหน It's as I thought then. As your god, I did already expect this, but I wanted to see how far your human wisdom would allow you to analyze it. All manner of signs indicate that the prophecy will still come to pass. Forget it. That's not something you need to worry about right now. Well, as I understand it, the Fontaine Research Institute is also trying to find a way to counter the rising water levels. Really? Have they found anything? I'm afraid that they haven't found any effective solution thus far. Oh, is that so? Well, no wonder. This issue has reached the realm of the gods after all. Still, their spirit is praiseworthy. โอเคอันนี้น่าจะโชว์ว่าถ้านางมีความมุ่งมั่นจะทำอะไรนางก็อยากทำอันนี้นะอันนี้ล่ะ The day is finally over. I haven't had a moment to breathe this whole time. But it's good to see that everything's getting on track. There are no longer any voices of suspicion. อันนี้ความอัดในใจว่าต้องแสดงแบบเนี้ยตลอดชีวิตเลยไหมอะไรอย่างนี้นี่การเฉลยปมทั้งหมดว่าเกิดเหี้ยอะไรขึ้นบ้างตลอด500 ปีMaybe this is fine. I just need to keep going, and everyone will be safe. เนี่ยได้แต่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ All right, Farina, don't think too hard about this. ไม่งั้นทุกคนจะไม่ปลอดภัย Tomorrow's a new day. มันจำเป็นต้องยาวขนาดนี้ด้วยเหรอวะ Lady Farina, here are the new trial reports for the latest cases, as well as a summary of the follow-up. There'll be no need for that. I've seen them already. There's no need to go back over scenes I've witnessed in person before. Lady Farina, I've waited so long for this chance to see you in this manner. Indeed, my dear loyal citizen. This joyous moment is an honor for us both. ผมว่ามันก็โอเคนะมันกำลังดีด้วยซ้ำ Lady Farina,
We're detecting significant hydrological anomalies near Poisson. Understood. Keep monitoring. Keep me informed should anything come up at the Institute. I don't think I let anything slip today. ก็คือเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้น That there is nothing to worry about. ก็คือนางคอยสอดส่องอยู่ว่าเพซองมันหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง I feel utterly exhausted. Best to rest early today too.ตลอด500 ปีทำหน้าที่เป็นยังไงบ้างเนี่ยแล้วมันก็วนลูปไปเรื่อยๆ almost 20 generations ago. And what a fine family yours is indeed. 499 ปี It brings me great joy to meet such a faithful believer. A descendant of a พยายามเล่าแบบนี้เหรอวะ โอเค มันถึงได้ยาว อันนี้เข้าใจได้ My lady? แต่แท้จริงมันก็เรียกว่าไทม์ลีปก็ได้นะ Good citizen. Are you crying? Oh, really now? I didn't even notice. เหงาไง This must be the overflow of hydro from my person. Well, can't quite help being the god whose dominion is the waters, can I? No wonder. No wonder. A manifestation of your power. เหงาแล้วอ่ะ Oh, Archon, I am honored คือ to แบบ have witnessed it. ทำอย่างนี้อีกนานแค่ไหน เชี่ยเนี่ยมึงให้น้องทรมานมากไอสัตว์ เนี่ย500 ปีไม่คิดจะมาเจอกูไอสัตว์เนี่ยใช่แล้วอีกนานแค่ไหนเว้ย Perhaps the show must go on for hundreds more. I never imagined that it would hurt so much. บทพูดหลังจากนี้ก็เสียงจะน้ำพุริวซิน Reached my limit. No. Perhaps I reached it long ago. Today I didn't even notice my own tears. I want to tell someone, anyone, about this. But would that not destroy all I've done so far? นี่คือสิ่งที่นางอยากจะพูดกับเรา So many investigations across the centuries. นี่คือสิ่งที่นางอยากจะพูดกับเรามาตลอดเว้ย There's not even a sliver of hope that we might break the prophecy. All I can do is keep heart. I must maintain this act. It is the only way to save Fontaine. Please, mirror me. You have to succeed. เนี่ยมึงแล้วมึงปล่อยให้น้องมาทำแบบนี้ตั้ง500 ปีไอ้สัตว์โหเอ้ยเนี่ยแล้วนางจะบอกเราอยู่แล้วอ่ะ You don't have to shoulder this burden alone. Although I don't know what you might be keeping from everyone. 124 วัน Your ทำงาน people มา are โดยตล more อด than willing to share your burden with you. ฟังเส้นสุดท้ายด้วยShare my burden. That's impossible. It was fated right from the start that this would be my duty alone. But even if your burden doesn't need to be shared,
You can still choose to confide in someone. Just share it with me. I'm what you'd call a witness. กำลังจะบอกเราอยู่แล้วอะไอ้เหี้ยแต่มายากลผิดจังหวะ Yes, I've heard that you came to Teyvat from beyond the stars. มายากลมาผิดจังหวะ In เกิน other ไป words, you never belonged here. And if Teyvat is, in its entirety, a show on a stage, then you're just a spectator, aren't you? If that's the case... She's right. I could confide in her, couldn't I? But if things don't play out as expected, the people of Fontaine will be the ones to pay the price. No, Farina. You shouldn't be selfish. But what if it's really all right? Farina, you've worked so hard for so long. Surely it would be okay to put yourself first for once. Just this once. Is it such an outrageous thing to do anyway? To find someone in whom you can confide your frustrations and sorrows? Surely it could not hurt. If you let this opportunity slip through your fingers, it might never come by again. เนี่ยอย่างที่ผมบอกเว้ยนางน่าสงสารอะนางน่าสงสารตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเห็นแล้วอะมันเบียวอะไรขนาดนั้นวะทำไมต้องเบียวอะไรขนาดนั้นเนี่ยผมเลยว่าการทำตัวละครออกมาแบบเนี้ยแล้วมันเห็นชัดเจนเลยเว้ยคือผมไม่รู้ว่าคนอื่นอะคิดยังไงแต่ผมสงสารตั้งแต่แรกที่เจอคือนางเบียวจนแบบไม่ใช่เหรอวะคือมึงแบบมึงต้องเบียวขนาดนั้นตลอดเวลาเลยวะแสดงว่าไม่ต้องมีเหี้ยอะไรที่มันเหี้ยมากๆอะเนี่ยแล้วก็ได้เห็นแล้วอะแม่งคือไอสัตว์500 ปีมึงบอกกูว่าทำหน้าที่อะไรแต่ไม่คิดจะมาหาไม่คิดจะมาเป็นฉันมิตรฉันเพื่อนอะไรเลยไอริเวเลตก็ได้แต่ทำหน้าที่มันได้แต่ทำหน้าที่ส่วนมึงก็ทำหน้าที่แต่มึงไม่สามารถไปปฏิสัมพันธ์หรือไปคุยกับชาวบ้านชาวช่องได้ผมก็เลยว่าไอ้เหี้ยคือมันผิดที่ใครก็โทษว่าผิดที่ตัวไอ้ตัวเทพมันอ่ะก็ใช่ก็ถูกแต่มึงต้องหายตัวไปเพื่อหลอกเทพว่าว่าแบบมึงไม่อยู่แล้วมึงไม่อยู่ให้เทพเซเลเชียลลงโทษแล้วอ่ะแล้วดันมาให้เซเลเชียลลงโทษฟูริน่าแทนซึ่งมึงให้ฟูริน่าแบกทุกอย่างเลยอ่ะไอ้แค่คือเฮียแม่งคือตอนคือจากที่แบบผมเกลียดตรงที่แบบว่านางจะเบียวนางจะเถียงนางจะอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูเกลียดฟูริน่าไม่ลงเลยตอนเนี้ยคือเกลียดไอ้เทพฟอสลอมากกว่าเนี่ยตอนนี้นะไอ้เทพเห็นแก่ตัวนะกูเห็น2 คนแล้วไอ้โชกุนก็คนนึงไอ้โชกุนคนนึงไอ้ฟอสลอก็คนนึงดูดิไอ้เชี่ยแล้วถ้าเทพองค์ต่อไปมึงไอ้นี่นะมึงแบบมึงนี่จะเห็นแก่ตัวแบบนี้อีกนะกูแบบบอกตามตรงนะถ้ามีอีกอ่ะกูว่ามันเริ่มซ้ำแล้วมันเริ่มจะหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วกูจะไม่เล่นเกมนี้แล้วไอ้สัตว์พูดเลยไม่ใช่ว่ามีตัวละครอย่างนี้แล้วแบบว่าผมไม่สงสารนะผมสงสารด้วยแต่มัน2 ตัวแล้วนะถ้ามึงยังเล่นมุกนี้อีกอ่ะคือมึงไม่มีมุกเว้ย No, I have nothing to say. I am Farina, the Archon of Fontaine. Everything will surely get better. All you need to do, dear spectator, is to witness my performance until the curtains fall. นางพูดในหัวตัวเองไงว่าจะทำยังไงนางเลยเลือกที่จะปิดเอาไว้ทั้งที่มีโอกาสจะพูด Fine. อยู่ที่นางละจะแก้ไหม
So even Farina doesn't know the truth? You've never once let her in on the full plan? Yes, it had to be done. To deceive the heavenly principles, you must first deceive yourself. แต่มึงให้คนอื่นแบกแทนมึง She did very well. If she had let her resolve falter even once in these 5 centuries, Fontaine would have been doomed to the most tragic fate. It seems that trusting humanity was the right decision after all. I believe that I understand how your deception works, but that is only half the truth, is it not? How would you build on this foundation to save the people of Fontaine? That is the most important thing. น้ำเสียงเขาเริ่มเศร้า Ah, good. Of course, the Iudex of Fontaine has pinpointed the crux of the issue. I'm sure you've long sensed that the Oratrice is no simple machine, yes? I've always suspected that it had its own consciousness. And Lenny did mention that he heard a human voice within the core chamber. It now seems that that person was you, hidden within the machine all along. Am I right? And then I became one with the Oratrice, taking Fontaine's gnosis with me. Yes, it would seem so, wouldn't it? Alas, your understanding of this device still lacks sufficient depth. In truth, it is no enactor of justice. It is, in fact, a device created to kill the god of justice. แค่ดาบนหัวนางถ้าไปกิโยตินก็คือมึงจะบอกว่าทุกๆ500 ปีทุกๆ500 ปีพระเจ้าหรือเทพน้ำจะต้องถูกพิพากษาแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนองค์ไปเรื่อยๆโอ้โคยจากที่กูโกรธมึงก็โกรธไม่ลงอีกแล้วโอ้โหแม่งโคตรปั่นเลยไอสัตว์โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยแรกๆกูก็โกรธฟรีน่าแล้วหลังๆมากูก็โกรธมึงไม่ลงโอ้โคยโกรธโฟเดอร์ลไม่ลงไอ้เหี้ยทำโอ้โหมึงทำเนื้อเรื่องซะปั่นสัตว์โอ้โหคือแบบมึงเขียนเนื้อเรื่องมาให้กูเกลียดไม่ลงจริงๆไอ้เหี้ยมึงแม่งโอ้โหแม่งI beg your pardon? Oh, you have it. And to be more precise, not only will the Oratrice take down the god of justice, it will also take down the divine throne upon which she has been placed. I mean, did you think I would be the sort to enjoy peaceful repose while Farina suffered? My work over these last 500 years has been to constantly accumulate indemnitium within the Oratrice. But really, some have already discovered that only a small fraction of the energy generated by the device was ever used to provide power to Fontaine. The vast majority had to be accumulated to enact this death sentence. It was all a part of your plan then? Both the trial and the sentence? Indeed. This power, accrued over 5 centuries, could have sustained Fontainians for millennia, had it only been used for that purpose. Almost all of it has now been stored within the Oratrice. But only power of this magnitude could hope to destroy the Hydro Archon's divine throne, shaking the rules established by Celestia, and breaking through the institution that is the Seven. So the Oratrice's call for death was for neither Farina nor Focalor, but for the Hydro Archon.
The destruction of that divine throne. If I do not misunderstand your intent, you must be... Returning what's rightfully yours to you, of course. In other words, this was all done to return the authority of the Hydro Archon to the Hydro Dragon of this planet. But... Oh, what? Getting sad again, are we? The authority of the ancient dragons shall soon be yours once more, O Hydro Dragon Sovereign. And this is the face you make. all you've done throughout the years is just so you can sacrifice yourself at the very end. I've never quite seen it that way, you know. Even now, I'm quite pleased at how well my deception worked. Hydro Dragon, don't cry. I must say, had it been within my rights, I would have loved to judge the heavenly principles themselves. Were they not guilty of essentially the same crime? Egeria stole the power of the primordial sea, and the heavenly principles stole the power you ancient dragons possessed. I, for my part, am the god of justice. And is it not just that your original powers should be returned to you? Speaking of justice, I have always believed that justice lies in the process of pursuing human existence itself. So, if the theft of the primordial sea's might was Fontaine's original sin, then, leaving matters of procedural right and wrong aside, the descent of the Fontanians as humans and their right to exist in this world would be Fontaine's original justice. In other words, existence was Egeria's justice, and to me, justice is the continuation of that existence. Defying the prophecy and ensuring that Fontaine's people shall live on, that should be the justice enthroned over all others. At this point, we, whether it be myself or all other Fontanians, have shouldered the burden of this sin for far too long. Iudex Neuvillette, the highest judge in our land, when you regain your full power as an elemental sovereign, what verdict shall you pass upon us? So when I was invited to the court of Fontaine to serve as Iudex, I see now that that was your idea too. At last, I now understand the true purpose behind this position. In the beginning, I was uninterested in human existence. But these 5 centuries of living alongside them have gradually brought about mutual understanding between us. And I have even attempted to feel as they feel. You are a devious one, Focalors. Things being as they are, surely you know that I could never declare them to be guilty. The hour of my execution is almost here. For the sinner, the curtain call has come. I know I may not sound it, but faced with death, I find myself a little afraid. Perhaps this is one thing both gods and humans have in common. Farewell, Neuvillette. I hope you've enjoyed the part you played these 500 years.
โอ้ตายเพื่อให้พลังนิเวเลตกลับมาแล้วฟูริน่าด้วยก็คือเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้ว I, Iudex Nuvelet, hereby declare, people of Fontaine, your sins are forgiven. What just happened? Has the death sentence been carried out? Was that bright light some sort of misdirection? I have a feeling that something huge just happened. But since we're all still alive and haven't been dissolved, I assume whatever happened was good for us. It's time to end this. We must mete out punishment to that beast. But didn't you say just a moment ago that it can't be defeated? I have gained the strength sufficient to deal with it. Through certain means, I now have the ability to separate the power of the Primordial Sea from that creature. We should seize the opportunity to pursue our quarry. Traveler, now that the oratories can no longer function, I require an executor to help me mete out justice. The root of the calamities befalling Fontaine, the beast that enacts the prophecy. Its name is the all-devouring narwhal. Come with me, traveler. The hour of execution has come. Done my best to separate the power of the Primordial Sea from the way. Considering the size of the beast, I cannot reach the power source. Unless we can find a way to attack it from within. I shall share part of the ancient dragon's power with you. We shall look for an opening together. Sorrow turning into hostility. This is order. Now you shall perish. I hope you're strong. The all-devouring narwhal cannot resist its instinct to devour. Continue to trigger its hostility. Chance will present itself. Xiên ไม่ทำฉากบอสสวยมากเลยอ่ะWhat? I will have order.
Illusion shattered. Bombs away. I have granted you my permission. Do not fear. Seize the moment. Use my power to suppress its roots from within. Time to shine. This is order. เฮียนี่เพลงบอสไฟเหรอวะเฮียเพลงเจ๋งสัสSolidify. Order guide you. There is no escape. Inazuma shines eternal. Oh. พัฒนาอีกโอ้โหกูกำลังจะถามมึงอยู่เลยมึงเป็นใครเนี่ยเป็นใครเนี่ยเจ๊ Thanks for helping with the cleanup. Should have been my job, but oh well. It was just supposed to be a short private training session for me. I didn't think that my disciple and my master's pet would start brawling in the meantime. ไม่คิดไม่ถึงเลยว่าลูกศิษย์จะตบกับสัตว์เลี้ยงของอาจารย์ What? Well, actually, I had a feeling that it would happen at some point, but they bumped into one another earlier than I thought. What a blunder. I suppose I'll have to swing my sword 3 million times as penance. สัตว์เลี้ยงของอาจารย์ That power. Who are you exactly? Hyman has an idea. From what she said earlier, she must be Child's master. Skirk, right? It's just that he gave us the impression that she was the less talkative person. I simply did not have anything to say to the weak. But you, on the other hand, managed to defeat the all-devouring narwhal without using power from beyond this world. So you may speak to me as equals. เป็นคนแบบไหนกันแน่เนี่ย I have to agree. It's a strange use of a planet's primordial waters just to raise an all-devouring narwhal. That kind of power is wasted on it. It's not cooperative. It eats too much. And I have more important things to do with my time than pet sitting. The only thing that creature has going for it is its looks. All in all, it fails as a pet. Miss Skirk? I think you might have missed the point. The point being? Well, being that this pet almost destroyed an entire nation. So what sort of person is your master? Well, Child's master's master. Wait, is that right? Oh, right. So you don't know him. Sorry, I assumed you did. His name is Sertologi. Huh? I am unfamiliar with that name. Huh. So Master is insufficiently famous. How should I describe him then? Have you heard of the name The Fowl? The Fowl? คุ้นอยู่นะ Still nothing? Well, how about the Visionary? Vetterfulnir then? Or Gold Rhindaughter? Ooh, that one we've heard. Rhindaughter's part of the Hexen Circle. She's Albedo's mom, right? Oh, so you do know that name. To be honest, I also heard all of those names and titles from my master. I don't actually know them either. But I suppose you understand now, yes? My master is likely a similar sort to Rhindaughter. They are both pursuing some form of perfection. Wait, didn't you also mention a visionary person?
Paimon didn't quite catch their name. Actually, never mind that. I believe it expedient to inform you that the all-devouring narwhal used up nearly all its strength fighting you. Such warming hydro energies will prove difficult for the planet's deep seas to digest. As such, the fontaine back on the surface has most likely been thrown into chaos. In other words, the prophecy that you've been fretting over should now be in full swing. What? ไม่ต้องตกใจหรอก Not to worry. Focalor has already managed to deceive the heavenly principles. In the end, the people will all be dissolved into the waters, and only Farina will remain, weeping on her throne. Only then will the sins of the people of Fontaine be washed away.เรือลำนั้นเนี่ย All hands initiate emergency rescue. โอเค Hurry! Hey, lend a hand. เชี่ยว่ายน้ำเก่งสัตว์เฮียมึงไม่ต้องใช้อุปกรณ์ดำน้ำเลยเหรอ Look, the water's receding. คือยังไงมันก็ลดสินะ It's a miracle! We didn't dissolve. The prophecy was wrong. The prophecy was wrong. Are you all right? We're saved. The prophecy was wrong.แล้วตั้งแต่นี้ไปเมืองฟอนเทนไร้เทพเจ้าปกครองมันก็อย่างนั้นแหละมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะฉากสุดท้าย NPC เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการทำ
NPC เกี่ยวข้องเฮียอะไรวะเทคโนโลยีไร้สีเฮียอะไรอีกเนี่ยโอ้ยสัตว์เอ้ยภารกิจขวางกูจะจบอยู่แล้วโหแม่งแต่เฮียแล้วฟูนิน่าโอ้แล้วฟูนิน่าไม่ได้เป็นเทพฟูนิน่าไม่ได้เป็นเทพอีกแล้วอ่ะโอ้โหเฮียแล้วคำตอบของกูอ่ะกูมาหาเทพโอ้โหตายหาละ Huh? Isn't that Charlotte? ทำไมมี What's she want with Lapine Pauline? Pretty please, with the cherry on top, Charlotte. Journalist extraordinaire. Please tell me you're joking. ทำไมถึงมี I เสียง read that ภา a พ gang วะ of criminals tricked the Gardamex by disguising themselves as blubber beasts. It's true, isn't it? It has to be. I've invested all my savings into graph adversarial technology and even taken out a sizable bank loan. I'm begging you like the beggiest beggar in all of begdom. ผมบอกว่าไงให้มารับเลนพิเศษ I need you to calm down a little, Miss Lapine Pauline. I admire your passion for your research, and I don't mean to dash your hopes for those, big-ticket orders. But I'm afraid I'm not joking. The Blubber Beast incident was a short story mailed to us by an anonymous amateur author, written in the style of a true story. นิยาย Oh, Paimon sees what happened here. เจ๊เจ้าของกิจกรรมถ่ายรูป ใช่ Lapine Pauline read in the อ๋อผมไม่ได้ Steamberg เข้ามารับเลน section after all. Funnily enough, I actually remember being in a meeting where the editing team was debating the potential risk of misleading the public with this story. They even went to Maison Gardiennage for advice. But to our surprise, they fully supported us printing it. They figured that the false intel would be a great way to dupe potential criminals into wearing ridiculous costumes when breaking the law. เจ๊เจ้าของกิจกรรมถ่ายรูปใช่โฆษณาเกมซีนาราเกมชินกูเจอแต่ iPhone ร่างแยกของฟาทุยเป็นเทพแน่ In truth, Gardamex are extremely sophisticated in their capabilities. They can identify criminals just as reliably as the best human guards, so a crude disguise isn't gonna get you far. If anything, it'll just make you stand out all the more. Since we ran that story, the Maison Gardiennage has made a slew of arrests, including, one phantom blubber beast, a titanic red-crowned finch, and a specter man. So I knew this story had helped out law enforcement, but this is the first time I'm learning of an innocent citizen being deceived by it. And investing so much more for nothing. กูอยากจบเนื้อเรื่องไอ้เหี้ยมันคาใจโอ้ยพากูออกไป So Lapine Pauline's whole research project is based on a fictional story? Which means we're not gonna get a big bonus after all. But more importantly, she's gonna lose everything she's invested. เดี๋ยวนะคือตอนจบของไอ้ตัวนี้คือคัสซีนเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าตอนจบอีเวนต์เหรอ Traveler, Paimon, you're back! I was in the area taking some photos for a story when I got to talking to Miss Lapine Pauline about her research. She told me about your collaboration. She was hoping I could write an article to spread awareness about image recognition technology. She even paid me for the article and gave me one of her prototype devices before I could get a word in. I unfortunately had to dash her hopes, and I'm afraid all your hard work was in vain too. She's desperately trying to find a way to rescue the project and get you the Mora you're due. I've tried to let her down gently, but she's finding it all very hard to accept. This is a new situation for us too.มันใช้โลเคชั่นเดียวกัน Seems like the author was only trying to make the story interesting, and the Maison Gardiennage only had Fontaine's best interest in mind. มีแค่เธอนี่แหละต้องเจ็บ Wait, Miss Lapine Pauline, what are you doing? I'm gonna pick a fight with a Gardamex, head to the Opera at Biclès, and get a one-way ticket to the Fortress of Meropide. That way, I won't have to repay my debts.
It's the only way I can afford to keep on living. Huh? Whoa! There's no need to go that far. I mean, come on. Look at you. You wouldn't even dent the จบเกมแล้ว garment's ไม่ต้องขึ้น armor. กระดาษหนังสือพิมพ์ In all likelihood, they'd only hold you up at the Maison Gardiennage for a few days before letting you out, and then you'd still have to repay your debts. Actually, instead of going into the technicalities of that, how much did you actually invest? How bad can it really be? 270,000 mora. Okay, well, escaping to the fortress of Meripede over a sum like that seems like a last resort. Surely there must be other options. Not anymore. I used to be an equipment supplier to the Fontaine Research Institute before that blew to pieces, and now I'm just a small-time engineer. I scraped together some savings over the past few years, but I put every last mora into this project, and now I'm left with nothing. It's not just my savings that are gone. It's my whole future as a graph adversarial technology specialist and my dreams of becoming a billionaire one day. มีข่าวคอยแจกหนังสือพิมพ์ My life is over. Don't despair, Miss Lapine Pauline. I think I know a way for you to turn this around. This prototype you've given me, the camera lens for image recognition sample collection. It's really quite something. You said you designed it specifically for high-fidelity image capture and analysis, yes? The rapid focal length adjustment is a very useful function in its own right. It's sure to make many journalists' jobs much easier. In fact, I'd say it has the potential to revolutionize Fontaine's news media. So your research efforts thus far are by no means in vain. The technology you've developed ก็ may ไม่ have ได้คิด many จะดอง applications เคว that สก็ you've แค่ never แบบ even considered. ก็เล่นเนื้อเรื่องอ่ะถ้าก็ตอนแรกอ่ะมันไม่มีเสียงพากย์เว้ยผมก็เลยว่าจะเอามาเล่นไหมเอามาเล่นให้ดูดีไหมเอ้าไอ้เหี้ยแล้วตอนจบมึงมีเสียงพากย์คือเหี้ยอะไรวะโคตรงงเลยคือเนื้อเรื่องไหนที่มันไม่มีเสียงพากย์ผมจะไม่หยิบมาเล่นนะเว้ยเพราะว่าผมก็แบบผมก็ไม่ได้อ่านแบบอ่านดีอ่านคล่องอะไรเงี้ยผมอ่านเป็นแต่ไม่ได้อ่านคล่องมันจะมีสะดุดบ้างถ้าเกิดแบบไม่อยากเสียเวลาอย่างเงี้ยแล้วผมอยากให้ผมอ่านเร็วๆอ่ะมันจะแบบมันจะเหมือนแบบผมรีบอ่านแต่พูดลวกเข้าใจปะมันมีเสียงภาคคุณเต้ตอนแรกเหรอแล้วจะให้กูทำยังไงวะตอนคุยกันส่งเควสไม่มีก็จะให้ผมทำยังไงอ่ะก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ก็อยากเล่นเนื้อเรื่องอ่ะแล้วก็คือกูผิดอยู่ดีนั่นแหละ Absolutely. I've been working as a journalist for the Steambird for a long time now. No one understands the issues we journalists face on a day-to-day basis better than me. So keep calm, take heart, and start thinking about mass production. In the meantime, I'll show your invention to all my colleagues to drum up interest in your product. I can't believe it! If this is true, then I can look into setting up a whole camera lens development pipeline. My big-ticket orders and billionaire aspirations are still in the cards. Oh, maybe I should consider taking out another loan. That way, I can rapidly improve the lens production process, be the first to market, and prepare to battle for dominance in the camera industry. มึงกอบโกยเงินจากสิ่งที่มึงทำไม่ได้ก่อน Your pipelines for a minute. Just take it one step at a time and see how it goes. There's no sense in putting all your eggs in one basket before things are even off the ground. ค่อยๆทำแล้วให้มันยั่งยืนก่อน And I can probably speak to some people I know and license my image recognition device to a workshop to raise some funds. I can't believe I didn't think of this sooner. There's no time to lose. I need to get to work. Early bird gets the worm. Can you believe her? She just ran off.
everyone's pretty sure our advice went in one ear and out the other. It's understandable. When inspiration and passion strike at the same time, it's all too easy to throw yourself headfirst into your work and forget about everyone around you. But don't you worry. Oh. I'm gonna write an article on all this, and I'll be checking in on her regularly. Her research has the potential to benefit the entire journalistic community. I'll give her plenty of input to stop her from going down any rabbit holes, and make sure mass production of her lens can begin as soon as possible. It's reassuring to know that you'll be looking out for her, Charlotte. ผมก็เป็นนักข่าวใหญ่ Actually, you know what? Why don't you two take this prototype lens? I'm sure you'll have plenty of chances to use it on your travels. It takes the right person to get the most out of a new technology. In your hands, it's sure to capture some amazing sights. Thanks a lot, Charlotte. No bonus, no biggie. This makes everything worth it. ก็นึกว่าอีเวนต์มันไปแล้วอ่ะ I got something out of this too. The beginnings of a very interesting news story. The boundaries between real news reports and news-like fiction must not be blurred, even when there's a compelling justification for doing so. Yes, that's how I'll phrase it to the editors when I give them my feedback. Let's hope we don't mislead any more well-meaning citizens in the future. ไหน ฮะ อ๋อ ตัวละครโดนดึงอยู่ เลยมาเจอไม่ได้ โอ้ไอ้สัตว์เฮ้ยกูอยากรู้ตอนจบอ่ะไอ้เหี้ยมันค้างอ่ะอารมณ์มันค้างอ่ะโอ้ยเหี้ย The soil renewed. The Svina di Rasula talks post-disaster rebuilding. I recently visited Poisson to meet with Miss Navia, spokesperson of the Svina di Rasula, and we spoke about Poisson's present and future. Old soil can still give birth to new bloom, Miss Navia stated. Hope is like seeing a small cookie when you're starving late at night. ถ่ายในลานบอส What the fuck Skyship Winglet, lunar brain of the Fontaine Research Institute. The various disputes that have arisen on account of Mr. Edwin have suddenly become a shield over the Institute, with Jurier turning out to be a once overlooked hidden gem. People always call the first researcher mad, but few know what to call the second. And should that latter person achieve a miracle, they would find it all the harder to find a word with which to classify him and his team. Wow! Paimon barely recognizes the people in the reports. Are those really Jurier and Navia? They sound like real big shots. บางทีพวกเขาเป็นคนใหญ่คนโตอยู่แล้วนะ What do you think? Pretty enthralling, huh? The Steambird's idea was pretty simple. With the disaster just having passed, we would print a free edition packed to the margins with good news to calm people down. The value for these big scoops lies in their inevitable follow-ups. We'll publish further reports and go into the stories behind those people. Edwin's assistant, Jurier, created a true flying ship, while Navia is leading people in the reconstruction of their home. I'm sure that these stories could draw even your well-traveled eye. ก็อยากรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นแหละ Paimon's curious too! Wait a minute. Didn't we watch everything happen from start to finish? What's there to be curious about? And that's exactly why I'd like you to come conduct interviews with me. You're the best incubators of news, if you haven't noticed. And also, with you around, I'm sure I'll get to see that Duke. Are you sure? Hasn't he turned you down several times already? Oh, this time will be different. Come on, let's head to Poisson first, and then make a trip to the fortress. There are some things you'll only know when you get there. No ไม่อยากกลับไปแล้วไอ้พอซองอ่ะไม่เป็นไรพอซองอ่ะไม่เป็นไรแต่ป้อมมันไม่อยากไปแล้วมันวางเวงไม่อยากไปงงว่าทำไมไม่ขึ้นตัวละครแม่งติดเควส
มึงเข้าใจคำว่า main quest ไหมมึงควรแบบมึงก็ควรทำให้ main quest มันแบบเป็นนี่ไปก่อนเป็นหลักไปก่อนจะมีคัสซีจะมีหาเหวอะไรโผล่ก็โผล่ไปเถอะอะไรเงี้ยแม่งเกมแม่เป็นรูปแบบออนไลน์มันติดอย่างนั้นแหละอ๋อกูต้องลงป.2 นี่หว่า กูมาทำเหี้ยอะไรที่นี่วะไปแล้วสติกูไอ้เหี้ยแล้วตี 2นี่ฟอร์ดไนท์อีกโอ้โหตายห่าละยังไม่มีปกเลยไม่รู้ทำปกอะไรดีเป็นอีเวนต์ใหม่อ่ะฟาทุยอ่ะ Navia! Oh, it's you. What brings you all here? ค่อยไปหาใครสักคนที่ลงละครใครสักคนที่ลงละครไม่ต้องใบ้ขนาดนั้นก็ได้ Oh, the Fatui are here too. Let me introduce you. This is Mr. Garun Snezhevich. He represented the Knave in sending us a large amount of supplies, and is helping with our work. Our residents are hard at work as well. Thanks to everyone, work is progressing nicely. We've lost a lot of people, but we're moving forward. That will have to be enough. Hello, Miss Charlotte. I'm a big fan of yours. I especially like that article you wrote last year about Fontaine's stray cats. But if you don't mind, could you not emphasize our role too much in your report? It's not charity we're doing here. We just happen to share the same interests as the Spina. I get where you're coming from. I'll keep it as simple as possible. Or would you be willing to feature as friendly neighbors? งงว่ะ That would be fine. Thanks. คือก่อนหน้าเนี้ยถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องมันก็จะไปเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลยโฟล์แบบลื่นไหลไม่มีอะไรขวางตอนหลังมานี่เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ It'll be another hour before the workers are able to go over there. Huh? You're here too, Clorand? Well, her reputation's greatly risen after that whole duel business with Miss Farina. Oh. So she's here in Poisson to wait out the heat. All right. She really came here to help me out. There's too much to consider in the reconstruction of Poisson. The Spina has need of more decision makers. And, well, I do already happen to be connected to Mr. Callis. Just a moment. ผมไม่เข้าใจว่ะมึงเข้าใจคำว่าเมนปะเมนสตอรี่อ่ะ About what it was like facing down a มีระบบเพี้ยนี่มาทำไมก็ไม่รู้ exciting material there, I bet. แล้ว NPC อ่ะกูเข้าใจว่ามันต้องสอดคล้องกับเหตุการณ์เว้ยแต่แบบคือเมื่อกี้ตอนผมเดินไปอ่ะไอโมเดลของไอชาร์ลอตอ่ะยังไม่ขึ้นเลยแสดงว่ามึงไม่จำเป็นต้องมีโมเดลอยู่ตลอดเวลาตรงนั้นก็ได้แต่มึงดันไปมีตลอดเวลากับภารกิจเสริมแล้วมึงก็บอกว่าภารกิจนี้ดำเนินไม่ได้เพราะ NPC อยู่ตรงนั้นทั้งที่กูเดินมากูยังไม่เห็นชาร์ลอตยืนอยู่เลยกูเลยแบบก็โมเดลชาร์ลอตมันไม่โหลดแล้วทำไมมันบอกว่า NPC ต้อง NPC อยู่ภารกิจอื่นต้องไปดึง NPC ตัวนั้นกลับมาก่อนกูเลยทำไมอ่ะมีทำไมวะ Forget it. I'm sure you can find a better theme than that, Miss Charlotte. I see you're the same as always. Couldn't you นั่นแหละ do พี่ me a favor for Navia's sake? Well, if we're talking about doing things for my sake, you might as well just take a few more photos of me. Or of the Traveler. It's better than wasting time persuading Clorand at any rate. Of course I will. I'm not gonna let her off that easy. All right, then everyone who wants to be in the photo, gather up. And smile. How did it go? Was it a good shot? Did Paimon look cute in it? Not bad. Your addition really helped the composition of the picture. All right, hang on a moment. Let me snap a few more shots. All right, that should do it. I'll be back here later anyway, so let's call it a day. You're very quick. Speed is of the essence when it comes to the news, and freshness is the key. Also, not to brag, but I'm pretty good at building connections. Who knows? I might eventually get that interview with you after all, Miss Clorand. Wow,
You really do have that never say die spirit. I'm impressed. I'll hazard a guess that this is how you got that interview at the Fortress of Meripede. รู้แล้วเหรอว่าเขาจะไปไหนอะ Whoa, you're well informed. Let me make a guess too. I asked Sijuin who told Monsieur Nervillette and he told you, right? That's a very complete information chain. In truth, all Monsieur Nervillette asked me was, when did the fortress become so friendly towards the media? I told him that it was best not to speak too soon. There's no guarantee that Ridesley will make a personal appearance. You're right. I've got to treasure every moment I have with them. In which case, I'll be making a move first. Stay safe now. And tell me if you hear anything interesting. I'll treat you to afternoon tea in exchange. Okay. You seem curious about the fortress. Of course. That Risley. I still remember going down to the fortress to grill him for information on my father's case. Boy, did he take me for a ride. Without telling me anything, of course. But he did invite you to tea, didn't he? 2 large pots of it, in fact. It was good tea, though. I have to agree. The tea there is very good. Speaking of that, would you like to have some today? I mean, you've got time, right? Well, I'd be partial to some shortbread. Wow, it's like we've got a menu or something. Sure. Good. What flavor of biscuits would you like, Mr. Snezhevich? Me? I'm fine with anything. But I would prefer chocolate, should you have it. All right. Leave it to me. I'll go over the newly arrived supplies with you later, Mr. Snezhevich. We should be able to finish the preparatory work today. That works great for me. Huh. Is it just me, or did you get a new lipstick? I did. It was a gift from Sijuin. Want to give it a try? I think the color would suit you too. เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่หญิงถึงหญิงมันช่างยิงถึงยิงจริงๆที่คำพูดลิปสติกให้ลิปสติกนาเวียจูบทางอ้อมป่าไอ้เหี้ยนี่ก็ไอ้ดีเหลือเกินโอเคเอาพามาด้วย Wow, guess we're here again, huh? There's a real nostalgic feeling to this place. เชี่ยแม่ง Looks like จะ you've been 40 missing แล้ว us. Duke, did you come all the way to the entrance to greet us? Of course. I'm here to welcome you and our dear Miss Charlotte, whom our good head nurse recommended to me. It's an honor to finally meet the much-rumored Duke. Thank you for consenting to my visit to the fortress, sir. No need to thank me. But that said, I shouldn't be the focus of your interview. I trust you recall our agreement? Of course. All right then, this way. เอมเบอร์กับชาร์ลอตนี่อยู่ด้วยกันได้นะเนี่ยไอ้เฮียล่าเรื่องใช่ไหมเลยเอ้ามันก็ไปถ่าย Hey, no need to be so nervous. I've already taken all the photos we need. Miss Charlotte, do these pictures really need to be published on the cover of the Steambird? It would seem that Miss Lorvine doesn't want her face to appear beside that of Mr. Jurier, Sir, please don't say things like that. But it looks like dear Mr. Jurier denies it. Might this interview be very important to you then? อ๋อให้สองคนนี้มาสัมภาษณ์แทน This is my first time being interviewed, and I'm very thankful to the Steambird for... Now, I might not look it, but I actually did meet Mr. Edwin once. And I'll be honest, I enjoyed chatting with you more. You've definitely got more of that genius vibe going on. The boat that brought about a miracle, the ark that saved the people. Why, you recreated a myth back there, like an emissary of legend. Still, if I might ask, where's that flying ship now? Huh. Oh. Looks like Charlotte's trying to get herself another exclusive scoop. I have to apologize, but that ship is presently in the bowels of our factory. I'm afraid it won't be easy for you to get a shot of it. Oh. Really?
Well, then in that case, could I have an interview with you to make up for that loss? โอ้โหเฮียต่อรองซะโอเค You already know my answer, I'm afraid. Best you interview our head nurse instead. Or perhaps you'd like to take another photo of this couple of researchers? Did you really have to use the word couple? Solo photos will do. Is my hair messed up? Please, someone help me have a look. Things sure are getting pretty lively here. We've seen this kind of thing before. Oh, seems like everyone's here. Would any of you like to try this new drink I came up with? Ah, Sijuin. Hey, Miss Charlotte. Why don't you, take some pretty photos of our head nurse? Sure. Come on, Miss Sijuin. Over this way. Let's find a brighter spot. Huh? Oh, sure. Do I have to smile? โอ้ So, how have things been at the front trip? ไม่เคยถ่ายรูปด้วยแม่ Same old, as you can see. Fontaine's undergone some changes. ท่าอะไรแล้วนะ This place is still more or less the โอเค same. Other than that flying ship, it got a tad too much attention, I think. That's why I decided to let the interview go through. We should direct more public opinions toward the behind-the-scenes heroes. Am I right, Mr. Jerier? Miss Lurvine? You're too kind, sir. I believe that you too should have your day in the sun. Not that you would want that. Just pity. I'll just leave the spotlight to you two. I see. Lots of things happened that day, huh? Anyway, regarding that Harbinger, I'm not sure you remember, but his 3 young followers are still waiting for his return. He sure did win them over, huh? แต่งงาน I'll กัน tell ให้ them เรา that พวก there's มึง good อะ news and bad news. The good being that their boss seems fine, and the bad being that they must face extended sentences for abetting his escape. Oh, actually, what about you? Are things gonna change for you too? What change can there be? The fortress will keep chugging along, and so will my duties. As to what Miss Farina's departure will mean for the nation, and if our laws and governance will be transformed, we'll leave those to the folks in the overworld. Hey everyone, the photo shoot's done. เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฟูริน่าไม่ได้อยู่ที่โรงละครเหรอ In that case, let's call it a day here. What? Thanks for your cooperation. Come on, traveler, let's go. Till next time, everyone. There'll be a next time. Maybe. Who knows? I might write a story about the underwater factory next time. Until then. อยากรู้ว่าพิธีแต่งงานเขานับถือศาสนาอะไร Oh, you know, I'd love to see you in one of Charlotte's photo shoots one day. Is that really necessary? Our line of work doesn't really require much photographing. It's precisely because we don't need the picture that they'll have value as keepsakes. You don't really look all that opposed to the idea, you know. Maybe I'm just happy that I managed to once again avoid the spotlight. I think this interview went well either way. Yes, you successfully kept prying eyes away by using Mr. Jurier and Miss Lurvine as shields. Very good. You should be happy for them. They have a bright future ahead of them. ไอ้มาบอกว่าอนาคตหญิงสาวอยู่ไกลนู่นนั่นนี่โอ้ยอะไรวะน่ะแป๊บนึงไปลงละครก่อนลงละครมีอะไรวะลุกชิบหายลงละครมีอะไรอ่ะเห็นคุณบอกว่ามาที่โรงละครใช่ไหมเนี่ย1:40แล้วไปตามเควสเอ้าชิบหายผมไม่รู้ว่ะเอาจริงนะเว้ยตอนนี้คืออยากเจอฟูริน่าที่สุดเลยไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องหรอกคือไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นเพราะเนื้อเรื่องอะแต่ก็เป็นห่วงอะ
Navia mentioned that she stayed in touch with Linny and the others after working together. Apparently, they've been at the docks distributing these strange pockets the whole time since. Traveler, Paimon. And Miss Charlotte, too. Would you like a magic pocket? โอ้ย What ผ sort ม of ยังเข้า gadget ไป is ทันไหมเนี่ยพี่ It's a wondrous bag that can be used to carry many things. The water level has returned to normal, but if you see any of your things floating around, you can use this to carry them. Or you could trick a friend into doing it for you. Trick a friend? I wonder which of my friends would fall for that. เอ้ย ไม่ต้องมองกูนะ ไม่ต้องเลย You could just make a friend like Fremine here. Isn't that right, Fremine? Is this what you meant by I'll help you make some more friends? To be honest, that sounds pretty sweet. Could I have your contact, please? เฮ้ยเหี้ย Sure. Please, write down my address. You sure are working hard to help Fremine socialize. โอเค He was the one who proposed doing this. He even wants to assist in our magic shows. ก็เหมาะดี Yes, I was planning to first introduce Pear as an assistant, and later Fremine himself. In the future, I think we can leave underwater escape magic to him too. That said, would anyone want to see a diver escape underwater? Oh, it'll work out. Every journey begins with the first step. He'll become a part of our show eventually. Lynette, could you come over? Miss Charlotte says she wants to take a picture of us. อะไรวะ มึงเดินไปแป๊บเดียวแล้วถ่ายรูปเลยเหรอ My, that Charlotte is rather perceptive. She got rid of everyone the moment she realized I had something to say to you. So, how have things been, traveler? ก็สบายดี Father says that you did a great deal during the latest events. She's very grateful for your contributions to Fontaine. That's all right. We were more than happy to help. So, what's she doing now? อ้าวว่ะ Oh, I guess you haven't heard. Well, ว่า after Lady Farina left, Father and Monsieur Nervillet opened negotiations during which he gave Fontaine's gnosis to her as a diplomatic gift. อ๋อเหรอ A diplomatic gift? A gnosis? Yes, I was quite surprised at first myself. But when I thought it over, there were actually a number of things going for it. It could have been done as an apology for the incident with Lord Child, or as thanks for his help in tying the all-devouring narwhal down. Furthermore, Father did also lend significant aid to Fontaine and Poisson. That's true, but this is a gnosis we're talking about. Doesn't this seem a bit irresponsible? I would agree, but I've also heard that it seems that Monsieur Nervillet has had a significant change of heart regarding the matter. So there's some reason for this that only Nervillet knows about? I suspect you'll have to ask him about that yourself. Ah, yes, speaking of which, I did see him strolling around the entrance to the fortress of Meripede a while back. Isn't he real busy and stuff? Paimon didn't think he'd have the time for that. But back to the topic. The gnosis was given to the knave, right? What about Child? They say that he's returned to Snezhnaya to recover from his wounds. I hear that the recent disaster really did a number on his health. ใช่เหรอ ถือว่าเป็นสหายร่วมรบแล้วกัน That's true. When you think about it, we've had loads of run-ins with the Fatui. To think we'd be allied with them this time. So shocked by such a simple switching of sides? Father! Well, what do you know? Come to the docks to see how my children are doing and meet the traveler by chance. Please do not pay my accomplishments in Fontaine too much mind. I would have done them regardless. Are you going to take the gnosis back to Snezhnaya? That is our duty as harbingers, yes.
Don't be too preoccupied with sides. The goal of the Fatui concerns not a single place or person, but the entire world. With such a grand goal in mind, it is inevitable that we must wear many masks. Switching my masks is something I've always done. เธอจะรักษาจุดยืนแบบนี้ไว้ไหม Well, that depends on many things. No one truly knows what the future holds. What good is honesty if you can't rely on it forever? As for you, I very much look forward to our next collaboration. Good things cannot be achieved alone, and you've proved yourselves to be great partners. จริงสิช่วยเอาสิ่งนี้ไปให้เขาที A vision? All right. I'll remember to return it. Thank you for keeping it safe for him this entire time. And that's a wrap for me. Huh? You're... Greetings, Miss Journalist. Hello. If I'm not mistaken, there are diplomatic channels I'll need to report to take a photo of you. That is correct. So forgive me, but I will not be able to serve as a subject in your article. However, feel free to write as much as you'd like about our dear magicians and our upcoming rookie talent. I will. The sea breeze is quite pleasant. I shall continue my walk while the weather remains so agreeable. Farewell. Farewell, Father. Oh, she has such an intimidating presence. I didn't even dare to take a picture. Thankfully, I've already wrapped up all my pre-scheduled interviews. Thank you all. This will be more than enough for me to write about, I'm sure. Don't be too nervous. ผมจะเข้าไปทันไหมเนี่ยพี่น็อต Magic pocket before you go. เฮ้ย Traveler, Paimon, you take one too. To move things about? That's right. Funny. I was giving out magic pockets when we first met พี่ too. ก็ไม่ทัน And ฮะ what do you know? หมายความไงวะ I'm doing the exact same thing right now. ถ้าไม่ทันก็ไปดูวิดีโอใน YouTube เอาอะ Pockets are still the มันต้อง pockets. เข้าตั้งแต่ตี I 1:30 guess this ตอน must นี้ be รอ life. ตอนนี้ต้องรอ1 We ชั่ว will โมง all ว้า follow our own paths, and serendipity will lead you to your fated friends. All right then. We'll be handing out pockets in some other districts later, so we'll get going now. Have a good day, you two. Well, guess we sent Charlotte, huh? Shall we go see what Neverlette's doing? As long as he's not so busy that he doesn't have time to chat anyway. โอเคเนเวอร์เลตเป็นไงบ้างวันนี้ฟูรีน่าด้วยไปหมายสุดท้ายครับ ก็รอ YouTube อัพโหลดมันไลฟ์ปะช่อง YouTube Fortnite มันไลฟ์ปะถ้ามันไลฟ์อย่างน้อยเราก็ได้ดู ว่าอีเวนต์ใหม่มันคืออะไรอะไอ้เหี้ยแล้วอีเวนต์ที่แบบมึงให้ผู้เล่นเข้าไปเล่นนี่คือมึงไม่ได้ทำตั้งครึ่งปีไอ้สัตว์แล้วอยู่ดีๆก็มาทำอะไรของแม่งวะ The entrance to the fortress! Ooh, he really is there! แม่งไม่ได้ทำมาครึ่งปีเฮียอยู่ดีๆมาทำมาตอนนี้คือเฮียอะไรวะโคตรไม่เข้าใจเลยฟูรีน่าล่ะเชื่อตอนนี้ผมห่วงฟูรีน่าที่สุดเลย So, you really are here, Neverlette! Paimon didn't think you were going to have free time this hour of the day. Really? Oh, I suppose you must have met Mr. Linney. He took the time to greet me earlier when he passed this way. In any case, you came at a good time. I was just considering reaching out to you to set up a meeting, so I may explain some things that I haven't had the time to before. Aw, Paimon's glad that you remembered. Thank you for keeping us on your mind, what with you being busy and all. Alright, let's have it then. How was Fontaine actually saved? The whole business is still quite the mystery to us. It is strange how words can often leave a bitter taste in the mouth when it finally comes time to say them out loud.
ฉันรู้แค่ส่วนหนึ่งของฟูรินาเท่านั้น Focalor destroyed the divine throne of the Hydro Archon and restored your power to you, transforming you into a fully fledged elemental dragon sovereign. But Paimon still doesn't quite get what you did to save the Fontanians from dissolving. For me, the authority of the ancient dragons refers to absolute control over the hydro element. Fontanians were incomplete humans born of Egeria's use of the power of the primordial sea, with constitutions similar to that of mimics. But so long as those primordial energies remain within them, I could use the ancient dragon's authority to grant them true blood, after the fashion in which life was first brought into being on this planet. In other words, when I gave my verdict, Fontanians became true humans, and thus would naturally no longer be dissolved by water from the primordial sea. ก็คือแก้แล้ว Must have counted on you to make that decision as well. Your verdict was the key to making the prophecy appear to have come true while saving everyone. ก็คือตอนที่นิเวเลตได้พลังมาปุ๊บแล้วก็ชำระบาปที่ว่านี่คือเอาน้ำบรรพการออกจากเลือดของทุกคนกลายเป็นมนุษย์แท้ๆไปแล้วอ๋อชำระล้างบาปโอเคชำระล้างบาปที่ว่าก็คือเอาน้ำบรรพการออกจากร่างนั่นแหละชาวฟันเทนจึงถือกำเนิดขึ้นแท้จริง Yeah, and in a manner of speaking, Focalor finally managed to fulfill the original Hydro Archon's wish to turn Oceanids into real people too. It seems from your expressions that you still have more things you wish to ask. Ask away. I will tell you the truth as I know it. ไอ้สัตว์เอาอีกแล้ว โอ้โหเฮียคำถามแบบนี้ครับเอามา I have investigated his case along many avenues, and I have learned that he once fell into an unknown chasm when he was young. There, by chance, he awakened the all-devouring narwhal. But whether it be by sentiment or reason, that should not have been enough to consider him the root cause of the disaster. At most, he would have had tangential liability. As for the judgment passed by the Oratrice during the trial, whether it was due to that liability by association or Focalor deliberately using him to buy time for us on the assumption that he would be able to hold the creature off, I cannot say. Guess Focalor had Fontanians in mind the whole time. In the end, it was thanks to her that they finally became real humans. Hang on a second. Paimon suddenly got another question. Back when Fontanians hadn't yet become real humans, were the children they had also transformed Oceanids? Life has always flowed like water. Do you recall how Fontanians would often come to the Fountain of Lucine to pray for children? Yeah, Lynette said the fountain is where all the waters in Fontaine converge. In truth, even those couples did not know that such prayers were no mere custom, but instead a form of ritual. Those Oceanids who were blessed within the spring water would later descend as new humans in the coming months. Paimon sorta gets it now. Either way, it seems like this ritual won't be of any further use, but it'll probably live on as a local custom. Ask away. I will tell you the truth as I know it. อนาคตของฟอนเทน Yeah, about that. Risley said Farina has already left. What's that all about? คือยังไงอะ Lady Farina. The people are only aware that her death sentence has not been carried out. She abdicated the post of Hydro Archon and left affairs related to that title to me, before leaving the Opera House. I related Focalor's words to her faithfully and completely. After hearing them, she seemed neither saddened nor comforted. She simply said that she was tired and needed to rest. Having said that, she then packed her things and moved out of the Opera House, not unlike how an ordinary person might. จริงเหรอ But she's still got a place to stay, right? You need not worry. I will make arrangements to ensure that she will not want for food, clothing, board, or travel. In truth, I am somewhat happy for her. The wear and tear on her spirit will, of course, take time to heal. But now that she no longer has to play the role of Focalor the Hydro Archon, she can finally lay down her burdens and lead a normal life. What about you then? What are your plans now that you've regained your full powers as the Hydro Dragon? After Focalor passed on, the Oratrice also ceased to function. This matter will directly affect our trials. After much careful consideration, I've decided to take over its role in our courts. From now on,
I shall hear cases and pass verdicts by myself. Looks like you're still considering stuff from the perspective of the Udex, huh? As an elemental dragon, there are indeed many things that I must do. But this power and this duty, in a manner of speaking, you could say that both were granted to me. As such, before I attend to my other responsibilities, I must first and foremost continue to serve Fontaine as its highest judge. The duty of the Hydro Sovereign and the duty of the Udex shall coexist within my person. Additionally, the Hydro Archon's departure has brought about another problem, which is that the Opera House shall no longer produce indemnitium. That's true. That power was derived from the people's faith in the Hydro Archon, wasn't it? Wait, but the various mechs and machines in the city are all still okay. Where are they getting their energy from? As I am now, I have full command over New Musia, and it can serve as a complete substitute. Another reason why I cannot quite leave Fontaine immediately. Wow. This ancient dragon's authority stuff is really quite useful, huh? Ask away. I will tell you the truth as I know it. เหตุการณ์หลังจากแอค5หลายสัปดาห์โอเคโอ้โหเอาสักกูอย่าเล่นเนื้อเรื่องของนางมากเลยเชี่ยแม่งคือสงสารมาก Oh, that's right! They say you've given it to the knave as a diplomatic gift or something! Leaving aside their intentionality, the two Fatui Harbingers have indeed done much for us during this crisis. Their sole remaining goal in Fontaine, at least at this point, would seem to be the Gnosis. The Oratrice has ceased to function. The Hydro Archon's divine throne is now no more, and I do not need the Gnosis's power. As such, it has lost all meaning for Fontaine. If the Fatui have impure designs, we might as well accede to their request now, and avoid unnecessary conflict. What complicated considerations! Paimon thought you were just giving it to them out of gratitude to the knave and as an apology to Child. Ask away. I will tell you the truth as I know it. You will soon be heading to Natlan, I presume. Natlan. I'm afraid that I have little talent as a travel guide, so all I can do is tell you what I know about that land. As far as I'm aware, Natlan can be said to be a nation of dragons. A nation of dragons? What? You mean like you? No, I suspect that I would not find myself welcome there. Oh. Unlike ancient dragons such as myself, the dragons of Natlan have undergone long years of development and evolution. Large numbers of them have entered a form of coexistence with humanity. Natlan is also the nation of war. War ravages those lands like an undying flame. There is one other piece of information I got incidentally from my negotiations with the knave that I believe may be useful to you. แป๊บนึงนะอาณาจักรแห่งสงครามด้วยนะอะไรวะอาณาจักรแห่งมังกรแล้วก็มีแต่สงครามถ้ามึงทำตัวละครที่เห็นแก่ตัวอะไรแบบนั้นอีกนะมึง The harbinger known as กูเริ่มเบื่อในเรื่องแล้วนะ has thrown his hat into the endless ring of war. Captain. Sounds like a real tough customer. Seriously, everywhere you look, there's a Fatui Harbinger doing their thing. I suggest that you fully prepare yourself before going to Natlan. In the meantime, Fontaine's doors will always be open to you. ขี้เกียจก็คนอื่นเอาอาจจะไม่คุ้มหรอครับพี่โอเค Ask away. I will tell you the truth as I know it. Hang on a sec. Paimon's still got a question about the Gnosis. When we spoke to Linny earlier, he mentioned that your attitude towards giving away the Gnosis had clearly changed. We guessed that there might be some reason for it that only you were aware of. No wonder the House of the Hearth is the Fatui's intelligence division. They are certainly sharp. So regarding this specific issue, I was just getting ready to share something with you. What is it? In truth, I exchanged some further words with that lady named Skirk after sending you two back to the surface. It went something like this. Law bomb. ก็คือส่งเรากลับขึ้นบกก่อนแล้วสองคนนี้ก็คุยกันคุยกันว่า We're going to head topside
What next? The all-devouring narwhal isn't here, so I'm no longer getting any interference. I can finally catch the scent of your power, what it's made of. It is the authority of the planet's primordial dragons, but with something very similar to a god's curse mixed in. It's quite a novel blend. I'm sure I've encountered something like this before. What was it again? I do not know what you speak of. Ah, of course. How could I forget? You should have the remains of the third descender on your person, yes? Remains? I've never heard of any such thing. Huh. According to your parlance, I believe it may be called a gnosis. Well, that much is true. After Focalor's divinity faded, she handed her gnosis to me. But I fear I have never heard of it described in the manner that you just did. I've been training with my master, the Fowl, ever since I was young. And I have never returned to the surface since. So most of the information I possess, I got from him. It is only natural for those who are greater than humanity to possess a different sort of common sense. Which is why there are so many problems in our attempts to communicate with humans. Regardless, you should probably get rid of objects of misfortune to prevent any disasters from befalling you. To live in itself is a blessing. But once a person dies, the bonds he once had with this world shall all turn to curses. What do you mean by that? No need to fret. These are just my personal thoughts. And my reason for no longer wishing to return to the surface. This third descender you refer to, who are they? And when did they die? Master never mentioned them to me. Perhaps it just wasn't that important for me to know. If you're interested, though, I could ask him. I'll be sure to pass the answer on to you next time. Next time? You believe we will meet again? I do. Wait. I have a disciple of my own, don't I? He can be the messenger then? That's what she told me. Whether it would prove useful or not, I wanted to pass that information on to you. The remains of the third descender? So that's what the Gnosis actually are. Paimon just thought they looked like chess pieces. How could they be a person's remains? All the same, assuming that there was no misunderstanding or special metaphor at play, that is what she meant to say. And she said that it would bring misfortune and that you should check it, which is why you gave it to the Fatui. If she speaks the truth, then I would simply be putting Fontaine at unnecessary risk by keeping it here. อ๋อ ก็เลยยอมกันหมดเลย ฉันเป็นผู้มาเยือนคนที่ 4 การมีอยู่ของโนซิสเกี่ยวข้องกับผู้มาเยือน I had guessed that you might already be familiar with this concept, but I did not expect you to be one of them. That means that the Gnosis, which are exceedingly element-compatible and can even enhance elemental abilities, do indeed come from the third descender. I wonder, does your body also possess similar properties? Like being able to use elemental powers without a vision. That does sort of count as special compatibility, right? No, let's not think about this stuff right now. It just feels creepy. Comparing the Traveler to the dead third descender and all. ไม่ต้องห่วงเราไม่ตายง่ายๆหรอก That's what you say, but this topic still feels like bad luck. Once Child recovers, let's get some more answers out of him. Or go look for his master and get the answers that way. I too believe it unwise to make too many blind guesses when information is lacking. The same is true of being at court. All right. Whatever the case, it seems like the crisis here in Fontaine's over for now. Yes. All of Focalor's efforts were for this moment as well. But she sacrificed herself in the end as a god, and she suffered through all those years as a human.
Was that really what she wanted? I suppose that would be the mystery of a god's will. คุณสามารถเข้าใจเจตจำนงของเทพได้ไหม I suspect not. But once in a while, I too would guess that if wishes were like the clouds in the sky, they will one day return to the earth as raindrops. Life flows like water, and rain is the final answer. The water levels may sometimes tilt one way or another, but the rain falls fairly upon all. And what, ultimately, is the difference between the rains that fall upon all of us? It seems from your expressions that you still have more things you wish to ask away. I will tell you the truth as I know it. I suggest that you fully prepare. ผมบอกตามตรงนะผมอยากเจอฟูริน่ามากอะผมอยากเจอฟูริน่ามากเว้ยคือโดนอะไรมาขนาดนี้แม่งเลยพักไลฟ์2 วันฮะพักไลฟ์เหรอจะดีเลยวันเกิดนีโร่ด้วยโอเคเชี่ยเอาซับผมไม่อยากเล่นอีเวนต์ล่าสุดอะเอาซับผมไม่อยากอีเวนต์ไม่อยากเล่นอีเวนต์ล่าสุดเลยอะอยากรู้ว่าฟูริน่าเป็นยังไงอะจัดแม่เควสแจกเฟิร์สมินิทก็ใช้ได้อยู่Paimon coming in! Paimon! That's all well and good, but I just want our child to live safely somewhere. ไม่มีทางได้ยินอีกแล้วใช่ไหมไม่มีทางได้ยินอีกแล้ว Paimon coming in! Paimon coming in! ต้องมาฟังตั้งแต่แอค2ไม่มีเสียงแล้วสุดยอดครับมันคือสุดยอดอะคือเชี่ยแม่งคือแม่งไม่รู้จะพูดยังไงอะคือสุดยอดเลยอะคือค
เควสยอดมากครับเควสยอดมากสงสารฟูริน่ามากคือใครจะฟอร์ดไนท์เชิญจ้าโอ้โหมันจะเข้าทันไหมเนี่ยมันตี 2แล้วไม่ใช่เหรอช้าไปตั้ง10 นาทีแล้วคุณอันนี้มันบัญชีเก่านี่หว่าไม่ใช่บัญชีเก่าไอ้บัญชี MV กูเนี่ยไอ้เหี้ยใครแม่งมาอัพโหลดคลิปหาอะไรวะไม่ใช่ลิใช่ไหมตกลงมันมีอีก2 รอบถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องอ๋อโอเคขอดูหน่อยนะมันมีไลฟ์ปะประกาศ FWD ใช่ราคา This is insane. Fortnite is not going anywhere, bro. Dude, that. Oh my god. กินข้าวอยู่ตอนนั้นอะโดนแฮ็กใช่ไหมถ้าไม่ใช่ลีก็โดนแฮ็กขอโทษด้วย1 นาที 30โอ้ตายหายเหี้ยเข้าไม่ทันหรอกโอ้ไม่รู้ว่ะผมไม่น่าไหวอะไม่น่าไหวแล้วเชี่ยขอไปฉี่แป๊บไม่รอดูเองแล้วล่ะหนุ่มโหเข้าไปทันเหรอพี่มันเหลือ1 นาทีแล้วนี่ใช่ไหม Yo, I'm not even kidding. I just gained 60,000 subscribers. เอ้าแม่งเป็นไงบ้างวะ That was sick, and even the graphics look different, like realistic but Lego, and I don't know what, but รอคิวรอครับ Two different maps and a Lego map, and then like just the regular VR map. เดี๋ยวผมเข้าไปด้วยแล้วกันโอเคงั้นขอจบเพลงเท่านี้ก่อนนะครับก็มันคือ Big Bang Event เหรอโอเคก็เดี๋ยวเข้าใน Xbox ก็ได้วะไปแค่นี้สวัสดีครับผม thank you ที่มานะครับผมพี่รอใน Xbox โอเคครับได้โอเคเดี๋ยวผมไปหาแค่นี้ครับสวัสดีครับผมงั้นปิดห้วนหน่อยนะก็มันยาวละไลฟ์นี้มันยาวมากแล้วโอเคปิดห้วนหน่อยเนอะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ